Fundur settur á Alþingi. Fjarvistarskrá liggur frammi á skrifstofu. Í dag, mánudaginn 1. apríl, tekur Silja Dögg Gunnarsdóttir sæti á ný á Alþingi og víkur þá varamaður hennar Ásgerður K. Gylfadóttir af þingi. Forseti lítur svo á að samkomulag sé að þingfundur geti staðið lengur í dag en þingsköp kveða á Listi yfir þingskjöl sem útbýtt var utan þingfundar laugardaginn 30. mars liggur frammi á skrifstofu. Útbýtt á fundinum þingskjali 1225, girðingalög, frumvarp, flutningsmaður Bergþór Ólason og fleiri. Þingskjali 1226, innheimtulög, frumvarp, flutningsmaður Ólafur Íslefsson og fleiri. Þingskjali 1227, stéttarfélög og vinnudeilur, stjórnarfrumvarp. Þingskjali 1231, frysting fjármuna og skráning aðila á lista yfir þvingunaraðgerðir í tengslum við fjármögnun hryðjuverka og útbreiðslu gereyðingarvopna, stjórnarfrumvarp. Þingskjali 1237, ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar nr. 93/2017 breytingu á 4. viðauka orku við EES-samninginn, stjórnartillaga. Þingskjali 1242, raforkulög og orkustofnun, stjórnarfrumvarp. Þingskjali 1252, breyting á þingsályktun nr. 26, 148 stefnu stjórnvalda og uppbyggingu flutningskerfis raforku, stjórnartillaga. Eitthvað tortryggir nú forseti þetta númer, þingsályktun nr. 26, eigum að segja að það sé 2018. Já, það kemur í ljós. Þingskjali 1253, raforkulög, stjórnarfrumvarp og þingskjali 1261, sviðslistir, stjórnarfrumvarp. Forseti vill vekja athygli á því að dagskrárliðurinn óundirbúinn fyrirspurnatími getur staðið lengur í dag en þingsköp gera ráð fyrir, þannig að allt að 6 fyrirspurnir komist að. Tekið fyrir fyrsta dagskrármálið óundirbúinn fyrirspurnatími. Til svara eru forsætisráðherra, fjármála- og efnahagsráðherra, samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra, sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra og umhverfis- og auðlindaráðherra. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson og beinir fyrirspurn til hæstv. Forsætisráðherra. Forseti, ríkisstjórnin hefur, að mér skilst, samþykkt þingsályktunartillögu og frumvörp svokallaðan 3. orkupakka Evrópusambandsins. Getur hæstv. forsætisráðherra staðfest að mælt verði fyrir málinu á þriðjudag eftir viku og hæstv. forsætisráðherra sannfærður að þeir fyrirvarar sem hafa verið boðaðir af hálfu ríkisstjórnarinnar eða ráðherra þetta mál muni halda? Hæstv. forsætisráðherra sannfærður að fyrirvararnir haldi og ef léki á því eða vafi að fyrirvararnir myndu halda, væri hæstv. forsætisráðherra þá engu að síður hlynntur þessum frumvörpum og þingsályktunartillögum? Þá svarar hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir óundirbúinni fyrirspurn. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrirspurnina. Fyrst spyr hann mig dagskrá þingsins sem ég hef svo sem ekki yfirumsjón yfir, en mér sagt það af forseta þingsins að mælt verði fyrir þessu máli í næstu viku. Ég ekki með nákvæmar tímasetningar á því. Þannig að ég get staðfest að það stendur til og því hefur verið dreift hér á þingi, ef ég heyrði rétt í máli forseta þingsins hér áðan. Hvað snýst þetta mál? Jú, þetta snýst innleiðingu 3. orkupakkans af hálfu Evrópusambandsins og þar hafa verið settir ákveðnir fyrirvarar, eins og hv. þingmaður nefnir, hvað varðar þá þætti þeirrar tilskipunar sem lúta að tengingu raforkukerfa milli landa. Það að segja, fyrirvarinn snýst það að meðan Ísland ekki tengt við raforkukerfi Evrópusambandsins þá eiga ekki við þau ákvæði reglugerðarinnar sem snúast slíkar tengingar milli landa. Þetta meðal annars undirstrikað í sameiginlegri yfirlýsingu utanríkisráðherra og fulltrúa framkvæmdastjórnar Evrópusambandsins og þetta önnur af þeim leiðum sem lögð til í áliti Stefáns Más Stefánssonar, þakka ykkur fyrir, lagaprófessors sem hefur skrifað mikla greinargerð málið.
Þannig að það liggur fyrir að það ekki verið, það fullur skilningur á því að þessi ákvæði þriðja orkupakkans eiga ekki við hér á landi nema ráðist verði í lagningu sæstrengs og sömuleiðis liggur fyrir að ekki verður ráðist í lagningu sæstrengs nema meirihluti Alþingis ákveði að svo sé. Og fyrir liggur að hæstv. Ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra mun mæla fyrir tillögu það sömuleiðis í tengslum við framlagningu þessa máls. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, við höfum séð nú þegar hversu mikið hald í fyrirvörum og undanþágum gagnvart Evrópusambandinu, ekki hvað síst í máli sem verður væntanlega rætt hér á morgun og varðar innflutning matvæla. Og því skildum við ætla að eitthvað hald væri í því að Alþingi lýsti því yfir í þingsályktunartillögu að vilji þess stæði til að það er ekki lagður sæstrengur öðruvísi en með aðkomu Alþingis. Og af því að hæstv. Forsætisráðherra vitnar í greinargerð Stefáns Más Stefánssonar og virðist þar telja nánast, ekki var annað að heyra, telja að Stefán Már hefði lagt til að fara niður þessi leið, þá er það nú öðru nær. Það er sérstaklega tekið fram í greinargerðinni í skýrslunni að þessi leið sé vandkvæðum bundin. Án þess að fara sér nánar út í það, enda var það ekki verkefnið sem að Stefáni Má var falið. Það virðist þvert á móti vera ljóst að ef að eitthvað halda á í fyrirvörum, þá þurfi málið að fara aftur til sameiginlegu EES-nefndarinnar. En ég ítreka fyrir spurningu, ef að það væri efasemdir fyrirvarana og þeir heldu, væri forsætisráðherra samt hlynntur málinu, hæstvirtur? Og svarar hæstv. forsætisráðherra öðru sinni. Herra forseti, þær tvær leiðir sem nefndar í greinargerð Stefáns Más Stefánssonar eru báðar reifaðar og báðar eru þær vandkvæðum bundnar. Sú fyrri leið sem hv. þingmaður vísar í og hefði verið fýsilegur valkostur ef ríkisstjórnin á árunum 2013–16 hefði fylgst með þessu máli, því þá var þetta mál til umfjöllunar í sameiginlegu EES-nefndinni, þá var þetta mál til umfjöllunar í utanríkismálanefnd, þá var þetta mál til umfjöllunar í atvinnuveganefnd og engir fyrirvarar voru reistir við þetta á þessum tíma. Þannig að þarna hefði nú verið æskilegt að hv. þingmaður, sem þá var í lykilhlutverki til að hafa áhrif á stöðu málsins, hefði reist sitt flagg á þeim tíma, en það er heppilegt að koma núna og hafa áhyggjur. Ég vil segja það að minni hálfu þá verður það að vera algjörlega skýrt og ég tel að sú leið sem hæstv. Utanríkisráðherra leggur til uppfylli það. Þá verður það að vera algjörlega skýrt að Íslendingar hafi áfram forræði yfir því, sínum orkuauðlindum, hvort hér verði lagður sæstrengur eða ekki, að það verði áfram algjörlega skýrt á forræði íslenskra stjórnvalda. Þá tekur til máls hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir, og beinir fyrirspurn til hæstv. forsætisráðherra. Herra forseti, ríkisstjórnin gaf það út fyrir helgi að þau myndu aðstoða Strandaglópa við að komast til sín heima og það er fínt út af fyrir sig. Og að öðru leyti hefur ríkisstjórnin ekkert gefið út frekari aðgerðir til langtíma sem viðbrögð við gjaldþroti WOW air. Þetta er þrátt fyrir það að spár gerir ráð fyrir 3.000 manns gætu misst vinnuna, sem að muna einhverju leyti skila sér í auknu atvinnuleysi. Í febrúar síðastliðnum voru 5.900 manns á atvinnuleysisskrá og þeim gæti því fjölgað allt að helming. Slíkt högg mun vera vont fyrir Ísland, en þó hverju mannsbarni bersýnilegt að höggja á Suðurnesjum verður langverst. Það er vonandi að önnur flugfélög geti afgreitt ferðamenn sem hefðu annars farið með WOW, en flugrekstur er skipulagður svona oftast að minnsta kosti 1 ár fram í tímann og þeir sem hafa kynnt sér þessi mál vita að það er ekki hægt að hlaupa til í flugrekstri og því mun gjaldþrot sem þetta hafa gríðarleg áhrif á áhrifasvæði eina alþjóðaflugvalla landsins á Suðurnesin að minnsta kosti næsta árið. Atvinnulausir á skrá á Suðurnesjum voru 770 í febrúar, langflestir verkafólk og fólk í þjónustustörfum. Það má búast við því að þessi tala muni því sem næst tvöfaldast á næstu dögum. Ætlar ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur, hæstv. forsætisráðherra, virkilega að láta sitt eina svar við þessu vera að bæta við fólki til að taka við atvinnuleysisumsóknum
og vona að markaðurinn leiðrétti þetta með tíð og tíma. Í ljósi þess að rekstrarörðugleikar WOW voru öllum ljósi síðasta haust virkilega ekkert plan umfram það að aðstoða fólk við að komast til sín heima. Og að lokum hæstv. Forsætisráðherra sammála hæstv. Fjármálaráðherra sem lýsti því yfir í Kastljósi fyrir helgi með leyfi forseta að það sé engin önnur leið en að láta framboð og eftirspurn ráða þessum hlutum. Nú svarar hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir og undirbúin í fyrirspurn. Herra forseti, ég velti því fyrir mér hvort hv. þingmaður hafi misst af umræðum fjármálaáætlun sem stóð hér í síðustu viku. Því fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar snýst meðal annars það að bregðast við breyttum horfum í efnahagslífinu. Fjármálaáætlunin snýst það að taka á því að það að hægjast í hagkerfinu og það meðal annars þess vegna sem við erum að leggja til aukna opinbera fjárfestingu. Það til þess að hið opinbera beiti sér til þess að vega upp á móti slaka í hagkerfinu og tryggi atvinnustig. Og það meðal annars þess vegna sem það fyrirhuguð uppbygging á Keflavíkurflugvelli að því hv. þingmaður vill ræða sérstaklega Suðurnes og það fleiri opinberar framkvæmdir fyrirhugaðar á Suðurnesjum sem munu sannarlega þjóna þeim tilgangi að tryggja atvinnustig. Það nefnilega heila málið. Hagkerfið mjög vel í stakk búið til að takast á við áskoranir á borð við þessa. Og það virkar ekki þannig, svo ég segi það við hv. þingmann og allan þingheim, að hið opinbera dragi upp ný flugfélög upp úr skúffunni þegar eitt flugfélag fer á hausinn. Það ekki svo. Hið opinbera bregst við með því að haga sinni hagstjórn þannig að eiga afgang þegar fyrir liggur að fer að kólna í hagkerfinu til þess að geta beitt sínum tækjum og tólum til þess að tryggja atvinnustig, til að standa undir velferðinni í landinu og beinir fjárfestingum þar sem vænlegt að byggja upp. Og ég vil minna hv. þingmann á það að það ekki tilviljun að við erum að fara að fjárfesta með auknum hætti í rannsóknum, þróun og nýsköpun. Það ekki bara því okkur langar til að gera það. Það hluti af efnahags- og atvinnustefnu þessarar ríkisstjórnar að fjölga stoðunum undir íslenskt efnahagslíf. Því það eitt af því sem við getum svo sannarlega lært af hagsögu Íslands. Ísland auðlindadrifið hagkerfi, það skiptir máli að fjölga stoðunum og það skiptir máli að byggja þær ekki bara á náttúruauðlindum heldur á hugviti. Og þess vegna ætlum við að fjárfesta í þessu. Hvað varðar Suðurnesin sérstaklega og skammtíma viðbrögð, þá átti ég mjög góðan fund með sveitarstjórnarmönnum á Suðurnesjum í morgun þar sem var farið yfir skammtíma viðbrögð. Og þar allir ráðherrar á tánum, félags- og barnamálaráðherra, mennta- og menningarmálaráðherra og heilbrigðisráðherra hafa öll þegar gripið til sérstakra ráðstafana vegna stöðunnar á Suðurnesjum. Þá tekur til máls að öðru sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Herra forseti, nei, ég missti svo sannarlega ekki af umræðum fjármálaáætlun hér daginn. Hins vegar spyr ég að þessu vegna þess að ríkisstjórnin lagði sig fram tala það þau hefðu verið viðbúin þessari stöðu bara alveg frá því í fyrra haust og þess vegna kom það mér á óvart að heyra hæstv. Samgönguráðherra tala að það leggjast yfir stöðuna á greinana og athuga hvað ætti að gera. Þess vegna kom mér á óvart að það væri ekki svör til dæmis hvað kæmi fyrir þá nemendur sem hafa verið að vinna í fullu starfi með sínu námi og eiga ekki rétt á atvinnuleysisbótum og eiga heldur ekki rétt á námslánum. Ég hefði viljað sjá svör við þessum spurningum. Ég hefði líka viljað sjá einhvers konar svör það hvað fór úrskeiðis þegar við vitum það að aðalvandamálið hvað varðaði WOW var gríðarleg skuldsetning. Fáum einhver svör það hvort að eftirlitið var ábótavant, hvort að þetta sé eitthvað sem þurfi að skoða í framtíðinni, hver viðbrögðin verða við því, hvað ætlum við að gera til þess að koma ekki fyrir aftur að það sé hægt að safna 24 milljörðum í skuldir og fljúga svo bara þráðbeint á hausinn öllum að óverum eða þannig að kannski ekki að ég veit það ekki. Vegna þess að ég skil ekki alveg viðbragðsáætlun sem að fer ekki af stað fyrr en töluvert eftir að skaðinn skeður. Þá svarar hæstv. forsætisráðherra öðru sinni. Herra forseti, það ekki svo að ekki hafi verið fylgst með. Samgöngustofa sá aðili af hálfu stjórnvalda sem fylgdist með þessari stöðu og gerði það með mjög reglubundnum hætti alla síðustu mánuði. Síðan vil ég segja það að því hv. þingmaður spyr undirbúning. Ég vil minna á það að hér voru hækkaðar greiðslur úr ábyrgðasjóði launa, hámark þeirra og atvinnuleysisbætur í fyrra. Og hver var ástæða þess? Jú, að því að við sáum fyrir að það gæti verið von á frekari áföllum vegna kólnunar í hagkerfinu. Þetta mjög mikilvægt núna og ég vil lýsa yfir sérstakri
ánægju með þá samstöðu sem verkalýðshreyfingin að sýna sínum félögum með því að leggja út fyrir launagreiðslum og gera í staðinn kröfu á ábyrgðasjóð launa til þess að brúa bilið fyrir fólk þessi mánaðamót. Hins vegar það svo að félagsmálaráðuneytið hefur þegar og ríkisstjórnin samþykkt aukið fé til Vinnumálastofnunar til að standa að aukinni ráðgjöf. Menntamálaráðuneytið hefur sett sig í samband og ráðherrann við skóla á svæðinu og menntastofnanir sem geta brugðist við og sömuleiðis heilbrigðisráðuneytið því það líka mikilvægt að huga að velferðinni til skemmri tíma og þar hafa öll ráðuneyti verið í viðbragðstöðu. Þá tekur til máls 87. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þorgerður K. Gunnarsdóttir og beinir fyrirspurn til hæstv. Forsætisráðherra. Herra forseti, ríkisstjórnin hún búin að hafa 10 mánuði til þess að fylgjast með Vá. Veruleikinn í dag auðvitað einn af þeim möguleikum sem lágu alltaf fyrir að voru til staðar, var hugsanlegur. Og þess vegna hefði mátt búast við því að ríkisstjórnin væri strax tilbúin með svör, tilbúin með markvissa viðbragðsáætlun strax og gjaldþrotið lá fyrir. Þannig að það væri hægt að svara þessum tæpu 2000 sem eru beint og óbeint atvinnulausir vegna Vá og lifa nú í óvissu. Við margspyrjum, það ekki þannig að hann hafi ekki verið haldið við efni. Við margspyrjum í stjórnarandstöðunni og komum með tillögu meðal annars fyrir jól út af erfiðri stöðu á Suðurnesjunum, heilbrigðisstofnunar, framhaldsskólana og svo framvegis. Allar okkar tillögur voru felldar. Allar okkar tillögur út af viðkvæmri stöðu á Suðurnesjum voru felldar sem við settum fram stjórnarandstaðan. Og þetta svæði sem mun fá þyngri skell heldur en öll önnur svæði á landinu varðandi flugið, Suðurnesin. Það 6% atvinnuleysi fyrir Vá, 3% atvinnuleysi hér á Reykjavíkursvæðinu. Samt verið að setja 80 milljónir, vel gert, í Vinnumálastofnun, en 15 milljónir á Suðurnesin þegar ástandið miklu alvarlegra þar. Og það verður að segjast eins og verkalýðsfélögin, þau voru tilbúin. Strax í hádeginu daginn eftir voru þeir tilbúin með svör og með sína viðbragðsáætlun en ríkisstjórnin ekki. Þess vegna hljótum við að spyrja, hafandi haft allan þennan tíma til þess að gera ráð fyrir þessum möguleika, gera ráð fyrir honum. Þess vegna hljótum við að spyrja, hvaða ráðstafanir hafa stjórnvöld gert til að hraða til dæmis uppgjöri við starfsfólk Vá sem nú atvinnulaust, þannig að því við vitum það náttúrulega það áfall fyrir hvaða heimili sem að missa tekjur, hvaða ákvarðanir og ráðstafanir hafa stjórnvöld gert til þess að uppgjör ábyrgðasjóðs launa taki ekki hálft ár eins og við vitum að gera jafnan. Hvað hefur verið gert til þess að flýta ferlinu? Hvaða skilaboð fær fólk sem nám og í vinnu og ekki hjá lánasjóðnum? Hvaða skilaboð fær fólk sem í fæðingarorlofi eða að fara í fæðingarorlof? Þetta allt hefði verið mjög augljóst og auðvelt að vinna að og hafa skýrt fyrir. Ég spyr, hvaða getur forsætisráðherra sagt, hvað verður gert af hálfu stjórnvalda sem hönd á festir, annað en að fljúga John og Rose til síns heima? Þá svarar hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir og undirbúinni fyrirspurn. Herra forseti, ég vil í fyrsta lagi upplýsa hv. þingmann að það stór mál að fljúga John og Rose til síns heima þó að hv. þingmanni kunni ekki að finna stað. Því eitt af því sem lönd standa frammi fyrir þegar svona áföll verða í flugrekstri orðsporsvandi ef ekki gengur vel að koma fólki milli staða. Og samgönguráðuneytið stýrði þeirri viðbragðsáætlun og það hefur gengið mjög vel og hv. þingmaður hefði kannski hug að kynna sér það að það hluti af því sem við höfum einmitt verið að kynna okkur í aðdraganda þessa máls að lönd hafa farið mjög illa á því að sitja uppi með þúsundir strandaglópa þar sem viðbragðsáætlun hefur ekki virkað. Þannig að þetta segir nú til upplýsingar hv. þingmanni sem virðist finnast það léttvægt að koma fólki á milli staða. Það ekki svo. Síðan vil ég segja það, eins og hér kom fram í stuttu máli í svari mínu við fyrirspurn hv. þingmanns Þórhildar Sunnu Ævarsdóttur, að ráðuneyti félagsmála, heilbrigðismála og menntamála eru öll tilbúin með ákveðnar aðgerðir vegna þessa máls. Meðal annars unnið að því núna að koma til móts við þá sem hafa verið í námi með vinnu og lenda á milli kerfa. Hæstv. mennta- og menningarmálaráðherra mun eiga fund með þessum aðilum á morgun vegna þess máls. Og það nú merkilegt að þegar ég tók við menntamálaráðuneytinu eftir hrun af hv. þingmanni, þá var það einmitt svo að þeir sem vildu fara aftur í nám og voru atvinnulausir, það var ekki gert ráð fyrir þeim í kerfinu. Þeir duttu allir út af bótum ef þeir vildu fara í nám í framhaldsskóla og það kom í minn hlut að reyna að laga þá glopp í kerfinu og það var gert. Og mörg þúsund manns sem þá voru atvinnulaus luku námi með vinnu, en það auðvitað svo
að það þarf auðvitað alltaf að taka á þessum málum þegar þau komu upp og það þurfti ég að gera á sínum tíma 2009 og þannig það auðvitað svo að þarna eru mismunandi aðstæður bæði hvað varðar þá sem í fæðingarorlofi og námi. Sömuleiðis hvað varðar heilbrigðismálin og þetta eitt af því sem sveitarstjórnarmenn á Suðurnesjum lögðu áherslu á í morgun á ágætum og góðum fundi sem við áttum þau mál að það mikilvægt að tryggja aukna þjónustu því við megum reikna með auknu álagi á þessu svæði þar sem það 150 hafa bæst á atvinnuleysisskrá vegna þessa máls. Þá tekur til máls að öðru sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þorgerður K. Gunnarsdóttir. Ég ætla ekki að gera lítið úr því að koma fólki til síns heima, virðulegi forseti, en heimafólkið gleymdist í staðinn. Planið það liggur ekkert fyrir ennþá. Hvenær kemur planið fram? Hvenær verður hægt að svara fólkinu sem núna atvinnulaus hversu lengi og hversu hratt það verður hægt að borga því út í gegnum ábyrgðasjóð launa? Og við erum einfaldlega að upplifa það að ríkisstjórnin enn og aftur í stórum og mikilvægum málum, eins og í Brexit, ekkert plan að vera hart Brexit. Hvaða plan var það þegar ríkið tapaði málinu vegna rannsréttar fyrir Mannréttindadómstólnum? Ekkert plan. Ekkert annað heldur en að ríkisstjórnarflokkarnir fóru í það að tala niður Mannréttindadómstól Evrópu. Og svo komum við að þessu, þar sem að mál sem að ríkisstjórnin að hennar eigin sögn búið að fylgjast með í 10 mánuði. Og það engin viðbragðsáætlun. Og ég vil spyrja hæstv. Forsætisráðherra, hversu marga fundi hélt forsætisráðherra áður en til gjaldþrotsins kom með sveitarstjórnarfólkinu á Suðurnesjum og hvenær fær fólkið raunverulega svör? Auðvitað vill þingheimur heyra svörin, en hvenær fær fólkið á Suðurnesjunum og það sem atvinnulaust núna vegna Wow, hvenær fær það skýr svör líf sitt og tilveru? Þá svarar öðru sinni hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti, ég náði nú ekki að koma því að hér áðan en það eru 150 manns sem hafa misst atvinnu á Suðurnesjum vegna þessa máls og 750 á höfuðborgarsvæðinu, svo við höldum því til haga því hv. þingmaður nú þingmaður þess svæðis eins og sú sem hér stendur. Þannig að það auðvitað mikilvægt að huga að stóru myndinni í þessum efnum. Og ég átta mig alveg á því að stjórnarandstaðan hefur ákveðið að sammælast einhvern frasa að ríkisstjórnin hafi ekki verið viðbúin. Ég hef greint þá tilhneigingu í málflutningi stjórnarandstöðunnar og mér finnst hann ekkert sérstaklega merkilegur. Í ljósi þess að það sem við höfum verið að leggja hér á borð, hvort sem í fjármálaáætluninni, þar sem við erum einmitt að grípa til aðgerða til að tryggja atvinnustig, hvort sem í félagslegum aðgerðum þegar kemur að atvinnuleysisbótum og greiðslum úr ábyrgðasjóði launa, sem ég man nú ekki eftir að stjórnarandstaðan hafi lagt hér til, enda var það bara gert hér af ríkisstjórninni. Ég man ekki eftir tillögum í því. Allt snýst þetta að mæta kólnun í hagkerfinu. Það það sem við erum að gera og það stóra viðfangsefni að tryggja að fólk verði hér ekki atvinnulaust langtímum saman, heldur ýmist finni sér önnur störf, meðal annars í gegnum opinbera fjárfestingu, eða að það leiti sér nýrrar menntunar eins og sömuleiðis í undirbúningi. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis Oddný G. Harðardóttir og beinir sömuleiðis fyrirspurn til hæstv. forsætisráðherra. Herra forseti, það mjög brýnt að vinna fumlaust og ákveðið að lausnum fyrir fólki sem misst hefur vinnuna nú við fall Wow. Þau sem þegar hafa misst vinnuna eru flest í fjárhagsvanda og þarfnast aðstoðar í þeim efnum. Og sérstaklega mikilvægt að gætt sé að börnum atvinnulausra og andlegri líðan fólksins. Bein áhrif sem strax farið að gæta og munu magnast eru vegna starfa sem tapast í Flugstöð Leifs Eiríkssonar og það gert ráð fyrir að 3.000 manns missi vinnuna á næstu vikum og mánuðum þar. Sum þeirra missa heimili sínum leið vegna þess að vinnuveitandinn sér þeim einnig fyrir húsnæði. Í janúar og febrúar mældist atvinnuleysið í Reykjanesbæ 5,4% og það ljóst að fjöldi atvinnulausra mun vaxa með tilheyrandi afleiðingum fyrir samfélagið á Suðurnesjum og nú reynir á stjórnvöld og hvernig aðkoma þeirra verður. Í framhaldi af fundi hæstv. Forsætisráðherra með sveitarstjórnarmönnum í morgun vil ég biðja hæstv. Forsætisráðherra að fara betur yfir hvaða viðbragða sé að vænta af hálfu ríkisstjórnarinnar. Hvaða ferlar verða virkjaðir? Verða settir fjármunir í það að opna skóla fyrir atvinnuleitendum sem vilja styrkja stöðu sína? Munu símenntunarúrræði vera virkjuð í sama tilgangi? Verður komið á skipulögðu samstarfi ríkis og sveitarfélaga velferð fólks og ekki síst barna á heimilum í erfiðri stöðu?
Verður túlkaþjónusta aukin þar sem aðstoða þarf fólk sem talar ekki íslensku? Kemur til greina að ríkisstjórnin hæstv. Geri að sinni þingsályktunartillögu sem er til vinnslu í umhverfis- og samgöngunefnd, tillögu þingmanna Suðurkjördæmis að skipa starfshóp fulltrúa sveitarfélaga og ráðuneyta leiðir til að styrkja stöðu Suðurnesjamanna og er það ekki upplagt einmitt í þessari stöðu sem við horfum upp á núna? Þá svarar hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir óundirbúinni fyrirspurn. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrirspurnina. Mér er kunnugt þessa tillögu og held að það sé full ástæða til þess að taka hana til frekari skoðunar í þeirri þingnefnd þar sem hún er stödd. Ég vil upplýsa hv. þingmann það að ég fór yfir það á þessum fundi með fulltrúum sveitarstjórna 4 sveitarfélaga á Suðurnesjum hvað væri þegar í gangi. Hvað varðar skólamálin og börnin, þá vil ég bara taka undir með hv. þingmanni að það er mjög mikilvægt að huga sérstaklega að stöðu barna í svona málum og sveitarstjórnarmenn fóru yfir hvað þau hyggjast gera í þeim efnum. Ég fór yfir það að mennta- og menningarmálaráðherra hefur þegar tryggt fjármagn í nýjar námsbrautir við Keili og sömuleiðis er búið að tryggja fjármagn í nýja viðbyggingu við Fjölbrautaskóla Suðurnesja. Við vorum sérstaklega spurð að því hvort það stæði og það stendur að sjálfsögðu að við munum halda ótrauð áfram með þá framkvæmd. Sömuleiðis er ráðherrann búinn að vera að fara yfir námsframboð af hálfu bæði Keilis, Fyrsteignarskólans, Fjölbrautaskólans og Suðurnesjum og Símenntun Suðurnesja auk þekkingarsetur Suðurnesja til þess að fara yfir hvernig megi bregðast við því að auka þá enn frekar námsframboð á Suðurnesjum. Hvað varðar Vinnumálastofnun þá þekkir hv. þingmaður það var sett sérstakt aukaframlag til þess að það væri hægt að bæta í ráðgjöf og þjónustu við þá sem hafa misst vinnuna á Suðurnesjum. Heilbrigðisráðherra hefur óskað eftir tillögum frá forstjóra Heilbrigðisstofnunar Suðurnesja og landlækni. Í ljósi þess líka að lýðheilsuvísar benda til þess að það þurfi að huga sérstaklega að þeim málum á svæðinu. En það sem þar hefur verið til skoðunar er hvort að styrkja þurfi sérstaklega að bæta við hjúkrunarfræðingum í skólum á svæðinu, sálfræðiþjónustu og mögulega lengja afgreiðslutíma heilsugæslunnar. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Herra forseti, ég fagna því að ríkisstjórnin skuli ætla að taka á málunum enda í svona stöðu er aðgerðarleysið og afskiptaleysið verst og það mun ýta undir óöryggi og vanlíðan fólks í slæmri stöðu. Því nú er ekki tími til þess að draga lappirnar og sjá hvað setur, nú þarf að bretta upp ermar og til þess þarf bæði fjármagn og starfsfólk til þess að halda utan aðgerðirnar. Útsvarstekjur margra sveitarfélaga munu að öllum líkindum dragast saman en kostnaður við félagsþjónustu hins vegar aukast. Ríkisstjórnin hæstv. Hefur boðað skerðingar á jöfnunarsjóði til tekjutaps sveitarfélaga upp á samtals 3 milljarða króna á næstu 2 árum. Jöfnunarsjóður er ætlaður meðal annars til þjónustu við fatlað fólk og við börn í sveitarfélögunum og á Suðurnesjum mun þessi skerðing á jöfnunarsjóði þýða rúmlega 300 milljónir á næstu 2 árum. Mér þykir augljóst að þessi áform munu gera róðurinn erfiðari fyrir sveitarfélög í slæmri stöðu og því spyr ég, ætlar ríkisstjórnin að draga fyrirhugaða skerðingar á jöfnunarsjóði til baka? Það svarar hæstv. forsætisráðherra öðru sinni. Herra forseti, þessu er nú auðsvarað því þessi mál eru unnin í samkomulagi við sveitarfélögin og það verða engar skerðingar á jöfnunarsjóði nema samkomulag náist þá við sveitarfélögin það og það sé þá gert í samhengi við einhver önnur mál. Slíkt samkomulag er ekki á borðinu, þannig að ég held að það sé engin ástæða til þess að hafa miklar áhyggjur af slíkum skerðingum. Þær myndu kalla á lagabreytingar og þær krefjast þess að samkomulag sé gert við sveitarfélögin og ég átti nú fund síðast með sambandi sveitarfélaga í gær meðal annars þessi mál og þannig að það verður ekki ráðist í neinar slíkar skerðingar ef ekki samkomulag fyrir hendi sem væri þá víðtækara og næði til fleiri þátta. Þá tekur til máls hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson og beinir fyrirspurn til hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra. Virðulegur forseti, ömurlegu búsetuskerðingar sem hafa dunið á ákveðinn hóp öryrkja eru
en óleiðréttar. 31. janúar síðastliðinn sagði fjármálaráðherra við í óundirbúnum fyrirspurnum að loforð að greiða þetta væri ekki vandamál og það væri sjálfsagt að borga þetta hvort sem fjármagn væri til staðar eða ekki. Í dag staðan sú að þessi fáránlega heita skerðing hent á milli. Tryggingastofnun segir ekki geta greitt út að þessu flókið. Velferðarráðuneytið segist ekki geta gert neitt í þessu af því Tryggingastofnun getur ekki gert neitt í þessu. Síðan benda Tryggingastofnun og velferðarráðuneytið á ráðherra fjármála. Hann segist ekki geta gert neitt úr þessu nýjasta dæmi vegna þess að það vantar fjárheimildir. Síðan bent á fjárlaganefnd að nú sé henni að kenna að það sé ekki hægt að gera í þessu. Og það virðist sem sagt vera öllum öðrum að kenna heldur en hvernig stendur á því að þetta mál sem mjög einfalt vegna þess að það búið að tala að þessu svo ofboðslega flókið að reikna út, svakalega flókið. En heyrðið þið þessu umræðu einhvern tímann í þessu sal þegar var verið að borga þessu fólki út skertar bætur, ólöglegar bætur. Kom þá einhver hérna upp og sagði, nei, við getum ekki borgað ólöglegar skertar bætur, nei, það svo flókið að reikna það út. Ég heyri það, hafa aldrei heyrt það. Ef það var svona einfalt að reikna út og greiða ólöglegar bætur, þá ekki jafn einfalt að reikna út og borga löglegar bætur á það strax. Og svarar hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson á undirbúinni fyrirspurn. Virðulegi forseti. Já, nú það þannig að þær stofnanir sem eiga hér í hlut heyra ekki undir fjármála- og efnahagsráðuneytið en það sjálfsagt að reyna að bregðast við og þau orð sem að hv. þingmaður vísar til að ég hafi látið falla voru einfaldlega á þá leið að hafi verið brotinn réttur á fólki að þá verður ekki spurt það hvort að fjárheimildir séu til staðar til þess að leiðrétta það. Heldur víkur ríkið sér ekkert undan því að gera upp í samræmi við lög. Þetta bara eins og að ef að fellur dómur ríkinu í óhaga þá bara máli gert upp. Þannig að í mínum huga hefur þetta mál ekki snúist eitthvað vilja eða viljaleysi til þess að gera málið upp. Heldur snýst málið það að það sé rétt gert upp. Og það erfitt að fara hér í stuttu máli í efnisatriði þessa máls, enda það svo sem ekkert sérstaklega á mínu málefnasviði eins og ég vék að. En það sem sagt snýst það að Tryggingastofnun hafi ekki verið heimilt að gefa sér ákveðnar forsendur við útreikninga á bótum þeirra sem að hluta ævi sinnar bjuggu annars staðar. Og þá hafi þurft og vegna alls þessa þá hefur þurft að fara yfir hvert og eitt mál og reikna upp á nýtt og mér bara ekki kunnugt það nákvæmlega hver sú staða Ég hefði haldið að þingnefndum væri í lófa lagið að fylgjast með því, fá upplýsingar þá stöðu og síðan þurfum við væntanlega að velta því fyrir okkur hvernig við viljum að haga þessum málum til framtíðar. Ég hef ávallt lagt á það áherslu að svona réttinda reglur séu sem mest samræmdar, þannig að ef við veitum réttindi til þeirra sem flytja hingað þá viljum við sjá að það sama gerist þegar Íslendingar flytja til viðkomandi landa. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka fjármálaráðherra þessi rýru svör vegna þess að málið ósköp einfalt. Þarf sérstaka fjárveitingu fyrir þessu eða þarf það ekki? Og ég tel ekki þurfa neina sérstaka fjárveitingu fyrir þessu. Almenningur kemst ekki upp með það ef það skulda ríkinu að segja bara, nei, ég ætla ekki að borga, þetta svo flókið. Í hvað? Næstu 2 ár. Þetta var í 18. júní í fyrra sem umboðsmaður sagði þetta var ólöglegt. 18. júní í fyrra. Og það í nýrri fjármálaáætlun segir skýrt og skorinort þá ekkert að gera í þessu máli fyrir 1. janúar 2020. Þetta kom skýrt fram í fjármálaáætlun.
Þannig að ég spyr bara, veit ekki hægri höndin eða vinstri eða neitt, og þegar félagsmálaráðherra segir að það vanti fjárheimild, fjármálaráðherra segir að það ekki fjárheimild, þá bara að borga, og ég spyr mig, hvernig á að borga? Á að borga þá dráttarvexti á þessu tímabili sem þið ætlaði að leika ykkur, eða á bara vera fastir vextir, 5% vextir? Á bara að borga 4 ár og segja, við unnum 6, við þurfum ekki að borga 6 ár. Hvað á að borga nú? Hver? Þá svarar hæstv. Fjármálaráðherra öðru sinni. Virðulegi forseti, ég vil bara vekja athygli á því að þetta mál strandar ekkert á fjárheimildum og það gerist reglulega að ríkið fær á sig kröfur sem að það þarf að standa undir sem ekki var gert ráð fyrir og þær geta til dæmis verið teknar af varasjóði og sá sjóður stendur á móti greiðslum sem þessum. En við þurfum auðvitað að fá botn í það hvað er rétt greiðsla. Hvað á að greiða mikið? Það á bara að borga samkvæmt reglunum. Það á bara að borga rétta greiðslu. Það á ekki að borga of mikið. Hafi fólk til dæmis notið bóta þann tíma sem það bjó í öðru landi, eigi það uppsöfnuð réttindi sem það fær ennþá útgreidd vegna réttindaávinnslu í fyrra búsetulandi, þá á það að dragast frá. Annað væri ofgreiðsla. Og til þess að fá niðurstöðu í þetta mál í heild sinni, þá þarf að skoða hvert einasta mál. Og sú vinna stendur yfir. Þá tekur til máls að síðustu hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason, og beinir fyrirspurn til hæstv. samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra. Virðulegur forseti, ég beini hér fyrirspurn til hæstv. samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra varðandi stöðuna á Herjólfi. Vegamálastjóri kom fyrir umhverfis- og samgöngunefnd í síðustu viku og fór yfir stöðu málsins eins og það lá þá. Þá kom fram að það hefði verið svona mikilvægur tímapunktur síðastliðinn föstudag í málinu varðar samskipti við skipasmíðastöðina sem sneri að greiðslutryggingum sem að þyrfti þó annaðhvort að kalla inn frá þeim banka sem þær vættir skipasmíðastöðina framlengja greiðslutrygginguna eða þá hún fjalli niður. Mér leikur hugur á að vita hvernig málin standa, hvað samskipti Vegagerðarinnar og skipasmíðastöðvarinnar varðar, því að það auðvitað eins og öllum hér inni ljóst, þá skiptir þetta mál gríðarlega miklu máli fyrir Vestmannaeyinga og samgöngur þar og það skiptir máli greinilega miklu hvernig föstudagurinn kláraðist hvað þessa ábyrgð skipasmíðastöðvarinnar varðar. Þannig ef hæstv. Samgönguráðherra gæti upplýst okkur það hvort að greiðslutryggingin var kölluð inn af Vegagerðinni, hvort að skipasmíðastöðin framlengdi hana eða þá hvort hún féll niður. Þá svarar hæstv. samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson óundirbúinni fyrirspurn. Virðulegi forseti, ég tek undir með hv. þingmanni að því fyrr sem að ferjan kemur þá verður það góður hagur fyrir bæði Vestmannaeyinga og landsmenn alla og staðan sem þetta mál í með svo litlum ólíkindum að það skuli koma fram á svona síðustu stigum þessi krafa frá skipasmíðastöðinni í ljósi þess að samningsgerðin að bæði að mati Vegagerðarinnar og sérfróðra aðila þar mjög góður samningur sem heldur vel og öll aukaverk hefur verið gerðir sérstakir samningar. Mér vitanlega hafa samskiptin verið með eðlilegum hætti frá því að vegamálastjóri mætti fyrir fund samgöngunefndar og það hafa komist á samskipti milli lögfræðinga annars vegar skipasmíðastöðvarinnar og Vegagerðarinnar hins vegar. Og nákvæmlega hvar málið statt í augnablikinu þori ég ekki að fullyrða en skal koma þeim upplýsingum bæði til þingmannsins og þingheims við fyrsta tækifæri. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. samgönguráðherra fyrir svarið. Ég held að það skipti mjög miklu máli að þetta liggi fyrir hið fyrsta því að þetta auðvitað lykilatriði þegar kemur að lúkningu samninga við þessa pólsku skipasmíðastöð sem virðist vissulega hafa komið fram með mjög sérstakar kröfur á lokametrum í lúkningu uppgjörs
og það var farið ágætlega yfir það af vegamálastjórum og vegamálastjórafulltrúum Vegagerðarinnar í síðustu viku fyrir umhverfis- og samgöngunefnd. En ég held að það sé lykilatriði að fá upplýsing það hvernig tryggingamálum háttað núna eftir að föstudagurinn síðastliðinn liðinn, því að samkvæmt þeim upplýsingum sem fram kom á nefndarfundinum þá rann greiðslutrygging skipasmíðastöðvarinnar eða sem sagt performance guarantee, afsakið að ég noti enska hugtakið, út síðastliðinn föstudag og valkostirnir sem voru lagðir fyrir nefndina voru annaðhvort framlenging á tryggingunni, það að hún yrði kölluð inn eða þá hún rynni út. Og þetta auðvitað lykilatriði þegar kemur að lúkningu þessara samskipta. Þá svarar hæstv. ráðherra öðru sinni. Já, virðulegi forseti, ég tek bara undir það með hv. þingmanni að það er mikilvægt að við fáum niðurstöðu í þetta mál sem fyrst og ég veit að það unnið þar hörðum höndum að finna þá lausn og mér vitanlega þá ef ég ekki fengi upplýsingar annað en að þessi samskipti séu með eðlilegum hætti en varðandi þessar nákvæmu spurningar þingmannsins þessar 3 leiðir, hver þeirra varðar lokum fyrir valinu, skal ég bara koma til þingmannsins og þingheims og gefa þær upplýsingar bara á vef ráðuneytisins. Vegna þess að þetta skiptir jú miklu máli fyrir ekki bara Vestmannaeyinga heldur Ísland allt, því að það jú almenningur í Íslandi sem skattfé sínu að kaupa þessa ferju og þessi krafa getur vel verið að hún hafi byggst á því að þetta sé raunverulegur kostnaður við að byggja svona skip. En ef svo hefði verið þá hefði menn átt að bjóða það verð í skipið og þá hefðu menn væntanlega snúið sér eitthvað annað og kannski ekki setið þeirri stöðu sem við erum í dag. Skipið átti að koma hérna síðastliðið sumar og tafir og dagsektir sem að fyrirtæki hefur fengið á sig eru auðvitað það væntanlega sem að þeir eru að reyna að skapa sér stöðu að semja Umræða með fyrsta dagskrármálið lokið og verður þá gengið til atkvæðagreiðslna. Tekið er fyrir annað dagskrármálið ökutækjatryggingar stjórnarfrumvarp 436. mál á þingskjali 596, nefndarálit á þingskjali 1136, breytingartillögur á þingskjali 1137, framhald 2. umræðu atkvæðagreiðsla. Á þingskjali 1137 töluliður 1 er breytingartillaga frá efnahags- og viðskiptanefnd við 1. grein og hefst nú atkvæðagreiðsla. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Forseti hvetur hv. þingmenn til að sitja í sætum sínum og geyma handabönd. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslu er lokið. Fyrsta breytingartillagan er samþykkt með 50 samhljóða atkvæðum. Þá er greidd atkvæði um 1. grein svo breytt og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu er lokið. 1. grein svo breytt er samþykkt með 49 samhljóða atkvæðum. Á þingskjali 1137 töluliður 1-8 eru breytingartillögur frá efnahags- og viðskiptanefnd við 2. til og með 25. grein og hefst nú atkvæðagreiðsla. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillögurnar eru samþykktar með 50 samhljóða atkvæðum. Þá er greidd atkvæði um 2. til og með 25. grein svo breyttar og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. 2. til og með 25. grein svo breyttar eru samþykktar með 50 samhljóða atkvæðum. Þá er greidd atkvæði um 26. og 27. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. 27. og 7. grein eru samþykktar með 50 samhljóða atkvæðum. Fyrirsögn frumvarpsins skoðast samþykkt án atkvæðagreiðslu ef enginn hreyfir andmælum. Frumvarpið gengur nú til 3. umræðu og er það samþykkt. Þá tekið fyrir 3. dagskrármálið skráning og mat fasteigna stjórnarfrumvarp 212. mál á þingskjali 1168, 3. umræða. Er hv. þingmaður að biðja um orðið? Atkvæðagreiðsluna. Ef enginn hefur hvatt sér hljóðs málið þá verður gengið til atkvæða og til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Hefur orðið. Hæstv. forseti,
af því að málið var kallað hér á milli 2. og 3. umræðu, að þá vildi ég aðeins árétta hvað við værum að fara að greiða atkvæði um. Það er að segja nefndin tók málið til sín og það voru athugasemdir hér eðlilegar við ein af aðferðum sem beitt er við skráningu á mat fasteigna sem er tekjuaðferð, og nefndin fer ágætlega yfir það í sínu nefndaráliti, hv. allsherjar- og menntamálanefnd, og gerir ekki breytingar hér á málinu. Hér erum við að greiða atkvæði um breytingu er varðar upplýsingar, sem bestar upplýsingar fyrir þjóðskrá að byggja við mat á fasteignum, en leggjum jafnframt áherslu á það að heildarendurskoðun á lögunum fari fram gagnvart aðferðunum sem beitt er. Þá tekur til máls atkvæðagreiðsluna hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Willum Þór Þórssyni fyrir hans orðum að þetta ber að endurskoða, og ég fagna því, og ég vil bara benda á aðallega eitt atriði varðandi fasteignamatið, hvernig það er ákvarðað. Það eru nokkrar leiðir til þess, og þarna er verið að renna stoðum undir svokallaða tekjuleið og afla frekar upplýsinga undir hana og renna stoðum undir hana. Það eru fleiri leiðir til að ákveða verð fasteigna samkvæmt fasteignamati, og ég vil vara við því hérna í þessari stuttu ræðu að þetta getur auðvitað valdið víxlhækkun leiguverðs og fasteignamats ef þetta eltir hvort annað á milli ára. Þá verður gengið til atkvæða og greidd eru atkvæði um frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Frumvarpið er samþykkt með 50 samhljóða atkvæðum og verður sent hæstv. Ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Þá getur forseti upplýst að ekki er gert ráð fyrir að þörf verði frekari atkvæðagreiðslna í dag, sem þýðir að vísu alls ekki að allir þurfa að rjúka úr salnum, en það er önnur saga. Tekið er fyrir 4. dagskrármálið, skógar og skógrækt, stjórnarfrumvarp 231. mál á þingskjali 246, nefndarálit á þingskjali 1185 og breytingartillögur á þingskjali 1186. Önnur umræða. Til máls tekur framsögumaður umhverfis- og samgöngunefndar, hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti. Hér mæli ég fyrir nefndaráliti frá umhverfis- og samgöngunefnd frumvarp til laga skóga og skógrækt við 2. umræðu málið, en málið er nr. 231. Nefndarálitið liggur fyrir á þingskjali 1185 og breytingartillaga á þingskjali 1186. Nefndin fékk umsagnir málið frá meira en 20 aðilum og fékk til sín hátt í 20 gesti, en ekki komu allir fyrir nefndina sem sent höfðu umsagnir. Með þessu frumvarpi er að verða tímamót því að lagt er til að samþykkt verði ný lög skóga og skógrækt sem leysa af hólmi lög frá 1955. Skógræktarlögin sem nú eru gildi eru frá árinu 1955, en einnig eru gildi lög skógrækt á lögbýlum sem að nú fellur þetta hvoru tveggja undir sömu lögin með þessu frumvarpi. Gildandi lög skógrækt eru sem sagt komin til ára sinna og miklar breytingar hafa orðið á umhverfi skógræktar, til dæmis í tengdum lögum, svo sem í lögum náttúruvernd, lögum mat á umhverfisáhrifum, skipulagslögum og lögum menningarminjar. En þessi lög hafa öll áhrif á áætlanagerð og framkvæmd skógræktar. Þá hefur þekking og geta til skógræktar aukist og aðstæður í samfélaginu margt breyst frá setningu gildandi laga, og mati nefndarinnar er því tímabært og til mikilla bóta að löggjöf skógrækt sé nú uppfærð. Síðan ætla ég að gera hér grein fyrir breytingartillögunum sem nefndin leggur til. Fyrst eru 2 almenn atriði, en nefndin leggur til að skerpt verði á því hlutverki stofnunarinnar, skógræktarinnar, að vinna að skógrækt ásamt því að hvetja til hennar. Enda hefur stofnunin með hendi slíka vinnu, meðal annars
við umhirðu þau svæði sem eru í umsjá skógræktarinnar. Og þetta er tillaga breytingu á 3. grein frumvarpsins þar sem hlutverk skógræktarinnar skilgreint. Þá gerir nefndin tillögu að í stað orðsins skógarstjórnun verði orðið skógrækt notað þar sem það kemur fyrir í lagatextanum, enda nær orðið skógrækt yfir það sem á ensku heitir forest management. Og þar með fellur orðið skógarstjórnun út. Eitt veigamesta ákvæðið og það mesta nýmæli í frumvarpinu í 4. grein. Það eru landsáætlanir og landshlutaáætlanir. En þar gert ráð fyrir að ráðherra gefi út eigi sjaldnar en á 5 ára fresti landsáætlun í skógrækt til 10 ára í senn. Eins og segir í ákvæðinu skal landsáætlun kveða á stefnu stjórnvalda þar sem fjallað stöðu og framtíð skóga í landinu ásamt tölusettum markmiðum árangur í skógrækt. Að mati nefndarinnar slík áætlun afar mikilvæg stefnumótunar og stjórntæki, enda brýnt að það sé skýr heildarsýn með málaflokknum, einkum með hliðsjón af hinum miklu áskorunum í loftslagsmálum sem Íslendingar standa frammi fyrir, eins og raunar heimurinn allur. Að mati nefndarinnar mikilvægt að við gerð landsáætlunar verði við forgangsröðun lögð áhersla á skógrækt þar sem tekst að flétta saman sem flest markmið skógræktar, gróður- og jarðvegsverndar og sjálfbærra nytja. Í frumvarpinu ekki gert ráð fyrir að landsáætlun sé lögð fram á Alþingi sem tillaga til þingsályktunar, en nefndin leggur hins vegar til að áætlunin verði kynnt fyrir þingnefnd þeirri sem fer með málefni skógræktar áður en hún tekur gildi og leggur til breytingu á frumvarpinu til þess. Og jafnframt leggur nefndin til að sambærilegt ákvæði verði sett varðandi landgræðsluáætlanir, enda gert ráð fyrir að það sé samræmi milli landgræðsluáætlana og skógræktaráætlunar. Og nefndin leggur því jafnframt til breytingu á lögum landgræðslu nr. 155/2018, en þau lög samþykktum við hér skömmu fyrir áramótin. Í 4. greininni líka mælt fyrir skipan verkefnisstjórnar gerð landsáætlunar í skógrækt, verkefnisstjórnar sem á að skila tillögu til ráðherra. Fram kom að mikilvægt væri að verkefnisstjórnin væri skipuð á breiðum grunni og þar væri tryggð fjölbreytt fagþekking. Nefndin tekur undir þau sjónarmið og leggur til að sætum í verkefnisstjórn verði fjölgað úr 5 í 7. Og leggur áherslu á að við skipan verkefnisstjórnar verði það haft í huga að auk fulltrúa með fagþekkingu í skógrækt verði þar fulltrúi eða fulltrúar með þekkingu á vistgerðarflokkum, náttúruvernd, skipulagsmálum, ræktun og búskap af ýmsu tagi. Þá mikilvægt að fulltrúar í verkefnisstjórn endurspegli sjónarmið skógarbænda, félaga sem stunda skógrækt, náttúruverndar, atvinnuuppbyggingar með skógrækt og annarrar landnýtingar. Svo kemur það auðvitað sjálfu sér að einn fulltrúi getur haft þekkingu á fleiri en einu af þessum sjónarmiðum og á sama hátt geta margir fulltrúar með breiða þekkingu endurspeglað fleiri en eitt sjónarmið. Auk þess áréttar nefndin að hafa ber sem skilvirkast samráð við ýmsa haghafa og aðra fagaðila við gerð bæði landsáætlunar og landshlutaáætlunar. Í 5. grein frumvarpsins fjallað landshlutaáætlanirnar sem útfærir stefnu skógrækt í landsáætlun, en áætlunina skal endurskoða í sjaldnar en á 5 ára fresti. Þá talið upp hvað á að koma fram í slíkum áætlunum. Þar skuli tilgreina skóga og skógræktarsvæði, auk annarra svæða sem leggja skal áherslu á í skógrækt. Fyrir nefndinni kom fram að minni skógræktarsvæði væri í sumum tilfellum ákveðin með skemmri fyrirvara en 5 árum. Nefndin áréttar að einstök
smærri fyrir skógræktarsvæði verði ekki endilega sérstaklega tilgreind í landshluta-áætlunum, en mögulegt væri að afmarka svæði þar sem að skógrækt kemur til greina eða svæði sem þykja vænleg til skógræktar í samræmi við markmið og áherslur landsáætlunar. Bent var á að þegar landeigandi óskar eftir því að hefja skógrækt á landi, þá fer slík áætlun í tiltekið ferli sem einhver lýtur af framkvæmdaleyfum sveitarfélags. Í því ljósi telur nefndin mikilvægt að í landshlutaáætlunum verði ákvörðunarferli ný skógræktarsvæði með sveitarfélögum og öðrum aðilum skilgreint með skýrum hætti. Leggur nefndin til örlitla orðalagsbreytingu þessa efnis. Nefndin leggur áherslu á að við gerð landshlutaáætlunina verði auk ákvæða laga skóga og skógrækt tekið tillit til annarra viðeigandi laga, svo sem náttúruverndarlaga, skipulagslaga og laga mat á umhverfisáhrifum og minjavernd. Og já, eins og áður sagði, þá gerð örlítil breytingartillaga við þessa grein. Síðan það skógaskrá og þjóðskógar. Í 8. grein mælt fyrir að skógræktin skuli halda skógaskrá alla skóga landsins og kjarr. Skógaskrá mikilvægt tæki í skógrækt og grundvöllur að kolefnisbókhaldi landsins. Og auk þess hún auðvitað mikilvægt tæki í skipulagsgerð allri og fagnar nefndin því að hún sé hér lögfest. Með hliðsjón af gagnsæi telur nefndin mikilvægt að skráin verði birt og upplýsingar og gögn úr henni verði aðgengileg almenningi til endurnota. Leggur nefndin til breytingu á greininni þess efnis og nefndin telur æskilegt að skógaskráin verði opin í vefsjá sem og að gögnin verði aðgengileg í niðurhaldsþjónustunni island.is til endurnota. Fyrir nefndinni kom fram að ekki væri nægilega skýrt hvað þyrfti til að skógur væri skilgreindur sem þjóðskógur, né heldur hvernig ferlið við þá skilgreiningu gengi fyrir sig. En nefndin bendir á að heitið þjóðskógur skilgreint í 14. tölulið 2. greinar frumvarpsins og það sem sagt skógur eða landi umsjón skógræktar, hvort heldur sem skógræktarinnar, hvort heldur sem í landi í eigu ríkisins eða einkaeigu eins og nánar skilgreint. Í 4. málsgrein þessarar 9. greinar þjóðskóga kemur svo fram að ráðherra setur reglugerð þar sem meðal annars skal kveða á umgengni, aðgengi almennings og þjónustu innan þjóðskóga og annarra svæða í umsjón skógræktarinnar. Þar kemur fram að landfræðileg afmörkun skuli sett fram í viðauka við þá reglugerð. En á fundum nefndarinnar kom fram að skógarlandssvæði frá stöðu þjóðskóga með reglugerð. Ljóst því að það ráðherra að ákveða hvaða svæði teljast vera þjóðskógar. Við það mat skal hafa þau sjónarmið að leiðarljósi sem talin eru upp í 9. greininni. En nefndin álítur að það þurfi að kveða á það með skýrari hætti að afmörkun þjóðskóga sé á hendi ráðherra að fenginni tillögu skógræktarinnar og leggur til breytingu til að taka af allan vafa varðandi það ákvæði. Og við þá ákvörðun skuli tilgreint hvað af sjónarmiðunum sem talin eru upp í 9. greininni séu höfð til hliðsjónar og notuð til að rökstyðja það að tiltekið svæði teljist þjóðskógur. Nokkrar afleiddar breytingar verða á 9. greininni vegna þessa og þá meðal annars fellur út ákvæði að skógræktinni sé heimilt að selja skógarafurðir sem tilfalli þjóðskógum, en nefndin álítur að skógræktinni sé heimilt, hvort sem sé að ræða þjóðskóga eða aðra skóga sem eru í umsjón skógræktarinnar, að selja úr þeim afurðir sem til falla. Síðan erum við komin að kafla skógrækt á lögbýlum og endurgreiðslu kostnaðar við skógrækt. Samkvæmt 10. grein frumvarpsins skal skógræktin veita framlög til skógræktar
á lögbýlum í samræmi við fjárveitingar til stofnunarinnar og fjárlög. Fram kom á fundi nefndarinnar að Skógræktin hafi metið það sem svo að hún hefði ekki heimild til að hafna umsóknum um þátttöku í skógrækt og lögbýlum. Nefndin telur eðlilegt, meðal annars til að tryggja góða nýtingu opinbers fjár, að stofnunin hafi heimild til að forgangsraða og eftir atvikum hafna umsóknum um þátttöku í skógrækt og lögbýlum með hliðsjón af markmiðum laganna og landsáætlun í skógrækt. Slík forgangsröðun geti verið til þess fallin að gæta hagkvæmni við ræktun og þar með umhirðu og úrvinnslu nytjaskóga. Og leggur nefndin til að við 10. greina bætist ný málsgrein þar sem kveðið verði á slíka heimild, sem og að Skógræktin auglýsi eftir þátttakendum í skógrækt og lögbýlum eftir því sem fjárveitingar heimila. Þá skuli nánari reglur um málsmeðferð og forgangsraðir umsókna sett í reglugerð. Í 11. grein frumvarpsins kveðið á að Skógræktin geri samninga við einstaka skógarbændur um framlög til skógræktarverkefna samkvæmt ákvæðum laganna, og þá kemur fram á grundvelli samningsins um skógrækt sé heimilt að greiða allt að 97% af samþykktum stofnkostnaði við skógrækt. Og það kemur fram í skýringum í greinargerð við ákvæðið 9. greinar laga nr. 95/2006 um skógrækt á lögbýlum vísað til kostnaðar við skógrækt en ekki stofnkostnaðar. Nefndin leggur áherslu á að kostnaðarþátttaka ríkisins að þessu leyti verði óbreytt frá núverandi lögum og leggur því til að orðhlutinn stofn verði felldur brott. Í 14. grein frumvarpsins kemur fram að Skógræktin skuli hafa samstarf við félög skógarbænda á viðkomandi svæðum. Bent var á að nauðsynlegt væri að tryggja lýðræðislega aðkomu skógarbænda að málefnum skógræktarverkefnanna, en að sumu leyti hefur sú aðkoma verið óljós síðustu árin eftir að Skógræktin tók við framkvæmd landshlutaverkefnanna eða yfirumsjón. Nefndin tekur þess vegna undir þetta sjónarmið og leggur til að við 14. grein bætist nýr málsliður um að Skógræktin og Landssamtök skógareigenda skuli móta sér sameiginlegar verklagsreglur hvernig samráði þeirra á milli skuli háttað og þessari lýðræðislegu aðkomu bænda. Þá stekk ég yfir í 18. greinina sem fjallar um fellingarleyfi. En frá nefndum og frá gestum sem komu fyrir nefndina komu fram nokkrar athugasemdir við ákvæði sem gáfu til kynna mismunandi skilning umsagnaraðila á inntaki þessa ákvæðis. Það hvenær væri nauðsynlegt að sækja fellingarleyfi. Til að taka af öll tvímæli efni ákvæðisins leggur nefndin til þá breytingu að vísað verði í skilgreininguna á skógi í 2. grein frumvarpsins, þannig að ljóst sé að aðeins þurfi að sækja fellingarleyfi þegar að fella á öll tré á það stóru svæði að það teljist skógur. En skógur telst land sem að minnsta kosti hálfur hektari að flatarmáli og minnst 20 metra breitt, þar sem ríkjandi trjágróður, þar sem að trjágróður ríkjandi. Og nær að minnsta kosti 2 metra hæð. Og þá áréttar nefndin að fellingarleyfi á þar af leiðandi fyrst og fremst við timburnytjar, skóg sem ræktaður til timburnytja. Útivistarskógar, nokkuð var rætt mismunandi markmið skógræktar fyrir nefndinni, þar á meðal útivistarskóga, beitarskóga, yndisskóga og fleira sem að í sjálfu sér nefndin álíti ekki að þyrfti að skilgreina sérstaklega frekar en frumvarpið gerir ráð fyrir. En fyrir nefndinni komu fram áhyggjur af því að lítið samráð væri varðandi skóga sem frjáls félagasamtök eins og skógræktarfélögin í landinu hafa komið upp. Sérstaklega þetta varðandi skóga og skógræktarsvæði í nágrenni þéttbýlis, innan þéttbýlismarka oft á tíðum. Þessi svæði víða
dýrmæt útivistarsvæði fyrir íbúa og nefndin áréttar mikilvægi samráðs og sérstaklega samvinnu sveitarfélaga og skógræktarfélaga land allt við skipulagsgerð sem og við umhverfismat áætlana og útgáfu framkvæmdaleyfa. Þessar áhyggjur skógræktarfélaganna sneru ekki síst að því þegar verið að fara í framkvæmdir á svæðum þar sem búið að rækta upp skóg. En nefndin lítur þannig á að vinnsla landshlutaáætlana og ákvæði 19. greinar frumvarpsins sem að snúa að reglum varanlega eyðingu skóga séu einmitt til þess fallin að styrkja ákvæði samstarf þeirra sem hlut eiga máli. Svo aðeins hér vernd og friðun stakra trjáa. Það kom fram frá fleiri en einum umsagnaraðila að það var bent á að lagaákvæði skorti til að friða og vernda einstök tré og trjálundi af menningarsögulegum eða ræktunarsögulegum ástæðum. Þetta geta verið til dæmis einstök tré sem eru áberandi í þéttbýli og hafa staðið í áratugi, eða þetta geta verið trjásöfn og fleira mætti telja. Það var bent á möguleika að bæta slíkri vernd við 16. grein frumvarpsins. Nefndin telur mikilvægt að grípa til slíkrar verndar og beinir því til umhverfis- og auðlindaráðuneytisins að slíkri vernd verði fundinn staður í lögum. En nefndin lítur ekki þannig á að slík vernd færi best í þessum lögum sem hér eru til umfjöllunar. Það mætti til dæmis líta til þess hvort slík ákvæði ætti heima í lögum menningarminjar, lögum verndarsvæði í byggð, náttúruverndarlögum eða með skýrari verndarákvæðum í skipulagslögum. Og þeir sem best þekktu til og ræddu við nefndina þetta mál benti á að líklega færi þetta verkefni best með minjavernd og verndun búsetusögu. Síðan það varðandi gildi reglugerða. Því var borið við að óvissa geti skapast gildi reglugerða sem settar hafa verið á grundvelli gildandi laga. Einkum snýr það að skógrækt á lögbýlum. Og þannig að óvissa geti skapast þegar þessi lög tækju gildi. Og þess vegna var bent á þann möguleika að setja inn ákvæði að reglugerðir settar á grundvelli laga skógrækt á lögbýlum héldu gildi sínu við gildistöku frumvarpsins. En nefndin áréttar þá meginreglu að við gildistöku nýrra heildarlaga halda reglugerðir settar með stoð í eldri lögum gildi sínu að svo miklu leyti sem þær verða samrýmdar hinum nýju lögum, en það ræðst af skýringum á ákvæðum laganna. Og þarna vitnað í umfjöllun í riti Sigurðar Líndal lög og lögfræði. Sér ákvæði áframhaldandi gildi reglugerða á því að vera óþarft og gæti jafnvel frekar verið til þess fallið að skapa óvissu í ljósi framangreindrar meginreglu. En í ljósi þessa á ekki að vera leika neitt vafi á því að reglugerð nr. 285 frá 2015 landshlutaverkefnin í skógrækt heldur gildi sínu við gildistöku nýrra laga skógrækt, þó auðvitað kunni svo verða breytingar á henni eftir samráð í framtíðinni. Til viðbótar við þær breytingar sem hafa verið útskýrðar og ég hef rakið hér í nefndarálitinu eru gerðar nokkrar breytingar lagatæknilegs eðlis. Nefndin telur frumvarpið til bóta og vera tímabæra endurskoðun á lögum sem komin eru til ára sinna. Leggur nefndin því til að frumvarpið verði samþykkt með breytingum sem lagðar eru til í sérstöku þingskjali og ég hef nú gert grein fyrir. Undir nefndina rituðu á alþjóðlegum degi skóga þann 21. mars Jón Gunnarsson formaður, Líneik Anna Sævarsdóttir framsögumaður, Ari Trausti Guðmundsson, Helga Vala Helgadóttir og Njáll Trausti Friðbertsson. Þá skrifaði Karl Gauti Hjaltason undir nefndarálitið með fyrirvara og Bergþór Ólason, Helga Vala Helgadóttir og Rósa Björk Brynjólfsdóttir voru fjarverandi við afgreiðslu málsins en skrifa undir álitið í samræmi við 4. málsgrein 18. greinar starfsreglna fyrir fastanefndir Alþingis og Björn Leví Gunnarsson áheyrnarfulltrúi í nefndinni samþykkur álitinu. Og svona að lokum þá tel ég að
með þessu, þegar þetta frumvarp verður að lögum og þau landgræðslulög sem að nýlega hafa tekið gildi, þá breytist starfsumhverfi og möguleikar til framkvæmdar í skógrækt og landgræðslu þá verður mikil breyting til bóta, meðal annars í vinnu sem styður við aðgerðir í loftslagsmálum. Þá veitir andsvar hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, við erum að tala skóga og skógrækt og það sem eiginlega ég furða mig á er ekki nefnt á nafn þarna í þessu frumvarpi. Það er að vera svolítið framsýn og koma á brunahólmu, að sjá til þess að fyrsta lagi að það sé þannig hólfa niður að heilu skógarbeltin brenni ekki bara, og hitt líka að upp á húsnæði, bíli og annað séu ekki í hættu. Og þriðja lagi sem við gleymist líka, og það er að ef að kviknar í og ef að verður eldur í skógum, að þá þarf að koma af stað með tæki og tól. Það sé gert ráð fyrir því líka. Ég held að við verðum vitni að þessu út alllan heim. Það er að kvikna, að brenna skógar og það eru heilu belti sem fara og það verður allt stjórnlaust. Og það virðist engum detta í hug, ár eftir ár þetta skeiði, að setjast niður og hugsa, bíddu, hvernig getum við komið í veg fyrir að heilu beltin hverfi? Getum við ekki hólfað þetta niður og gengið þannig frá því að það sé ekki nein hætta á því nema að það sé bara ákveðin hól sem geta unnið, og við verum átt okkur að það geta komið þurrkakaflar og það getur verið fjöldi fólks í skógunum að labbi, að njóta þeirra á sama tíma og brennur. Og við vitum hvað skeður ef það er mikill vindur, þá er þetta fljótt að breytast í víta jörðu. Þá svarar andsvari hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir fyrirspurnina og þarna er mjög mikilvægt og verðugt málefni sem að þú bendir á, en það er einmitt vegna þessa sem að landshlutaáætlanirnar og samráðið þar er svo mikilvægt, vegna þess að í þessu efni reynir á skipulagsgerð sveitarfélaga og þar þarf að koma inn með sjónarmið náttúruvá eins og þessi og í skipulagsgerðinni þarf að taka mjög mið af þessu, hvernig bara aukinn gróður og bæði skógur og aukinn sinuvöxtur getur haft áhrif á hugsanlega útbreiðslu sinuelda. Ég leit nú við á málþingi sem að samtök sveitarfélaga héldu síðastliðinn fimmtudag og þar var einmitt verið að fjalla þessi málefni út frá skipulagsvinnu, vinnu við landsskipulagsgerð og einmitt vörnum gegn náttúruvá á öllum stigum, bæði út frá breytingum á loftslagi og hvaða áhrif það hefur á náttúrufar, á gróðurfar, á ýmsum vettvangi. Þannig að ég tel að þetta málefni sé mikilvægt og á því þurfi að taka, en það kannski ekki þarf og á ekki við að taka akkúrat á því í lögum sem fjalla skóg og skógrækt, en þegar verður að fara að vinna eftir þeim, vinna áætlanirnar, þá þurfa þessi sjónarmið sannarlega að koma inn í umfjöllunina. Þá veitir andsvar síðari sinni hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið, en ég er ósammála því. Ég held að það væri mjög auðvelt að setja bara smá klausul þarna inn í að það ber að taka tillit til þess að brunahólf og annað sé í lagi. Ég held að það sé eina leiðin til þess að það verði pottþétt gert eitthvað. Hitt er óljóst og þá er það bara eins og myndi ég segja undir hvaða sveitarfélagi er komið, hvernig þeir vilja haga sínum málum. Ég held að það sé ekki gott og ég held við ættum að bara að taka þetta alla leiðir og setja þetta bara inn í frumvarpið og sjá til þess að þetta sé alveg á hreinu.
Þá svarar andsvari síðari sinni, hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti, ég bara þakka enn og aftur umræðuna þetta sem mikilvægt að komi upp hér samhliða umfjöllun þetta frumvarp. Og ég þekki nú bara ekki skipulagslögin nægilega vel til að tilgreina með hvaða hætti tekið á þessu þar. En það auðvitað að afskaplega mikilvægt, eins og ég segi áður, að í vinnslu áætlanina þá verði tekið tillit sem fjölbreyttasta sjónarmiða, hvort sem þau snúa að öryggismálum, að verndun annars gróðurs, að uppbyggingu auðlinda, timburauðlinda, að því að skapa öruggt umhverfi fyrir byggð, hvort sem í strjálbýli eða þéttbýli og svo framvegis. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis, Ari Trausti Guðmundsson. Herra forseti, ég ætla að fara að fá einum orðum þetta frumvarp til laga skóga og skógrækt og raunar skógræktina sjálfa sem stofnun. Það svo að okkur eru vel kunn örlög skóga á Íslandi gegnum tíðina. Sennilega búin að tapa hér upp undir 90% af þeim skógum sem voru hér fyrir langa löngu. Ég ætla ekki að rekja á sögu, hún á sér auðvitað, hún flókin og þessi hnignun á sér margar orsakir, mannlegar og veðurfarslegar og fleira. En það orðið löngu ljóst að hlutverk skógræktar frammi fyrir þessu ansi brýnt vegna þess að við eigum þarna skuld að gjalda landinu, hvort sem að við getum gengist í ábyrgð fyrir allt sem þar gerðist eða aðeins hluta af því. Og endurheimt skóglendis orðin svona ekki bara gildishlaðin í okkar augum, heldur eitt af stórum málunum, og það sást mjög vel í vinnu nefndarinnar. Það komu margir gestir, það voru margar skoðanir og töluverðar umræður í nefndinni, og það verða umræður að hafa verið umræður á Alþingi skóga og skógrækt alla tíð. Það ber að geta þess að landrými á Íslandi, ef við hugsum það þannig, þar sem við erum búin að tapa skóg af kannski 20–30% landsins, að landrými nægt undir þessa endurheimt án þess að við skerðum í sjálfu sér helstu einkenni náttúrunnar í landinu. Það í þessu frumvarpi markmiðssetning sem í allmörgum liðum, 7–8 liðum, og mig langar aðeins að benda á svona það ég tel vera mikilvægu markmiðin þar. Það í fyrsta lagi að vernda náttúruskóga landsins og stuðla að aukinni útbreiðslu þeirra, og með náttúruskógum þá eigum við þessa birki- og reyniviðaskóga aðallega birkiskóga með reyniviðarhríslum sem við þekkjum og eru til allnokkrir í sínu upprunalegu mynd, þó að það hafi þá orðið kynslóðaendurnýjun þar. Að vernda og endurheimta líffræðilega fjölbreytni og ná jafnvægi milli ólíkra vistkerfa sem eru fjölmörg í landinu. Ræktun nýrra skóga til að byggja upp fjölbreyttar skógarauðlindir sjálfbæra nytja. Það hefur verið deiluefni jafnvel á Íslandi hvort að hér eigi að vera nytjaskógrækt eða ekki, en ég held að þeim röddum hafi fækkað mikið, einfaldlega vegna þess að þó ekki væri nema fyrir loftslagsbreytingar, þá það mikilvægt að þjóðir sem að geta stundað skógarnytjar geri það sjálfum sér til hagsbóta og loftslaginu leið. Ég vil líka nefna þetta að stuðla að kolefnisbindingum með ræktun skóga og aðlögun þeirra að loftslagsbreytingum, því að nú það orðið ljóst að við getum gert með endurheimtinni verulegt átak í þessum efnum og bundið kolefni í stórum stíl með skógi, ýmist þessum náttúruskógi sem við erum að tala eða nytjaskógi. Og síðan, það sem nú kannski einna mikilvægast og oft gleymist, að skógrækt stuðlar að verndun jarðvegs
nefnilega með sinni rótarbindingu, með breytingu á grunnvatnsrennsli og öðru slíku, kemur í veg fyrir uppblástur og rennsli, vatnsrennsli úr jarðvegi. Og síðast ekki síst ef það verða eldgos, þá hefur það sýnt sig að skógi land stenst gjóskufall miklu betur heldur en illa farið land og jafnvel mólendi. Þannig að þessi markmið þau eru mjög skýr og ber að taka undir þau öll. Síðan langar mig að minnast á þessa landsáætlun í skógrækt til 10 ára. Þar eru þau nýmæli og það mun speglast yfir í nýju lögin landgræðslu líka, að þingnefnd sem að máli varðar fer yfir þessa landsáætlun. Ekki lögð fyrir þingið í sjálfu sér, en lögð fyrir þá þingnefnd sem skógrækt fjallar. Og í þessari landsáætlun þá skal gera grein fyrir eða fjalla það eru hérna liðir frá A upp í K, allt frá forsendum fyrir vali á landi til skógræktar upp í eldvarnirnar og öryggismálin sem að hér bara góma rétt áðan. Og auðvitað stór mál vegna þess að við höfum ekki enn orðið fyrir alvarlegu tjóni á skógareldum á Íslandi. Það er svolítið merkilegt. Það hefur orðið töluverðir skafankar svona á gróðurlendi, það er að segja sinueldar og annað slíkt, eða gróðureldar þess konar, en ekki skógareldar. Þannig að það er mjög brýnt að taka til við að byggja þetta inn í alla umfjöllun skógrækt og áætlanagerð og annað slíkt. Nú, það er líka hér þessi þetta nýmæli að fjölga 5 manna verkefnisstjórn í 7 manna verkefnisstjórn, og það er þá gert til að tryggja góða breidd og ber að fagna því sérstaklega. Landshlutaáætlunar koma svo í kjölfarið á landsáætluninni og þar er hægt að stuðla enn betur að þeirri náttúruvernd sem við viljum varðandi skógrækt, með því að þar eru menn komnir þá nær hinum daglegu eða árlegu verkefnum og nær þeim sem að koma beinlínis að skógræktinni sjálfri. Mig langar aðeins að minnast líka á þjóðskógana. Frumvarpið leggur fram hvaða skógar það eru. Það er sem sagt lönd og skógar í umsjón skógræktarinnar. Og síðan koma nokkrir liðir sem að leggja ákveðnar skyldur á herðar skógræktinni, verndina menningarminjar, aðgengi, útivist og fleira, fræðslu og annað. Og eins að þá er í nefndarálitinu komið inn á útivistarskóga. Það er hugtak sem að er að einhver leyti kannski nýtt í þessu samhengi, vegna þess að vissulega eru þjóðskógar útivistarskógar, sennilega flestir ef ekki allir, en það eru líka til skógar sem að frjálsfélagasamtök og skógræktarfélögin í landinu hafa byggt upp eða ræktað upp, og við köllum það útivistarskóga, og það er tekið aðeins á þeim hér í nefndarálitinu og ekki vanþörf á vegna þess að þeir eru mjög mikilvægir í öllu samhenginu. Það er komið inn á skógrækt í lögbýlum hér og þarf ekki að fjölyrða svo sem það mikið. Það er það að það er sagt sem svo að skógræktin skal veita framlög til skógræktar, þar með talið verndar og endurheimta náttúruskóga og skjólbeltaræktar á lögbýlum. Það er mjög mikilvægt að það sé inni í þessari skógrækt á lögbýlum að þeir geta verið að endurheimta náttúruskóga. Þetta þurfi ekki eingöngu að vera bændur eða aðilar sem eru að rækta skóg til trjánýtjabeinna, heldur náttúruskógan okkar sem eru mjög mikilvægir í endurheimt skóga á Íslandi yfir höfuð. Það er svo bætt við í þessum greinum líka að nytjaskógrækt er unnin með sérsamningum með erlendum tegundum, og ég tel að þær hafi ekki ógnað lífríki landsins hingað til og mun ekki gera það, enda þótt að þeir vaxu upp í þá allmörg 100 ferkílómetra af öldruðum skógi sem þarf til þess að Ísland verði nálægt því að vera sjálfbjarga með timbur. Það er mjög mikilvægt að þetta komi hér fram, og eins að á grundvelli samninga skógrækt er heimilt að greiða allt að 97% af samþykktum stofnkostnaði við þessa skógrækt.
Þannig að þarna er töluvert örlæti viðhaft og ekki vanþörf á vegna þess að það er langt í land ennþá. Svo kemur hér að lykilatriðinu sem er í 17. grein þessa frumvarps, að það er sjálfbærni nýtingar. Og það er einfaldlega leiðarstefið í þessu öllu að hvort sem við erum að rækta upp náttúruskóga eða þessa hefðbundnu nytjaskóga eða útivistarskógana eða hvað þau kölluðu nú þessar skógartegundir allar, að sjálfbærni sé höfð að leiðarljósi. Og það þýðir það að þegar nytjaskógar verða orðnir til með timburframleiðslu sem er stórum stíl á okkar mælikvarða, að þá verði það gert með þeim formerkjum að hér verði plantað út í samræmi við áætlanir áframhaldandi nytjaskógrækt sem að gagnast okkur. Ég fagna þessu frumvarpi og tel það setja svona frekari framförum í því sem ég vil kalla bæði land- og mannrækt og ramma, og þakka samstarfið í hv. umhverfis- og samgöngunefnd og ágætan samhljóm í þessu nefndaráliti sem að hv. þingmaður Guðný Anna Sævarsdóttir var hér að fara yfir. Lokið máli mínu, herra forseti. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Tekið er fyrir 5. dagskrármálið, heiti einkaleyfastofunnar, stjórnarfrumvarp, 541. mál, þingskjal 894, nefndarálit 1206, önnur umræða. Til máls tekur framsögumaður atvinnuveganefndar, hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis, Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Herra forseti, ég kynni hér nefndarálit atvinnuveganefndar heiti einkaleyfastofunnar, það er breyting á nafni stofnunarinnar. Nefndin hefur fjallað málið og fengið á sinn fund Sigrúnu Brynju Einarsdóttur frá atvinnuvega- og nýsköpunarráðuneytinu, Borghildi Erlingsdóttur frá einkaleyfastofu, Sigríði Mogensen frá Samtökum iðnaðarins og Rán Tryggvadóttur frá mennta- og menningarmálaráðuneytinu og höfundaréttarnefnd. Aðeins ein umsögn barst málið og var hún frá einkaleyfastofu. Með frumvarpinu er lagt til að heiti einkaleyfastofu verði breytt í hugverkastofa í lögum einkaleyfi nr. 17/1991 og öðrum lögum sem vísa í þau. Markmið frumvarpsins er að breyta heiti stofnunarinnar þannig að heitið endurspegli starfsemi hennar. Núverandi heiti einkaleyfastofa vísi eingöngu til einnar tegundar hugverkaréttinda á sviði iðnaðar og sé þannig og ströng skírskotun miðað við raunverulega starfsemi hennar. Heitið geti verið villandi í augum viðskiptavina og annarra hagsmunaaðila og gefið til kynna að stofnunin láti sig aðeins varða málefni einkaleyfa þrátt fyrir að starfsemi hennar og ábyrgðarsvið tengist hugverkaréttindum almennt. Mikilvægt sé að tryggja að öllum fagsviðum hennar sé gert jafn hátt undir höfði og í heiti komi ekki fram sérstök áhersla á eitt fagsvið umfram annað. Fyrir nefndinni kom almennt fram ánægja með fyrirhugaða breytingu á heiti stofnunarinnar. Breytingin þjóni vel hagsmunum Íslands og sé eitt af þeim skrefum sem stíga þurfi til þess að auka meðvitund almennings hugverkaréttindi þar sem að íslensk fyrirtæki sæki ekki í nægilega ríkum mæli verndun hugverkaréttinda. Þá lýstu Samtök iðnaðarins því yfir fyrir nefndinni að þau hafa breytt afstöðu sinni frá fyrri flutningi þessa máls og styðja frumvarpið nú heils hugar. Fyrir nefndinni komu fram sjónarmið að annars staðar á Norðurlöndunum sé heiti sambærilegra stofnana með vísan í einkaleyfi, þar að segja patent. Þessi breyting geti valdið ruglingi og ekki sé nægjanleg þekking á höfundarétti hjá stofnuninni til að beina fólki í rétta átt. Var nefndinni bent á að svið innan hugverkaréttar skarist öll og erfitt sé að slíta þau í sundur. Þetta skref með þessu nýju heiti sé hins vegar til hagsbóta fyrir hagsmunaaðila og nægjanleg þekking sé á höfundarétti innan stofnunarinnar til að beina aðilum í rétta átt. Þetta sé þróunin innan Evrópu. Þannig var heiti hugverkastofu Evrópusambandsins til dæmis breytt fyrir 2 árum til þess að hafa betri skírskotun til þess sem hún starfar við. Nefndin telur því þetta frumvarp til bóta og leggur til að það verði samþykkt óbreytt.
Undir þetta álit rita Lilja Rafney Magnúsdóttir, formaður, Albertína Friðbjörg Elíasdóttir, framsögumaður, Halla Signý Kristjánsdóttir, Kolbeinn Óttarsson Proppé, Njáll Trausti Friðbertsson og Sigurður Páll Jóhannsson, Ásmundur Friðriksson og Ólafur Ísleifsson. Sara Elísa Þórðardóttir var fjarverandi við afgreiðslu málsins, en Þorgerður K. Gunnarsdóttir, áheyrnarfulltrúi í nefndinni, er samþykk áliti þessu. Herra forseti, að lokum, þó að þetta mál láti lítið yfir sér, þá er það margt áhugavert. Eins og kemur fram í greinargerð og kom sömuleiðis fram á fundum nefndarinnar, þá eru íslensk fyrirtæki ekki í nægilega ríkum mæli að sækja verndun hugverkaréttinda og má í því samhengi nefna að þar til fyrir 2 vikum voru ekki nein einkaleyfi í jarðvarma á Íslandi. Nú er ég ekki að segja að þessi nafnabreyting hafi einhver grundvallaráhrif þar á og að umsóknir einkaleyfi muni nú hrúgast inn, en þó er líklegt að nafnabreyting á Einkaleyfastofu sé eitt af þeim skrefum sem við þurfum að stíga til að auka meðvitund almennings á þessum málum. Ég legg því til, eins og kom fram áðan, að frumvarpið verði samþykkt. Fleiri hafa ekki kvarst til hljóðs og umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Tekið fyrir 6. dagskrármálið, ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar nr. 258/2018 breytingu á 18. viðauka við EES-samninginn, stjórnartillaga 584. mál, þingskjal 984, nefndarálit 1209, síðari umræða. Til máls tekur framsögumaður utanríkismálanefndar, hv. 3. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Rósa Björk Brynjólfsdóttir. Herra forseti, afsakið. Ég mæli hér fyrir tillögu til þingsályktunar staðfestingu ákvörðunar sameiginlegu EES-nefndarinnar númer 258/2018 breytingu á 11. viðauka við EES-samninginn sem fjallar öryggi og hollustuhætti á vinnustöðum, vinnuréttur og jafnrétti kynjanna. Með herra forseti, góður útvarpsmaður sem kenndi mér þegar ég var að vinna á Ríkisútvarpinu að hlaupa aldrei í útsendingu og það er eitthvað sem ætti að temja sig hér í þingsal. En sum sé, með þessari þingsályktunartillögu verið að leita heimildar Alþingis til að staðfesta ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar breytingu á viðauka öryggi og hollustuhætti á vinnustöðum, vinnurétt og jafnrétti kynjanna og fella inn í samninginn tilskipun Evrópuþingsins og ráðsins frá 6. október 2015 breytingu á tilskipunum Evrópuþingsins og ráðsins og tilskipunum ráðsins farmenn. Þar sem ekki var lagastoð fyrir hendi til innleiðingar umræddrar tilskipun var ákvörðun nr. 258/2018 tekin af sameiginlegu EES-nefndinni með stjórnskipulegum fyrirvara af Íslands hálfu og í þessari tillögu gert nánar grein fyrir því hvað felst í slíkum fyrirvara samanber 103. grein EES-samningsins. Jafnframt gerð grein fyrir efni gerðarinnar sem hér ræður. Hún felur ekki í sér breytingar á þeim meginreglum sem í EES-samningnum felast. Með tilskipuninni kveðið á breytingar á 5 tilskipunum ESB á sviði vinnuréttar. Með breytingunum voru felldar úr gildi tilteknar undanþágur sem voru í umræddum 5 tilskipunum sem áttu við farmenn. Markmiðið með þeim breytingum var að tryggja farmönnum sömu réttindi og aðrir launþegar njóta og að þeir gætu nýtt sér að fullu rétt sinn til sanngjarnra og réttlátra vinnuskilyrða sem og rétt til upplýsingamiðlunar og samráðs. Og þessi innleiðing tilskipunarinnar hér á landi kallar á breytingar á lögum evrópskt samstarfsráð í fyrirtækjum, lögum nr. 151/2006, upplýsingar og samráð í fyrirtækjum sem lög nr. 63/2000 kveða á hópuppsagnir og breytingar á lögum nr. 72/2002 réttarstöðu starfsmanna við aðilaskipti að fyrirtækjum. Og félags- og barnamálaráðherra hefur á yfirstandandi löggjafarþingi lagt fram lagafrumvarp til innleiðingar á tilskipuninni. Og ég held að ég láti þetta nægja í bili þessa þingsályktunartillögu staðfestingu
á breytingu á viðauka öryggi og hollustuhætti á vinnustöðum, vinnurétt og jafnrétti kynjanna við EES-samninginn. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Tekið fyrir 7. dagskrármálið, ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar nr. 242/2018 breytingu á öðrum viðauka við EES-samninginn, stjórnartillaga 585. mál, þingskjal 985, nefndarálit 1210, síðari umræða. Til máls tekur framsögumaður utanríkismálanefndar, hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis, Ari Trausti Guðmundsson. Virðulegi forseti, ég geri þá hér með grein fyrir nefndaráliti hv. utanríkismálanefndar þessa tillögu til þingsályktunar sem hefur þetta langa heiti tæknilegar reglugerðir, staðlar og prófanir og vottun. Snýst EES-samninginn og við höfum kallað þetta plastpoka þingsályktunina okkar í milli nefndarmenn, fjallar aðallega það. Og ég ætla að leyfa mér hér að lesa nefndarálitið, það það stutt að það gengur vel upp. Nefndin hefur fjallað málið og fengið á sinn fund Bergþór Magnússon og Pétur Gunnarsson frá utanríkisráðuneyti. Með tillögunni er leitað heimildar Alþingis til að staðfesta ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar 242 frá 2018 frá 5. september það ár breytingu á öðrum viðauka við EES-samninginn frá 2. maí 1992 og að fella inn í samninginn tilskipun Evrópuþingsins og ráðsins frá 2015 nr. 720 frá 29. apríl það ár breytingu á tilskipan sem er númeruð 94/62 að því varðar að draga úr notkun á þunnum burðarpókum og plasti. 6 mánaða frestur samkvæmt EES-samningnum til að aflétta stjórnskipulegum fyrirvara var veittur til 7. júní 2019. Framsetning tillögunnar felst að mati nefndarinnar í samræmi við 7. grein reglna þinglega meðferð EES-mála. Í tilskipun ESB 2015 nr. 720 eru lagðar skyldur á aðildarríki Evrópusambandsins að minnka notkun á plastpokum sem eru þynnri en 0,05 mm en undir það falla bæði þunnir grænmetispokar og hefðbundnir innkaupapokar úr plasti. Þá ber að gera ráðstafanir til að minnka notkun á þeim þar sem aðildarríki hafa visst sjálfstæði eða sjálfræði til hvaða aðgerða verður gripið. Í þeim ráðstöfunum gæti falist að nota landsbundin markmið minni notkun, að viðhalda eða innleiða efnahagsleg stjórntæki sem og markaðshindranir að því tilskildu að þær séu hóflegar og án mismununar. Í tilskipuninni er kveðið á að slíkar ráðstafanir geti verið mismunandi eftir umhverfisáhrifum af endurnýtingu þunnra burðarpoka úr plasti eða af förgun þeirra, eiginleikum þeirra hvað varðar miltingu, endingu þeirra eða sértækri fyrirhugaðri notkun. Innleiðing tilskipunarinnar kallar á lagabreytingar og hefur umhverfis- og auðlindaráðherra og yfirstandandi löggjafarþingi lagt fram lagafrumvarp til innleiðingar á tilskipuninni og í samræmi við ákvæði tilskipunarinnar eru í frumvarpinu lagðar til ráðstafanir til að tryggja að eigi síðar en 31. desember 2019 verði fjöldi burðarpoka úr plasti sem hver einstaklingur notar að jafnaði árlega 90 pokar eða færri og eigi síðar en 31. desember 2025 verði fjöldinn 40 pokar eða færri. Þá er lagt til í þessu frumvarpi að frá 1. júlí 2019 verði óheimilt að afhenda burðarpoka þar með talið úr plasti án endurgjalds á sölustöðum vara og þess krafist að gjaldið verði sýnilegt á kassakvist. Þá mun ég vilja skjóta því að hér að þetta boðaða frumvarp er langt komið í meðförum hv. umhverfis- og samgöngunefndar. Nefndin leggur til að tillagan þingsályktunar verði samþykkt og undir þetta skrifa 25. mars Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir formaður nefndarinnar, Ari Trausti Guðmundsson framsögumaður, Ásgerður K. Gylfadóttir, Bryndís Haraldsdóttir, Gunnar Bragi Sveinsson, Logi Einarsson, Rósa Björk Brynjólfsdóttir, Smári McCarthy, en Þorgerður K. Gunnarsdóttir var fjarverandi við afgreiðslu málsins. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað.
Tekið fyrir 8. dagskrármálið, ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar nr. 214/2018 breytingu á 9. viðauka við EES-samninginn, stjórnartillaga 586. mál, þingskjal 986, nefndarálit 1211, síðari umræða. Til máls tekur framsögumaður utanríkismálanefndar, hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Já, virðulegur forseti, ég mæli hér fyrir nefndaráliti okkar í utanríkismálanefnd staðfestingu á ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar varðar fjármálaþjónustu og þá sérstaklega vátryggingaþjónustu. Nefndin hefur fjallað málið og fengið á sinn fund Bergþór Magnússon og Pétur Gunnarsson frá utanríkisráðuneytinu. Með þingsályktunartillögunni leitað heimildar Alþingis til að staðfesta ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar númer 214 frá árinu 2018, eða nánar tiltekið var 26. október 2018, breytingu á 9. viðaukanum við EES-samninginn frá 2. maí 1992 og að fella inn í samninginn tilskipun Evrópuþingsins og ráðsins númer 97 frá 2016 sölu vátrygginga og tilskipun Evrópuþingsins og ráðsins númer 411 frá 2018 breytingu á tilskipunum varðar lögleiðingar ráðstafanir aðildarríkjanna. 6 mánaða frestur samkvæmt EES-samningnum til að aflétta stjórnskipulegum fyrirvara var veittur til 27. apríl 2019 og framsetning tillögunnar telst að mati nefndarinnar í samræmi við 7. grein reglna þinglega meðferð EES-mála. Tilskipun þessari ætlað að vernda hagsmuni þeirra sem fá þjónustu vegna kaupa eða væntanlegra kaupa á vátryggingum. Töluverðar breytingar verða á regluumhverfi vátryggingamiðlunar, einkum með tilliti til neytendaverndar. Helstu efnisbreytingarnar varða gildissvið reglna sem munu ná yfir vátryggingamiðlara, vátryggingafélög og aðila sem selja vátryggingar sem aukaafurð. Auk þess sem skilgreiningar hæfisskilyrði verða gerðar skýrari og gildissvið slíkra skilyrða rýmkað. Í tilskipuninni gerð auknar kröfur upplýsingaskyldu til vátryggingataka, hæfi þeirra sem selja vátryggingar og hvað teljist góðir og gildir viðskiptahættir. Þá eru nánari reglur gagnkvæma viðurkenningu eftirlitsstjórnvalda og viðurlög. Tilskipunin felur einnig í sér breytingu á gildisdagsetningu fyrri tilskipunar og innleiðing tilskipunar kallar á lagabreytingu og hér segir í nefndarálitinu að það sé fyrirhugað að fjármála- og efnahagsráðherra leggi á yfirstandandi þingi fram lagafrumvarp til innleiðingar á tilskipunum. Þau hafa reyndar þegar verið lögð fram en ekki verið mælt fyrir þau. Annars vegar það mál númer 764 dreifingu vátrygginga sem var útbýtt 30. mars síðastliðinn og hins vegar mál númer 763 vátryggingarsamninga sem var útbýtt 28. mars síðastliðinn. Mér finnst ástæða til að ítreka það að þetta mál hefur fengið þá umfjöllun sem við hæfir og samkvæmt reglum okkar þinglega meðferð EES-mála. Þannig var málið sent til utanríkismálanefndar á sínum tíma áður en það var tekið upp í EES-samninginn og í bréfi utanríkismálanefndar sem var dagsett 21. mars 2018 kemur fram að nefndin hafi fjallað gerðina og fylgir bréfinu álit efnahags- og viðskiptanefndar þar sem gerðin fékk efnislega umfjöllun og í bréfinu voru ekki gerðar athugasemdir við upptöku gerðarinnar í EES-samningnum. Þannig hefur þetta mál bæði fengið umfjöllun inn í utanríkismálanefnd og efnahags- og viðskiptanefnd að taka þessa gerð upp í EES-samningnum. Með þessari þingsályktunartillögu þá afgreiðum við þetta með stjórnskipulegan fyrirvara og á næstunni munum við svo taka fyrir umræðu þessi 2 frumvörp sem fylgja í kjölfarið. Undir þetta nefndarálit skrifar ásamt mér Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir, formaður nefndarinnar, Ásgerður K. Gylfadóttir, Rósa Björk Brynjólfsdóttir, Gunnar Bragi Sveinsson, Ari Trausti Guðmundsson, Logi Einarsson og Smári McCarthy. Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir var fjarverandi við afgreiðslu málsins. Fleiri hafa ekki kvarst til hljóðs og umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Tekið fyrir 9. dagskrármálið, Jafnréttissjóður Íslands, þingsályktunartillaga 570. mál, þingskjal 959, nefndarálit 1218, síðari umræða.
Til máls tekur framsögumaður allsherjar- og menntamálanefndar hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Herra forseti, ég mæli hér fyrir nefndaráliti með breytingartillögu frá hv. allsherjar- og menntamálanefnd tillögu til þingsályktunar breytingu á þingsályktun Jafnréttissjóð Íslands. Með þingsályktunartillögunni gerð tillaga breytingar á Jafnréttissjóði Íslands sem hafa það að markmiði að efla stjórnsýslu og starfsemi hans. Tillögurnar fela í sér þær breytingar að fækka verði stjórn sjóðsins, að forsætisráðherra skipi stjórn sjóðsins til ársloka 2020, 3 aðalmenn og 3 til vara, og að stjórnsýsla sjóðsins, þar með talin varsla hans og dagleg umsýsla, verði hjá Rannís, Rannsóknarmiðstöð Íslands. Þá er lagt til að við úthlutun á árunum 2019 og 2020 verði kallað eftir umsóknum til verkefna og rannsókna sem stuðla að fræðslu og forvörnum með það að markmiði að útrýma kynbundinni og kynferðislegri áreitni og kynbundnu ofbeldi í íslensku samfélagi. Einnig er lagt til að sjóðurinn styrki verkefni sem stuðli að fræðslu fyrir ungt fólk ábyrga afstöðu til kynlífs, kláms og kynbundins ofbeldis, sem og verkefni sem stuðli að aukinni þekkingu á vörnum og samræmdum viðbrögðum við ofbeldi í nánum samböndum. Virðulegi forseti, þessi þingsályktun ákveðið framhald af annarri þingsályktun að sjálfsögðu Jafnréttissjóð Íslands sem var samþykkt árið 2015 í tilefni af 100 ára kosningarétti íslenskra kvenna sem þá var fagnað. Þá voru sjóðnum falin ákveðin verkefni og frekar ítarleg, en í ljósi MeToo og í ljósi þeirrar þróunar og grósku sem hefur verið í þessum málum lagt til að bæta aðeins við það mikla starf sem sjóðurinn gegnir nú þegar. Og áður en ég sný mér að frekari efnisatriðum nefndarálitsins ætla ég að leyfa mér að fara aðeins yfir mikilvægi þessa sjóðs, en þess að mér finnst mikil ánægja að segja frá því að allsherjar- og menntamálanefnd háttvirt komst að sameiginlegri niðurstöðu mikilvægi þess að halda þessum sjóði gangandi. Þegar sjóðurinn var settur á fót árið 2015 þá var hann settur á fót til 5 ára, eða allt til 2020, með framlögum á fjárlögum 100 milljónir ár hvert. Við meðferð þessa máls fyrir nefndinni kom fram mikil ánægja með störf sjóðsins og kom sömuleiðis fram mjög skýrt ákall að halda starfsemi þessa sjóðs gangandi, og mér finnst þess vegna ánægja að segja frá því að allsherjar- og menntamálanefnd hefur sammælst það að okkur finnist líka mjög mikilvægt að halda starfsemi þessa sjóðs áfram og hann fái að vera starfandi lengur heldur en til 2020, og við beinum þeirri eindregnu ósk til forsætisráðuneytisins að sjá til þess að það verði gert. Til þess að fara aðeins yfir hvers vegna, mér finnst allavega mjög mikilvægt að þessi sjóður fái halda áfram að starfa, þá langar mig að ræða aðeins þau mörgu og mikilvægu verkefni sem þessi sjóður hefur nú þegar verið að sinna og gagnvart þeim styrkjum sem hafa nú þegar verið úthlutað úr þessum sjóði. Og ég nefni nú bara nokkur dæmi, og þeim alls ekki ætlað að gera þeim dæmum eitthvað hærra undir höfði heldur en öðrum. En dæmi nokkra styrki og styrkþega til dæmis Drífa Jónsdóttir sem fékk 2 milljónir í styrk til þess að fara yfir umfang, með leyfi forseta, eðli og kostnað vegna heimilisofbeldis, lögregla, dómstólar og velferðarsvið Reykjavíkurborgar. Markmiðið að rannsaka umfang og eðli kostnað sem hlýst af því þegar karlmenn beita konur heimilisofbeldi. Að ræða heildstætt mat á umfangi, eðli og kostnaði vegna heimilisofbeldis karla í garð kvenna. Og þetta hefur ekki verið unnið hér á landi og rannsóknin ætlað að varpa ljósi á þá þætti. Niðurstöður rannsóknar koma til með að hafa mikið og breytt vísindalegt gildi. Þær munu efla vísindaumhverfi á sviði heimilisofbeldis, auk þess skapaði betri grundvöll til markvissari og upplýstari ákvarðanatöku stjórnvalda og fagaðila í tengslum við heimilisofbeldi. Vonast til að niðurstöður rannsóknanna verði hagnýttar í vinnu við að sporna gegn heimilisofbeldi og þar með við að jafna hlut kynjanna. Katrín Ólafsdóttir hlýtur styrk upp á 8 milljónir fyrir verkefnið ofbeldi í nánum samböndum frá sjónarhorni geranda. Markmið þessa verkefnis, með leyfi forseta, að rannsaka ofbeldi í nánum samböndum út frá sjónarhorni þeirra sem ofbeldinu beita. Erlendis hefur heimilisofbeldi eða ofbeldi í nánum samböndum mikið verið rannsakað og birtist þar ítrekað sterkur kynjavinkill. Gerendur eru miklu meirihluta karlmenn.
Á Íslandi hafa 22% kvenna mátt þola ofbeldi í nánu sambandi af hálfu karlkyns maka. Verkefnið miðar að því að rannsaka upplifun gerenda af ofbeldi sem þeir beita maka sinn. Það byggir á tvíþættu aðferðarmódeli, annars vegar viðtalsrannsókn og hins vegar magnbundinni innihaldsgreiningu og krítískri orðræðugreiningu. Sömuleiðis fékk Kvennaráðgjöfin 2,5 milljóna króna styrk fyrir opnun þjónustumiðstöðvar fyrir þolendur ofbeldis. Tilgangur verkefnisins með leyfi forseta er að opna þjónustumiðstöðvar fyrir þolendur ofbeldis á Akureyri árið 2018. Ætlunin er að opna sambærilega miðstöð og Bjarkarhlíð í Reykjavík sem tók til starfa þann 1. febrúar 2017. Þjónustumiðstöðin verður útbúin þannig að öll þjónusta fyrir þolendur kynferðisofbeldis, ofbeldis í nánum samböndum eða eru brotaþolar í mansalsmálum og eða vændi verða á einum stað sem auðveldar þolendum að leita sér aðstoðar. Þjónustan mun miða að því að þjónusta bæði karla og konur. Á miðstöðinni verður að vera þverfaglegt teymi sem veitir brotaþolum þá þjónustu sem þeir þurfa. Að auki þessara verkefna, herra forseti, má nefna verkefni eins og heimilisofbeldi, birtingarmyndir þess og hvað ætli ráða, umfang, eðli og kostnaðar vegna heimilisofbeldis í karla í garð kvenna, ungt fólk, klám og ofbeldi og alþjóðlega ráðstefnu, landamærapólitík, þjóðernishyggja og feminismi. Svo fá ein dæmi séu nefnd þau verkefni sem þessi ágætisjóður hefur styrkt fram að þessu. Það sem þessi tillaga gerir er að skerpa aðeins á orðalaginu í þingsályktuninni, eða þar segja þeim þáttum sem að Jafnréttissjóður getur styrkt. Og svo ég leiti nú bara í nefndarálitið sjálft, og þá ætla ég að leyfa mér að lesa úr því aðeins með leyfi forseta. Með breytingu á þingsályktun Jafnréttissjóð Íslands er gert ráð fyrir að málefnasvið sjóðsins verði útvíkkað. Þannig verður sjóðnum falið sérstaklega að styrkja áðurnefnd verkefni þar sem áhersla er lögð á fræðslu og forvarnir. Við meðferð málsins komu fram sjónarmið að ekki ætti að takmarka styrkveitingar samkvæmt nýjum stafliðum D og G-lið við fræðslu og forvarnir. Þess í stað ætti að orða nýja stafliði með almennari hætti til að hlutverk Jafnréttissjóðs Íslands haldist óbreytt en að mögulegt verði eigi að síður að styrkja verkefni með einhverjum hætti sem tengist kynbundinni og kynferðislegri áreitni og kynbundnu ofbeldi. Að mati nefndarinnar er nauðsynlegt að efla fræðslu og forvarnir til ungmenna á þessum sviðum og leita þar fjölbreyttra leiða til þess. Að auki bendir nefndin á að aukin áhersla á fræðslu og forvarnir er í samræmi við tillögu til þingsályktunar áætlun fyrir árin 2019 til 2022 aðgerðir gegn ofbeldi og afleiðingu þess sem felur í sér margvíslegar aðgerðir til fræðslu og forvarna gegn hvers kyns ofbeldi. Nefndin bendir á að samkvæmt núgildandi C-lið 1. málsgreinar þingsályktunarinnar styrkir Jafnréttissjóður Íslands verkefni sem er ætlað að vinna gegn kynbundnu ofbeldi og heimilisofbeldi. Nefndin telur að samræma verði orðalag þessa stafliðar við orðalag nýrra stafliða D og G-liðar sem lagt er til að bæta við með þingsályktunartillögu þessari. Þannig er C-liður ályktunarinnar afmarkaður við kynbundið ofbeldi og heimilisofbeldi en D-liður þingsályktunarinnar kveður á kynbundna og kynferðislega áreitni og kynbundið ofbeldi og G-liður kveður á ofbeldi í nánum samböndum. Nefndin leggur þess vegna til að orðalagi C-liðar verði breytt þannig að Jafnréttissjóður geti styrkt verkefni sem ætlað er að vinna gegn kynbundinni og kynferðislegri áreitni, kynbundnu ofbeldi og ofbeldi í nánum samböndum. Þannig er jafnframt komið til móts við framangreint sjónarmið að orða verkefni með almennari hætti og mögulegt verði að styrkja verkefni sem með einhverjum hætti tengist kynbundinni og kynferðislegri áreitni og kynbundnu ofbeldi en að auki verkefni sem varða ofbeldi í nánum samböndum. Við meðferð málsins var lagt til að bætt yrði nýjum staflið sem kvæði á að Jafnréttissjóður Íslands geti styrkt verkefni sem stuðla að fræðslu, forvörnum og eftirfylgni varðandi kynferðislegt ofbeldi og áreitni á vinnustöðum. Að mati nefndarinnar eru vinnustaðir hluti af samfélaginu. Nefndin telur þess vegna framangreind tillaga geti fallið undir D-lið 1. töluliðar þingsályktunartillögu þessarar þar sem lagt er til að Jafnréttissjóður styrki verkefni sem stuðla að fræðslu og forvörnum með það að markmiði að útrýma kynbundinni og kynferðislegri áreitni og kynbundnu ofbeldi í íslensku samfélagi. Nefndin leggur þess vegna ekki til að bætt verði við sérstökum staflið vegna þessa. Þá var jafnframt gagnrýnt að verkefnum sé fjölgað án þess að fjármagn Jafnréttissjóðs Íslands aukist til samræmis við fjölgun málefnasviða. Þá var annars vegar lagt til að sameina nýja stafliði D og G-lið
og breyta orðalagi núverandi d-liðar 1. málsgreinar þingsályktunarinnar þannig að verkefni samkvæmt E- og F-lið falli þar undir. Og hins vegar var lagt til að settur yrði á fót sérstakur og varanlegur sjóður til að styrkja þau verkefni sem breytingin leggur til þar sem sé að ræða ítarleg og nákvæm málefnasvið. Nefndin bendir á að með þingsályktunartillögunni er lögð áhersla á að styrkja verkefni sem stuðla að fræðslu og forvarnastarfi fyrir ungt fólk ofbeldi, áreitni, einelti og orðræður sem ýtir undir slíkt, fræðslu fyrir ungt fólk ábyrga afstöðu til kynlífs, kláms og kynbundins ofbeldis og aukinni þekkingu á vörnum og samræmdum viðbrögðum við ofbeldi í nánum samböndum. Þannig sé brugðist við þeirri vitundavakningu þessi málefni sem hefur orðið á undanförnum misserum sem og myllumerkin Ég líka eða MeToo-hreyfingunni. Í ljósi þess telur nefndin mikilvægt að leggja aukna áherslu á þessi verkefni þrátt fyrir að hægt sé að færa fyrir því rök að hægt sé að sameina ákveðna stafliði eða verkefni geti fallið almennt undir önnur verkefni samkvæmt núverandi stafliðum þingsályktunartillögunnar. Þá telur nefndin fara vel á því að fela jafnréttissjóði að styrkja umrædd verkefni. Í ljósi þess að verið að fjölga málefnasviðum sjóðsins telur nefndin rétt að beina því til forsætisráðuneytisins að taka til skoðunar hvort að auka þurfi fjárveitingu eða fjármagn í sjóðinn að teknu tilliti til þess hvort fjölgun verkefna geti leitt til þess að hafa áhrif á styrkveitingar annarra verkefna sem sjóðnum ætlað að styrkja. Mikill samhljóður var meðal umsagnaraðila og gesta mikilvægi þess að Jafnréttissjóður Íslands yrði starfræktur til frambúðar. Þannig mætti tryggja áframhaldandi rannsóknir og stuðning við málaflokkinn. Nefndin tekur undir þetta og það mat nefndarinnar að sjóðurinn hafi reynst málaflokknum vel. Nefndin mælist þess vegna eindregið með því að sjóðurinn verði starfræktur til frambúðar og beinir því til forsætisráðuneytisins að tryggja að svo verði sem og framlög til sjóðsins. Nefndin leggur því til að tillagan verði samþykkt með eftirfarandi breytingu. Við bætist nýr töluliður sem verður fyrsti töluliður svohljóðandi. C-liður 1. málsgreinar orðist svo: Verkefni sem ætlað að vinna gegn kynbundinni og kynferðislegri áreitni, kynbundnu ofbeldi og ofbeldi í nánum samböndum. Undir þetta nefndarálit skrifa sú sem hér stendur Páll Magnússon, sem var fjarverandi við afgreiðslu málsins en skrifar undir álitið með heimild í 4. málsgrein 18. greinar starfsreglna fyrir fastanefndir Alþingis. Hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson, Anna Kolbrún Árnadóttir, Birgir Ármannsson með fyrirvara, Guðmundur Andri Thorsson, Jón Steindór Valdimarsson og Steinunn Þóra Árnadóttir ásamt Þórarinni Inga Péturssyni. Nú, eins og áður sagði, herra forseti, það var mikil ánægja að segja frá því að nefndin er samhuga eða nánast réttara sagt samhuga að Jafnréttissjóður Íslands eigi að halda áfram störfum eftir að þessum áætlaða og fyrsta skipunartíma hans er lokið. Og sömuleiðis finnst mér mikilvægt að benda á að þegar við bætum við verkefnalista á sjóði sem þessa að þá mætti skoða hvort ekki mætti koma til betra og meira fjármagn til þess að sinna þá öllum þessum málaflokkum vel líka. Þetta mál var unnið í mikilli sátt allra flokka, bæði þegar það var fyrst lagt fram og einnig núna. Það er ánægjulegt að við erum að halda áfram á sömu braut þegar kemur að rannsóknum og nýsköpun á sviði jafnréttismála á þessu sviði. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Herra forseti, já, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir framsöguræðuna með álitinu og teka eindregið undir það að þetta er mikilvægt mál að setja þetta í skýrar og betra horf og var eindregið talsmaður þess enda einn af flutningsmaðurnum málsins sem formaður flokks að breyta fyrirkomulaginu og ég tel mjög til bóta að það fari inn til rannís. Mig langar að spyrja hins vegar, ég er síður en svo mótfallin því að þetta verði varanlegar fjárhæðir en ég spyr hins vegar hvort að það hafi átt sér stað heildstætt mat, úttekt á framlögum til jafnréttismála til þessara þátta sem að frumvarpið eða þingsályktunin tekur til þannig að við fáum þá heildstæða sýn á það hvað er að fara í rannsóknir, þróun á grunni jafnréttismála annars vegar og síðan langar mig að vita hvort að hv. þingmanni telja, því ég lagði mjög ríka áherslu á það þegar var breyting á skipun sjóðsins, í dag eru þetta pólitískt skipaðir fulltrúar eða fulltrúaflokka,
til bóta að færa þetta inn í 3 manna hóp, en ég lagði áherslu á að það væri haft samráð af hálfu forsætisráðherra við skipan fulltrúa forsætisráðherra. Mig langar að vita hvort hv. þingmenn telji að það sé alveg tryggt að það verði haft samráð, hvaða ferlar það eru þá nákvæmlega til þess að hafa það samráð, af því að það verður að segjast eins og er að eins og vinnulagið ekki bara þessa dagana heldur hefur verið að liðnu kjörtímabili, þá er ekki beint móttækilegt samráð að ræða, þannig að það skiptir mig máli að vita hvernig það er tryggt að forsætisráðherra hæstvirtur hafi samráð við alla flokka á þingi varðandi skipun fulltrúa í stjórn, af því við höfum svolítið svona skiptar skoðanir og mismunandi nálgun á því hvernig hægt er að auka og efla og styrkja rannsóknir á sviði jafnréttismála. Svarar andsvar hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Herra forseti, og ég þakka hv. þingmanni Þorgerði K. Gunnarsdóttur fyrir andsvarið. Því til að svara að ég veit ekki til þess að svona heildstætt mat eins og hv. þingmaður vísar í hafi farið fram, en það getur vel verið að það hafi farið fram hjá mér. Við höfum að sjálfsögðu samantekt þau verkefni sem að þessi sjóður hefur úthlutað og hægt að nálgast á vefsíðu Stjórnarráðsins, en ég held hins vegar ekki að þetta sé það sem að hv. þingmaður sé að fiska eftir þegar að þessu kemur. Mögulega á það heima eða átti það heima og mögulega fellur það svolítið á milli stafs og bryggju akkúrat núna vegna þess að það var verið að flytja þessi ráðuneyti til og kannski liggur svarið í því mögulega þar. Hvað varðar samráðið þá er það hvergi tryggt í þessari tillögu að það eigi sér stað. Það er ekki minnst á það hvorki í nefndarálitinu né þingsályktunartillögunni sjálfri. Þannig að það sem við höfum er orð forsætisráðherra að hún muni, hæstv. Katrínar Jakobsdóttur, að hún muni hafa samráð við skipan þessa sjóðs, en við getum að sjálfsögðu sjálfar kalla eftir því hér á þessum þingi að því verði sinnt vel og vandlega og sömuleiðis held ég að væri ágætis hugmynd að skýrslubeiðni sem ég myndi gjarnan stíga inn í með hv. þingmanni hvernig heildstæðri fjármögnun og stefnumótun á sviði rannsókna á sviði jafnréttismála hefur verið háttað. Séu þessar upplýsingar ekki fyrir hendi. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Hæstv. forseti, já, hæstv. forsætisráðherra gat þetta í sinni framsöguræðu og við verðum bara einfaldlega að treysta því að þetta verði gert. En ég tel að mjög mikilvægt við þessa yfirfærslu og breytingar á sjóðnum og það verði þetta samráð. Við bara göngum út frá því að það verði ekki bara á orði eins og er voðalega mikið í tísku hjá ríkisstjórninni, heldur líka að það sé raunverulegu vilji til samráðs. Ástæða fyrir því að ég er að ræða svona heildstæða yfirsýn yfir framlög til rannsókna jafnréttismála. Þetta skiptir gríðarlega miklu máli, við gerum þetta markvisst. Við erum forysturíki þegar kemur að jafnréttismálum en við höfum að halda okkur þar. Við þurfum líka að þora að snerta á viðkvæmum þáttum í styrkja verkefni, átök og fleira. MeToo er líka svona gott dæmi það, en ég vil minna það að það voru, af því að formaður Framsóknarflokksins er hér í hliðarsal, þá er rótin í rauninni að jafnréttissjóðnum, hún er svolítið langt aftur, alveg til ársins 2005 að mig minnir, þegar Halldór Ásgrímsson, þáverandi formaður Framsóknarflokksins, hafði mikið metnað í því að efla einmitt rannsóknir og styrkja jafnréttismálin, og síðan þróast þetta síðan 10 árum síðar í jafnréttissjóðinn á 100 ára afmæli kosningaréttar okkar kvenna. Það sem má ekki gerast er að þetta sé bara einhver viðbót, að við séum að klastra svolítið upp á jafnréttismálunum, að við séum svolítið að fela okkur bak við það að það verið að setja hérna fjármagn og þá er það bara nóg. Við þurfum að vita í hvað það er að fara, við þurfum að ná markvissum árangur með þess, við þurfum að árangursmeta það, og ég velti því fyrir mér og spyr hv. þingmann hvort það væri ekki ráða Rannís, sem að ég treysti svo miklu meira fyrir þessu heldur en flestum öðrum varðandi rannsóknir og þróun, hvort að Rannís í samstarfi til dæmis við háskólasamfélagið og forsætisráðuneytið sem er núna komið með jafnréttismálin láti taka eða gera úttekt á því hvaða fyrirkomulag fyrir að efla rannsóknir á jafnréttismálum er best. Er það með því að viðhalda sjóðnum eða er það eitthvað annað fyrirkomulag sem að væri best til þess að efla og styðja við jafnréttisrannsóknir? Þá svarar andsvari síðari sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir.
Herra forseti, já, ég þakka hv. þingmanni fyrir ágætis sögulega yfirferð. Þetta vissi ég til dæmis ekki, áhugavert að vita það. Jú, ég get tekið undir að það er bara fínasta hugmynd að láta fara fram svona heildstæða rannsókn á þessu. Og vegna þess að hv. þingmaður minnist á að klastra saman hlutum og okkur vanti yfirsýn, þá er þetta eitthvað sem mér hefur oft verið hugsað til einmitt málefni sem tengjast kynjajafnrétti og svona fögrum fyrirheitum í þeim efnum. Mér verður hugsað til dæmis til heildstæðrar aðgerðaáætlunar gegn kynferðisofbeldi sem að vissulega lítur mjög vel út á blaði, en þegar ég hef reynt að kalla eftir sundurliðun á því í hvað þessi peningar eru að fara, að þá hefur skort töluvert á svör. Þetta var til dæmis í síðustu fjármálaáætlun þegar að núverandi ríkisstjórn hreykti sér af því að þessi áætlun væri full fjármögnuð. En þegar ég kallaði eftir því að fá einhvers konar kostnaðarmat á því hvað kostar hver þáttur og hvernig þessi áætlun eiginlega full fjármögnuð og hvað fóru margir peningar í þetta eða hitt, og þá var ekki hægt að fá svör við því. Þannig að það var mjög áhugavert að heyra að sú áætlun væri til dæmis full fjármögnuð. Þannig að það er svolítið erfitt að hafa yfirsýn yfir þetta og mér finnst við hv. þingmenn hafa takmörkuð tæki til þess að fylgja svona áætlunum eftir, og þetta á svo sem ekki bara við kynjajafnréttismálin, heldur bara ýmsar aðrar þingsályktanir sem koma hér í gegn, og við höfum mjög takmarkaða getu til þess að athuga hvort það sé í raun og veru verið að framfylgja vilja þingsins, eins og þegar kemur að þessari aðgerðaáætlun, en líka bara núverandi aðgerðaáætlun gegn ofbeldi sem er til meðferðar í hv. allsherjar- og menntamálanefnd. Þar á að splæsa í þetta einhverjum nokkrum tugum milljóna og þá að nota til dæmis þennan hluta í að tala þetta svolítið upp. Þannig að mér finnst stundum eins og það sé verið að taka saman svona bútasauma þar sem á að taka peninga úr þessu verkefni og hinu verkefni en láta öll verkefni líta rosalega vel út saman. Án þess að við fáum heildstæða yfirsýn með kostnaðarmati, kostnaðargreiningu og einhvers konar framkvæmdaáætlun sem hægt er að reiða sig á öðruvísi en með fögru gljári. Þannig að það má alveg gera betur í þessum efnum. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Birgir Ármannsson. Herra forseti, ég ætlaði í örstuttu máli að gera grein fyrir þeim fyrirvara sem ég hafði við afgreiðslu málsins út úr allsherjar- og menntamálanefnd. Hann lýtur nú í raun og veru ekki að meginefni tillögunnar sem hér liggur fyrir, þar að segja fyrir breytingu á stjórn sjóðsins og verksviði sem gert er ráð fyrir í tillögu hæstv. forsætisráðherra. Ég held að öll þau verkefni sem verið er að bæta við í upptalninguna hjá sjóðnum geti vel átt heima þar og held að sú breyting sem varðar sjóðsstjórnina, hvernig skipan hennar er breytt, sé í sjálfu sér jákvæð. Ég hins vegar vildi setja bara ákveðinn fyrirvara varðandi ummæli í nefndaráliti allsherjar- og menntamálanefndar framhald sjóðsins, þar að segja það sem rætt er að sjóðurinn verði starfræktur til frambúðar. Þegar að ákvörðun var tekin 2015 stofnun sjóðsins var gert ráð fyrir að hér væri að ræða 5 ára verkefni og þannig var það auðvitað hugsað frá upphafi. Ég segi fyrir sjálf mig að ég vil ekki útiloka að til þess geti komið að þessum málum verði með einhverjum hætti komið fyrir til framtíðar, en ég er ekki tilbúinn að kannski taka jafn sterkt til orða í þeim efnum eins og meirihlutinn eða nefndin gerir í nefndaráliti sínu. Og ég held svona meðal annars með hliðsjón af samtölum sem áttu sér stað milli tveggja hv. þingmanna hér á undan, hv. þingmanna Þórhildar Sunnu Ævarsdóttur og hv. þingmanns Þorgerðar Katrínar Gunnarsdóttur, að áður en stefnumarkandi ákvörðun er tekin það að hafa framhald á starfi sjóðsins þá þurfi að fara fram annars vegar einhvers konar mat á þeim verkefnum og þeim árangri sem hann hefur náð á starfstíma sínum og eins svona heildstæð stefnumótun styrkveitingar til rannsókna á þessu sviði. Þessu vildi ég bara halda til haga hér í umræðunni en leggst að sjálfsögðu ekki gegn framgangi málsins. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs, umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Tekið fyrir 10. dagskrármálið,
Póstþjónusta, stjórnarfrumvarp, 739. mál, þingskjal 1167, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. Samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Herra forseti. Ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga breytingu á lögum póstþjónustu, nr. 19/2002 með síðari breytingum og það fjallar erlendar póstsendingar og rafrænar sendingar. Frumvarpið felur í meginatriðum í sér 3 breytingar á gildandi lögum póstþjónustu. Í fyrsta lagi lagt til að tekin verði skýr afstaða til þess að landslög gangi framar alþjóðaskuldbindingum en að virða beri alþjóðaskuldbindingar svo fremi sem þær gangi ekki gegn íslenskum lögum. Í öðru lagi lagt til að rekstrarleyfishafi alþjónustu hér á landi, þ.e. Íslandspóstur ohf., verði gert kleift að setja gjaldskrá og taka gjald af erlendum pakkasendingum til landsins. Og í þriðja lagi lagt til að rekstrarleyfishafa alþjónustu verði heimilað að senda tollaupplýsingar rafrænt til sambærilegra aðila erlendis. Virðulegi forseti, ég tel ekki rétt að reifa hver einustu grein í ræðu þessari heldur tel ég rétt að reifa framangreindar 3 meginbreytingar nánar með almennum hætti. Í gildandi lögum póstþjónustu alþjóðasamningum gert hærra undir höfði en gengur og gerist í íslensku rétti. Þannig kemur til dæmis fram í 51. grein gildandi laga með leyfi forseta: Ákvæði laga þessara gilda einnig póstþjónustu við önnur lönd að svo miklu leyti sem þau brjóta ekki bága við milliríkjasamninga póstþjónustu. Tilvitnun lýkur. Aðrar greinar frumvarpsins, svo sem 6. grein og 15. grein, bera keim af þessu. Það mat mitt og ráðuneytisins að það samræmist betur svokallaðri tvíeðliskenningu sem við aðhyllumst hér á landi að þessu verði öfugt farið. Það að milliríkjasamningar póstþjónustu haldi gildi sínu svo fremi að þeir fari ekki í bága við íslensk lög. Reyndar lagt til með frumvarpi þessu að hluti 51. greinar verði felldur brott en settur fyrirvari við 6. grein laganna sem og 15. grein. Þessar breytingar taka öll tvímæli af að heimilt verði að innheimta gjald vegna erlendra pakkasendinga sem ég kem að hér á eftir. Þess ber að geta að íslensk stjórnvöld eru samt sem áður þjóðréttarlega skuldbundin af þeim alþjóðasamningum sem þau hafa skuldbundið sig til að virða. Það hefur engum dulist á síðustu misserum að rekstur Íslandspósts ohf. Sem fer með alþjónustuskyldu í pósti hér á landi á undir högg að sækja. Staða sambærilegra fyrirtækja í vestræna heimi í flestum tilvikum í svipuðu horfi en fram hefur komið af hálfu félagsins að þessi staða sé meðal annars tilkomin vegna óhagstæðra endastöðvagjalda á pökkum og mikillar fjölgunar erlendra pakkasendinga. Í frumvarpi þessu því lagt til að heimila rekstrarleyfishafa að leggja sérstakt gjald á viðtakendur erlendra póstsendinga þar sem endastöðvagjöld standa ekki undir raunkostnaði. Þá lagt til að ekki verði hægt að sækja það til Póst- og fjarskiptastofnunar eða annars stjórnvalds að fá tap sem hlýst af erlendum póstsendingum bætt. Þannig má segja, herra forseti, að markmið frumvarpsins sé að verja stöðu ríkissjóðs þar sem ekki komi þá til með að greiða bætur til alþjónustuveitanda vegna veitingu þessarar tilteknu þjónustu innan alþjónustu, svo fremi að frumvarpið verði að lögum. Loks með frumvarpi þessu lagt til að rekstrarleyfishafa verði veitt heimild til að senda rafrænar upplýsingar til erlendra tollayfirvalda eða póstrekanda hér erlendis til að auðvelda flutning póstsendinga milli landa neytendum í hag en einnig með því markmiði að auka öryggi. Tilgangur þessarar heimildar að flýta fyrir tollafgreiðslusendinga til að tryggja öryggi póstflutninga á sjó, landi og lofti eða með vísan til allsherjarreglu. Íslandspóstur ohf. Fékk leiðbeinandi svar frá Persónuvernd árið 2015 vegna áforma að skiptast á rafrænum tollupplýsingum við erlend póstfyrirtæki og við embætti tollstjóra. Þar var sérstaklega bent á að æskilegt væri að skýr heimild til flutnings slíkra upplýsinga úr landi væri fyrir hendi í póstlögum. Afar brýnt því að sett verði í lög póstþjónustu ákvæði sem heimili að senda og taka við rafrænum skeytum með tengiupplýsingum sendanda, viðtakanda og innihald póstsendinga. Skortur á slíkri heimild fyrir póstsendingar úr landi gæti leitt til þess að póstur frá Íslandi myndi sæta miklum töfum í móttökulandi og yrði jafnvel stöðvaður.
Þá flýta slík skeyti fyrir skráningu og vinnslu póstsendinga sem koma til landsins, koma í veg fyrir að tvívinna þurfi skráningu og lækka þar með kostnað við meðferð þeirra. Virðulegi forseti, ég hef nú gert grein fyrir efni frumvarpsins og legg til að frumvarpinu verði að lokinni þessari umræðu vísað til hv. umhverfis- og samgöngunefndar og 2. umræðu. Þá veitir andsvar hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, ég vil þakka hæstv. Ráðherra fyrir að fara yfir þetta frumvarp til laga breytingu á lögum póstþjónustu. Kem hérna upp aðeins bara til þess að spyrja hæstv. ráðherra hvers vegna þetta frumvarp komið hérna inn. Hann fór aðeins yfir það í sínu máli. Þegar við erum með heildarlög til breytinga á póstþjónustu í meðferð þingsins, hvers vegna þetta kemur í þessu formi. Þetta frumvarp fór ekki inn í samráðsgáttina því það er best séð. Ef þetta eingöngu gert bara til þess að einhvern veginn koma til móts við þá ofboðslegu stöðu sem Íslandspóstur í, að þá ljóst að það er svolítið seint í rassinn gripið með það. Það var öllum, sú vonda staða var öllum ljós þegar heildarlögin komu hérna inn í þingið. Þannig að ég velti fyrir mér af hverju kemur þetta inn í þessu formi en ekki bara inn í stóra frumvarpinu. Svarar andsvari hæstv. Samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Já, virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið, fullkomlega eðlileg spurning, þar sem við erum með heildar endurskoðun á póstþjónustu hér inni. Það er þannig að í raun að Íslandspóstur var í raun og veru löngu eftir að það frumvarp var tilbúið og kom hér til þingsins síðastliðið haust, að þá kemur fram þetta ákall að þessar breytingar sem hafa orðið svona miklu meiri á síðasta ári, að pakkasendingarnar séu að valda þessum mikla vanda, breytingu á rekstri fyrirtækisins, og við erum í raun með þessu frumvarpi að bregðast við því að koma hérna inn með þessa breytingu og þess vegna farið nokkuð hratt í gegn, ekki á samráðsgátt eða annað, til þess í raun og veru að setja leka fyrir þennan fjárstraum úr frá póstinum og leið þá að tryggja það með afgreiðslu á þessu frumvarpi að eins og kemur fram og kom fram í máli mínu að þar með myndi pósturinn eða alþjónustuveitandinn ekki geta gert kröfu á ríkissjóð greiðslu vegna þess alþjónustutaps, heldur væri möguleikinn kominn hér. Þannig að við erum í raun og veru að takmarka tjón ríkisins til lengri tíma en setja inn eðlilega okkar mati möguleika á því að breyta gjaldskránni í því ljósi að eins og staðan er í dag þá má halda því fram að pósturinn þá með sem eigandi sem bakhjarl, það sé að ríkissjóð, sé að niðurgreiða erlendra póstverslun í samkeppni við innlenda verslun, og það er eitthvað sem ég held við séum öll sammála hérna inni að sé ekki eðlilegt. Þá veitir andsvar síðari sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra kærlega fyrir svarið. Ég skil vel að ríkissjóður eða stjórnarliðar eða ráðherra sé að reyna einhvern veginn að stöðva lekann sem er augljóslega hjá Íslandspósti, þann mikla leka sem þar er og er ekkert grín. Maður veltir samt fyrir sér af því að nú það frumvarp sem við erum að vinna inn í umhverfis- og samgöngunefnd á að breyta þessu fyrirkomulagi þannig að Íslandspóstur verður ekki einn með þetta verkefni, og staðan er ekki, eða var okkur ekki hulin. Þetta er ekki eitthvað nýtt, maður er búinn að heyra þetta undanfarin ár. Þetta var viðkvæðið fyrir 10 árum líka að þetta væri vandi og er svo sem meiri vandi núna með auknum pakkasendingum að utan. En maður veltir fyrir sér þetta með samráðið líka, hvort að það var haft eitthvað samráð við einhvern
inn í ráðuneytinu, til dæmis bara við þá sem að tala fyrir neytendur á Íslandi. Og svo kannski bara þessi spurning, mun þetta þá heimila öllum að setja aukagjald, alla þá sem að hugsanlega flytja póstsendingar til landsins, einkaaðila sem og aðra, eftir skamman tíma? Svarar andsvari síðara sinni hæstv. Samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Virðulegi forseti, varðandi síðustu spurninguna þá gildir hún sem sagt fyrir þá hugsanlega alla þá sem að taka sér alþjónustukvöðina. Þetta snýst það. Varðandi það að frumvarpið, stóra frumvarpið sé hérna inni og þegar það taki gildi þá taki það svolítið á þessum, náttúrulega umtalsverð breyting á rekstrarumhverfinu og auðvitað sjáum við það vonandi fyrir okkur að það breyti þessu umhverfi sem að Íslandspóstur er í dag. Þá á það að taka gildi á árinu 2020. Við erum að koma með þetta hér inn í því skyni að leggja á það áherslu, biðja þingið að afgreiða þetta hratt þannig að geti tekið gildi sem fyrst, þannig að við samþykkt þessa frumvarps þá taki það gildi strax í því skyni að geta hreinlega tekist á við vaxandi útstreymi úr sjóðum Íslandspósts á þessu ári vegna þess að pakkasendingarnar hafa snarlega aukist. Það er alveg rétt að þetta er vandi sem fjölmargar aðrar þjóðir og póstfélög annars staðar hafa verið að glíma við í einhvern tíma og aðrir hafa verið að brugðast við inn í alþjóðapóstsambandinu. En hjá okkur þá virðist það vera þannig að vandinn hafi vaxið mjög hratt á síðastliðnu ári og haldið áfram. Þetta sé svona breyting sem komið svolítið eins og bylgja og fjármunirnir sem þarna streyma út, þar að segja einhvers konar niðurgreiðsla við erlenda póstverslun, annaðhvort þá með peningum Íslandspósts sem við verðum einhvern veginn að takast á við hérna í þinginu, ríkið, eða þá hugsanlega sem krafa eftir á sem frá alþjónustuveitendunum að fá þetta greitt úr ríkissjóði. Við erum hreinlega hér að reyna að bregðast við eins fljótt og hægt er og þess vegna kemur þetta mál hérna inn og ég treysti því að þingið sendi þetta út til umsagnar og umræðan verði vonandi í samfélaginu þetta mál, þannig að menn átti sig á því að þó svo þetta sé viðbótarkostnaður þá sé það heldur ekki eðlilegt að ríkissjóðir eða fyrirtæki á vegum ríkisins séu að niðurgreiða erlenda póstverslun í samkeppni við innlenda verslun. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og umhverfis- og samgöngunefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 11. dagskrármálið, loftslagsmál, stjórnarfrumvarp, 758. mál, þingskjal 1200, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. Umhverfis- og auðlindaráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Hæstv. forseti. Ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga breytingu á lögum loftslagsmál nr. 70/2012. Frumvarpið er lagt fram með það að markmiði að styrkja umgjörð og stjórnsýslu loftslagsmála. Frá því að lög loftslagsmál voru sett fyrir 7 árum hefur loftslagsvandinn vaxið og meðvitund hann stóraukist. Aukin krafa nú gerð viðbrögð og aðgerðir á alþjóðavísu sem og í íslensku samfélagi. Þetta er ánægjuleg þróun. Ríkisstjórnin hefur sett loftslagsmálin á oddinn. Fjármögnuð aðgerðaáætlun ríkisins í loftslagsmálum liggur fyrir, sú fyrsta sem gerð hefur verið og mikil vinna á sér nú stað varðandi loftslagsmálin. Í frumvarpinu sem hér liggur fyrir Alþingi eru lagðar til breytingar sem miða að því að ýmsum markmiðum Íslands í loftslagsmálum verði náð, þar á meðal samdrátt í losun til 2030 samkvæmt ákvæðum Parísarsamningsins, kolefnishlutleysi fyrir árið 2040 og aðlögun á loftslagsbreytingum og eldarannsóknir og vöktun. Margvísleg nýmæli eru í frumvarpinu. Lagt er til nýtt ákvæði sem fjallar aðlögun íslensks samfélags að loftslagsbreytingum. Ljóst er að loftslagsbreytingar munu hafa áhrif á Ísland og að við þeim þarf að bregðast á skipulegan hátt. Þar má nefna breytingar á sjávarborði, hopun jökla og breytingar á vatnafari, aukna úrkomuákefð, breytingar á lífríki hafsins vegna súrnunar og hlýnunar og svo framvegis.
Við höfum gert áætlanir hér á landi að draga úr losun en aðlögunaráætlun hefur vantað. Úr því verður nú bætt. Í frumvarpinu fest í lög sú skylda ráðherra að láta vinna áætlun aðlögun íslensks samfélags að loftslagsbreytingum á grundvelli bestu vísindalegra þekkingar og þetta að mínu mati mjög mikilvægt framfaraskref. Í frumvarpinu kveðið á loftslagsráð og hlutverk þess. Loftslagsráð hefur þegar verið skipað og tekið til starfa í kjölfar ályktunar Alþingis frá 2. júní 2016. Ráðið veitir stjórnvöldum aðhald í því mikla starfi sem fyrir höndum og fyrirséð að það mun gegna mikilvægu hlutverki í baráttunni gegn loftslagsbreytingum. Í því frumvarpi sem ég mæli hér fyrir í fyrsta skipti kveðið á loftslagsráð í lögum. Sérstaklega tekið fram að ráðið sé sjálfstætt og óhlutdrægt í störfum sínum. Í frumvarpinu einnig mælt fyrir loftslagsstefnu ríkisins varðandi starfsemi ríkisaðila. Lögð sú skylda á Stjórnarráð Íslands, stofnanir ríkisins og fyrirtæki í meirihlutaeigu ríkisins að setja sér loftslagsstefnu. Þetta markar tímamót. Í loftslagsstefnu skal setja fram skilgreind markmið samdrátt í losun gróðurhúsalofttegunda og kolefnisjöfnun viðkomandi starfsemi ásamt aðgerðum svo þeim markmiðum verði náð. Ekki einungis dregur þetta úr losun, heldur felst gildið ekki síst í því fordæmi sem Stjórnarráðið og aðrir opinberir aðilar sýna með þessu. Í frumvarpinu gert ráð fyrir að Umhverfisstofnun leiðbeini ríkisstofnunum gerð og framkvæmd loftslagsstefnu og að hún nái til starfsemi viðkomandi aðila og losunar sem tengist henni. Það að mæla með þessum hætti fyrir skyldu ríkisaðila til að setja sér loftslagsstefnu mun hafa margfeldis áhrif hér á landi og marka ákveðin þáttaskil. Í frumvarpinu einnig ákvæði skýrslu sem ráðherra lætur vinna áhrif loftslagsbreytinga á náttúrufar og samfélag á Íslandi. Slíkar skýrslur hafa áður verið unnar að beiðni ráðherra en í ljósi fyrirsjáanlegra áhrifa og breytinga á náttúrufar og samfélag verður slík skýrslugerð nú lögfest. Skýrslurnar skulu taka mið af reglulegum úttektarskýrslum IPCC, milliríkjanefndar Sameinuðu þjóðanna loftslagsbreytingar, og nýjustu og bestu upplýsingum áhrif loftslagsbreytinga á Íslandi hverju sinni. Veðurstofa Íslands mun leiða vinnu við skýrslugerðina með aðkomu sérfræðinga á sviði náttúruvísinda og samfélagslegra þátta sem fjallað Hæstv. Forseti. Önnur ákvæði frumvarpsins varða breytingar á gildandi ákvæðum laganna. Lagðar eru til breytingar á ákvæðum aðgerðaráætlun í loftslagsmálum. Þeim breytingum ætlað að styrkja áætlunina sem stjórntæki til að ná markmiðum Parísarsamningsins samdrátt í losun gróðurhúsalofttegunda til 2030 og markmiðum ríkisstjórnarinnar kolefnishlutleysi árið 2040. Í frumvarpinu einnig lagðar til breytingar á ákvæðum laganna loftslagssjóð. Ákvæði loftslagssjóð hafa verið í lögunum frá setningu þeirra en nauðsynlegt þykir að uppfæra ákvæðin og kveða skýrar á hlutverk sjóðsins. Gert ráð fyrir að sjóðurinn taki til starfa innan skamms. Fjárveitingar til loftslagsmála munu ekki eingöngu koma í gegnum loftslagssjóð. Sjóðurinn mun hins vegar gegna mikilvægu hlutverki þar og fær skýrari leiðsögn varðandi verkefni sín með þeim tillögum sem hér eru settar fram. Virðulegur forseti, ég hef hér rakið meginefni frumvarpsins. Ég legg til að frumvarpinu verði vísað til háttvirtrar umhverfis- og samgöngunefndar að lokinni 1. umræðu. Einn háttvirtur þingmaður hefur óskað til að veita andsvar. Það Albertína Friðbjörg Elíasdóttir, háttvirtur 10. þingmaður Norðausturkjördæmis. Herra forseti. Ég þakka hæstv. Umhverfisráðherra fyrir framsögu hans og þetta frumvarp sem ég tel að sé að mörgu leyti til bóta. Enda eins og ráðherra kom inn á í framsögu sinni þá þetta mjög mikilvægt málefni og það skiptir öllu máli að við tökum það föstum tökum. En ég er þó með nokkrar spurningar sem ég að reyna að skipta á milli andsvara þannig að þú getur svarað þeim öllum örugglega á þessum stutta tíma og ég vona að ráðherra geti svarað hér. Í fyrsta lagi það varðandi nýja grein aðlögun að loftslagsbreytingum sem ég tel að sé mjög mikilvæg enda sýna rannsóknir í loftslagsmálum á næstu 5 til 10 árum að þau munu skipta öllu máli fyrir mannkynið. Á þessum árum mun ráðast hvort við náum að stemma stigu við hlýnun jarðar eða fást við skelfilegar afleiðingar eins og komið inn á í greinargerð frumvarpsins.
Mig langar að spyrja ráðherra hvernig hann sjái fyrir sér að slík áætlun verði unnið, hver beri ábyrgð á eftirfylgni og gæti það til dæmis verið verkefnahópurinn sem kveðið er á í sömu grein. Í öðru lagi langar mig að spyrja hæstv. Ráðherra hvernig hann sjái fyrir sér samspil verkefnastjórnarinnar annars vegar sem hefur þetta stóra verkefni á höndum annars vegar og loftslagsráðs hins vegar sem á að líka að fjalla allan einhverju leyti þessu sömu mál. Hvernig þetta mun allt spila saman og í þriðja lagi þá auðvitað fagna ég því mjög að Stjórnarráð Íslands, stofnanir ríkisins og fyrirtæki í meirihlutaeigu ríkisins eigi að setja sér loftslagsstefnu. En mér finnst þó ekki alveg skýrt og vona að hæstv. Ráðherra geti aðstoðað mig þar, hvort að hér séum að ræða eina loftslagsstefnu fyrir alla eða hvort að hver og ein stofnun og hvert fyrirtæki eigi að gera það. Hæstv. Umhverfisráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson svarar nú andsvari. Hæstv. forseti, ég vil byrja á því að þakka hv. þingmanni fyrir spurningarnar. Ég tek undir það með hv. þingmanni að málefni aðlögunar á loftslagsbreytingum er afskaplega mikilvægt atriði sem að við Íslendingar höfum ekki sinnt nærri því nógu mikið hingað til og þess vegna er nú meðal annars verið að setja þetta ákveði inn í lögin eða gera frumvarp eða tillögu þar Það sem ég hef þegar gert er að fela loftslagsráði að koma með tillögu að því hvernig sé best að vinna slíka áætlun aðgerðir og á ég von á því að fá frá þeim væntanlega á vormánuðum eitthvað meira það en annars þá geri ég ráð fyrir að talsvert margir aðilar þurfi að koma að þessari vinnu. Eðli mál samkvæmt, það eru auðvitað sveitarfélög, það eru ýmsar stofnanir hins opinbera sem að bera ábyrgð á til dæmis höfnum og vegum og þar fram eftir götunum. Þannig að ég tel að þetta sé vinna sem að gæti tekið allmikinn tíma og með ríkri aðkomu ýmissa aðila. Varðandi verkefnisstjórn og hlutverk hennar og síðan hlutverk loftslagsráðs, þá er í rauninni hlutverk verkefnisstjórnarinnar að vinna áætlanir hins opinbera, þar að segja aðgerðaráætlunina mótvægisaðgerðir, en loftslagsráðsins er að rýna þá áætlunargerð og veita verkefnisstjórninni aðhald og leiðbeiningar hvað þeim til dæmis kann að þykja vanta, hvað þeim finnst að þurfa að vinna öðruvísi og svo framvegis. Varðandi stofnanir hins opinbera og skyldu til að vinna stefnu í loftslagsmálum þá er hugmyndin sú að það sé hver og einn sem að sinni því en ég útiloka þó ekki einhverjum tilfellum geti skyldar stofnanir mögulega hjálpast að við slíkt. Hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis, Albertína Friðbjörg Elíasdóttir, veitir nú andsvar síðara sinni. Herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra kærlega fyrir svörin og fagna því að stofnanir og fyrirtæki í eigu ríkisins og náttúrulega Stjórnarráðið eigi að setja sér sérstaka loftslagsstefnu hvert og eitt. En hins vegar er kveðið á það í frumvarpinu, í greinargerðinni, þar að segja að ekki sé gert ráð fyrir að það verði neitt kostnaður fyrir ríkissjóð af frumvarpinu eða nema hvað varðar þarna ákveðna þætti. Er ekki alveg ljóst að það mun verða einhver kostnaður fyrir stofnanir ríkisins, Stjórnarráð og fyrirtæki í eigu ríkisins af því að vinna loftslagsstefnu og fylgja henni eftir. Þannig að það er kannski spurning hvort það þurfi ekki að gera ráð fyrir því og það er ekki út af því að ég sé á móti því að þegar þau gera þetta, ég fagna því mjög, ég bara hafa áhyggjur af því að það verði ekki fjármagn til þess að gera það og því muni menn kasta til höndunum, ekki vinna það kannski jafn vel og af miklu metnaði og æskilegt væri. En ég fagnaði mjög að loks eigi að virkja loftslagssjóð og það er auðvitað löngu tímabært. En ég geld þó örlítinn varhug við því að ekki sé fjallað fjármögnun sjóðsins. Og mig langar því að spyrja þessu sem einhverju leyti svara í greinargerðinni hvort það hafi verið ákveðið hvar loftslagssjóðurinn verði hýstur, verður það hjá Umhverfisstofnun eða hjá annarri stofnun eins og er nefnt í greinargerðinni, til dæmis Rannís. Þá vakti athygli mína tillagan skipan stjórnar loftslagssjóðs og mig langar að spyrja aðeins út í hana. En þar er kveðið á skipan 5 fulltrúa
en aðeins tekið fram einn stjórnarfulltrúa, fulltrúa háskólasamfélagsins, að sá fulltrúi eigi að hafa þekkingu á loftslagsmálum. Ekki eðlilegt að allir fulltrúar í stjórn sjóðsins eigi að hafa einhverja þekkingu á loftslagsmálum? Og þá jafnframt kveðið á að nú muni sjóðurinn aðeins styrkja nýsköpunarverkefni á sviði loftslagsvænnar tækni og kynningafræðslu sem ég tel líka vera mjög gott. En hefur ráðherra engar áhyggjur af því að það sé verið að þrengja svið sjóðsins of og hvort ekki mætti horfa aðeins víðar? Og þá svarar andsvari síðar að sinni hæstvirtur umhverfisráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Hæstvirtur forseti, í fyrsta lagi varðandi kostnaðinn þá gert ráð fyrir því að Umhverfisstofnun fari með ráðgjafar- og eftirlitshlutverk í tengslum við loftslagsstefnu stofnana ríkisins og að það nemi 15 milljónum króna árlega sem að hins vegar rúmist innan fjárheimilda málefnasviðsins. Þannig að þar gert ráð fyrir, að stofnunin geti aðstoðað aðrar stofnanir við gerð loftslagsstefnu og það gert ráð fyrir kostnaði við það. Varðandi hýsingu loftslagssjóðs þá hefur ráðuneytið verið í samskiptum við Rannís vegna þess og við stefnum að því að vinna náið með Rannís, þannig að Rannís hafi það hlutverk að auglýsa og aðstoða við úthlutun. En eftir sem áður stjórn yfir sjóðnum sem kveðið á í frumvarpinu og verið að gera lítilsháttar breytingar frá núverandi fyrirkomulagi, bæði eftir ákveðnar ábendingar einmitt frá Rannís, meðal annars hvað varðar nýsköpunarmiðstöð, að þeim þótti eðlilegt eða óeðlilegt að Rannís ætti fulltrúa þar inni, að nýsköpunarmiðstöð ætti fulltrúa þar inni því það gæti gert þeim ókleift að sækja styrki. Þannig að við tókum þessar athugasemdir til skoðunar og breyttum þessu. Varðandi þekkingu þá held ég að það sé náttúrulega mjög æskilegt að allir hafi þekkingu á loftslagsmálum, en við nefnum þetta sérstaklega þarna. Það líka mikilvægt að þarna séu aðilar sem hafa þekkingu á nýsköpun og fræðslu sem verið að beina sjóðnum meira inn í. Og ég hef ekki áhyggjur af því að við séum að þrengja nóg mikið vegna þess að við erum komin með fjárheimildir til ýmissa annarra þeirra verkefna sem að honum áður var ætlað með öðrum aðgerðum. Og ég held meira að segja, ég held að það sé betra að það sé þrengra hlutverk heldur en hafi það til þess að nýta fjármunina ennþá betur. Andsvörum þá lokið. Til máls tekur hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, við ræðum hér frumvarp um breytingu á lögum um loftslagsmál. Og mér langar að segja það að ég fagna því ávallt þegar við fáum tækifæri til að ræða hér um umhverfismál og loftslagsmál. Gerðum það nú síðast bara í síðustu viku sem var mjög gott og ég held við mættum bara að gera meira af því. Mér langaði bara að nefna það sérstaklega, mikilvægi þess að atvinnulífið sé dregið með inn í þessa vinnu og að það að leysa loftslagsmálin sé ekki bara hlutverk ríkisins. Því að ef við ætlum að ná einhverjum árangri í þeim efnum þá verðum við að vinna með sveitarfélögunum, verðum að vinna með atvinnulífinu og auðvitað félagasamtökum og allt snýst þetta auðvitað það að breyta hegðun okkar. Þannig að ég fagna því þeirri áherslu sem sett á það hér í þessu frumvarpi. Ég bara samt velti aðeins fyrir mér og ef að ráðherra kemur hér upp aftur og eftir því að þetta verði í rauninni sett inn í reglugerð. Það ekki þá í lögunum ákvæði fulltrúa í ráðinu, heldur þá verið að auka svigrúmið með því að ráðherra hafi þá ákvörðunarvald þetta í reglugerð. Hér segir í greinargerðinni að nú eru skipaðir fulltrúar frá samtökum atvinnulífsins, Neytendasamtökunum, Sambandi íslenskra sveitarfélaga, Festu sem miðstöð um samfélagsábyrgð, Bændasamtökunum og 2 fulltrúum tilnefndum af háskólasamfélaginu og 2 fulltrúum frá umhverfisverndarsamtökum. Sem að mér finnst gott mál og ég efast ekki að þetta ráð sé mjög vel skipað. Ég bara
mér finnst svo mikilvægt að það sé alveg skýrt kveðið á það í lögunum að við þurfum svona þessa breiðu aðild og þó að ég treysti hæstv. Ráðherra sjálfsögðu til þess að leggja áherslu á það hverjir eiga að vera í svona, þá veit maður aldrei hvað gerist í framtíðinni. Við erum til dæmis með forseta í Bandaríkjunum sem getur dottið ýmislegt í hug. Þannig að mér finnst kannski bara spurning, hvað það sem ræður þessari ákvörðun og ég geri líka ráð fyrir því að nefndin kannski fjalli það og hvort að það sé þá eitthvað í frumvarpinu sem að tilgreini þá sérstaklega svona þessa breidd og vídd sem að mikilvægt að hafa í ráðinu og aðkomu að þessum málum. Þá langaði mér líka að nefna það að eins mikilvægt og það að við drögum úr losun gróðurhúsalofttegunda, þá þetta líka mikilvægt að við bindum og ekki síður finnst mér mikilvægt að horfa á aðlögun íslensks samfélags að þeim breytingum sem við þegar erum farin að sjá fram á og munum sjá fram á enn meira á komandi árum og áratugum. Og mér langar að nefna það hér, virðulegur forseti, það var ágætis þing sem Samband íslenskra sveitarfélaga stóð fyrir í síðustu viku einmitt loftslagsmálin og hversu mikilvægt það að sveitarfélögin séu meðvituð það, því það er svo margt í skipulagsmálunum til dæmis sem að þarf að huga sérstaklega þegar kemur á loftslagsmálum. Oft á tíðum getur þetta verið einfaldar lausnir eins og blágrænar ofurslausnir sem skipta samt sem áður gríðarlega miklu máli. Hvernig við högum skipulagi byggða, hvernig mannvirkin okkar eru byggð upp, hvort sem það séu fráveitumannvirki, brýr, vegir eða annað, hvar við erum að byggja, hækkun yfirborðs sjávar, hversu nálægt má fara að sjó eða vötnum. Allir þessir þættir þurfa að mínu viti, og segi það nú með margra ára reynslu af sveitarstjórnarmálum og vissulega var þetta skoðað í mínu sveitarfélagi, en ég samt á þeirri skoðun að við hefðum þurft að skoða þetta enn betur og enn fyrr, því það að mjög mörgu að taka og þarna getur Skipulagsstofnun vissulega veitt ráðgjöf og mikilvægt að sveitarfélögin því þau eru auðvitað mismunandi að stærð og mismunandi burðug til að takast á við þessi verkefni, þannig að það ágætt að þau hafi einhverja handbók og leiðsögn það hvernig eigi að bera sig að. Eitthvað af þessu auðvitað tilgreint í reglugerðum sem þó stundum geta verið of miklar kvaðir á, en fyrst og síðast held ég að sé mikilvægt að þessi mál séu rædd af mikilli alvöru og þá er ég að leggja áherslu á varðandi þetta með viðbrögðin, því að alls ekki að gera lítið úr hinu sem eru auðvitað stóra máli, að draga úr losun og svo að binda, en þá finnst mér eins og við séum kannski komin ennþá styttra í umræðunum það hvernig við erum að bregðast við þeim breytingum sem að eiga sér stað. En ég vil virðulegur forseti að lokum bara þakka kærlega fyrir þetta frumvarp og ég treysti því að nefndin fari vel og ítarlega yfir þetta og við fáum svo annað tækifæri til að ræða það þegar okkur hefur borist umsagnir, því að ég held að þetta mál hafi mikið erindi hingað og við þurfum að gera miklu meira af því að ræða mál sem þessi. Einn háttvirtur þingmaður hefur óskað eftir að veita andsvar. Það er háttvirtur þingmaður Björn Leví Gunnarsson, 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður. Virðulegur forseti, örstutt í lokum ræðunnar þá var minnst á störf nefndarinnar sem umhverfis- og samgöngunefnd sem ég er í og mig langaði til að velta því upp aðeins, ítreka það einmitt. Þetta að koma núna fram 1. apríl. Ekki rosalega mikil tími eftir af nefndarstörfum. Nefndin með ansi mörg önnur stór mál í vinnslu og nokkur önnur voru að bætast við og ég velti fyrir mér hvort að við getum í raun og veru unnið þetta mál mjög vel og ítarlega, eins og kannski háttvirtur þingmaður þekkir í þingloka störfunum að þá vilja oft málin vera hröðuð í gegn og aðeins sleppt á því að kannski vinna það vel. Teknir gestir alveg í röðum og við fengum alla gestina, drífum okkur að skrifa nefndarálit og hendum við síðan aftur inn í þingsal.
Hvernig finnst, já, meira svo páskafrí og alveg græn svona inn á milli, þannig að ég vil alveg endilega vernda vel. Ég vil þessu frumvarpi góðan framgang og hafði mjög mikinn áhuga á þessum síðustu orðum hv. þingmanns þess vegna. Og þá svarar andsvari hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis Bryndís Haraldsdóttir. Já, virðulegur forseti, ég hef fulla trú á hv. umhverfis- og samgöngunefnd og því að þau muni takast að fara vel og ítarlega yfir þetta mál. Ég verð nú samt að viðurkenna einmitt í ljósi þess að málið er tiltölulega nýframkomið. Þá hef ég ekki ennþá lesið allt frumvarpið og greinargerðina, sérstaklega ég sé að hér hefur nú átt sér stað ágætis samráð í gegnum samráðsgáttin okkar. Þannig að ég geri nú ráð fyrir því að svona flestir þeir aðilar sem hafa þekkingu og skoðun á þessu máli hafi kynnt sér það vel. Og það er nú það sem við í þingnefndunum og við þingmenn treystum mjög vel á, og það er fagþekking aðilanna þarna úti. Þannig að ég hygg að hv. umhverfis- og samgöngunefnd verði fljót að fá frekari upplýsingar og innsýn inn í málið. Og það sem ég var auðvitað bara að leggja áherslu á við auðvitað vinnum við alltaf öll okkar mál vel. Það er eðli málsins samkvæmt, þá er það bara okkar hlutverk. En kannski ekki síst að leggja áherslu á vægi þess að við ræðum meira umhverfis- og loftslagsmál. Og þá kannski það sem ég nefndi hér í minni ræðu, eitt er að tala draga úr losun, annað er að tala bindinguna, en þriðji þátturinn er svo líka að tala viðbrögð og það er eitthvað sem ég held að við þurfum að eiga enn betri og meiri umræðu og þá þarna úti í samfélaginu, því mikið til er þetta á herðum sveitarfélaganna. Og þannig að ég fagna því mjög að sú umræða sé vakin upp. Hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson fellur frá síðara andsvari og til máls tekur þá hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis Ari Trausti Guðmundsson. Virðulegi forseti, ég fagna þessu frumvarpi eins og aðrir hafa gert hér, hv. þingmenn. Ánægjulegt að þetta skuli vera komið fram. Ég verð þó aðeins hugsi yfir því sem hæstv. ráðherra ræddi það er að segja aðlögun að loftslagsbreytingum og fleiri hv. þingmenn hafa komið hér að. Og við vitum í hverju þessi aðlögun felst. Við þurfum að mæta ótal viðfangsefnum og sum þeirra verða okkur sennilega dýr. Við erum að ræða hér ágang sjávar og ekki bara ágang sjávar vegna landsigs og hækkunar sjávarborðs sums staðar, heldur landris annars staðar sem líka getur valdið verulegum vandræðum. Og inni á landi, svona landvá eins og við getum talað þar get nefnt bara einhver skriðuföll vegna sífrera bráðnunar eða ágang jöklavatns frá minnkandi jöklum og auknu rennsli á og svo framvegis. Getum talað plöntusjúkdóma, við getum rætt alla félagslegu þættina, mannlegu félagslegu þættina sem koma þarna. Og þetta segir mér sem svo að við þurfum mjög víðtæka samvinnu til að bregðast við þessu. Og það er búið að ræða hér ráðuneyti sem að verða væntanlega nokkur eða flest koma að þessu. Við erum að tala sveitarfélögin, alls konar stofnanir sem voru nefndar hér, Siglingastofnun eða Umhverfisstofnun eða Veðurstofan eða hvað eina, en líka almannavarnir sjálfar. Og fleira væri hægt að telja upp. Það var talað hér atvinnulíf. Mér dettur í hug þá framkvæmda aðilar, verktakar og aðrir. Þannig að þetta er fyrir mér einhver stærsta þverfaglega áskorun sem ég geti fundið svona á næstu árum og áratugum. Og þá vaknar spurningin, samhæfingin og upplýsingasöfnunin það sem er að gerast, eftirfylgnin með aðgerðum sem eru gripið til, mat á afleiðingum, hugsanlegum afleiðingum, breytingaspár. Þetta eru verkefni sem eru ansi mörg og þá er spurningin, getur loftslagsráð haldið utan þetta? Þeir eru jú í öðru líka, bindingunni, losunni og svo framvegis. Eða þurfum við að búa til enn eina stofnunina? Ég ætla nú ekki endilega að varpa því hér fram. Getur þetta verið skrifstofa, örfáir starfsmenn innan einhverja annarra stofnunar, eða er yfir höfuð ekki þörf á slíku? Ég veit til dæmis að Svíar eru með stóra og öfluga stofnun sem heitir Resilience Center
og resilience þýðir sem sagt andstaða eða mótstaða, og það er átt við loftslagsbreytingarnar. Þannig að ég held að bæði hæstv. Umhverfisráðherra, ráðuneytið og þessi verkefnastjórn sem ræðir sem er verið að undirbúa hér, loftslagsráð og sjóði og annað, þurfi að svona kafa ofan í þetta. Og kannski væri snjallt að halda ráðstefnu, draga mjög marga af og skoða með hvaða hætti það er hægt að mæta skipulagsþættinum, það er að segja utanumhaldinu og samþættingun og stjórnunni á þessum viðbrögðum eða aðlögun við loftslagsbreytingum. Þetta er svona ég sett fram hér til umhugsunar, en ég sé þetta ekki alveg fyrir mér að svo konu máli. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Loftslagsmál eru vissulega stóra áskorun okkar tíma og svo aðgerðaáætlun sem liggur fyrir okkur, eins og allavega þau drög að þenni sem liggja fyrir okkur, svona dálítið tómleg, ef að segja eins og er. Að því leyti að í henni er ekkert fjallað þau áhrif sem hver aðgerð kemur til með að ná, eða hver aðgerð kostar. Og af því ég nú í þá bæði umhverfis- og samgöngunefnd og fjárlaganefnd, þá langar mig til þess að draga þá upp fjármálaáætlunina sem við erum að fjalla hérna líka, þar sem eitt af markmiðunum í umhverfismálum að unnið verði að öllum aðgerðum aðgerðaáætlunar í loftslagsmálum. Mér sýnist vera sem svo að staðan sem tekin sé þá í upphafi árs, fyrsta staða 2018 það er ekki byrjað að vinna í neinum. Viðmiðin 2020 það búið að byrja að vinna í 28 af aðgerðunum sem eru þar af 34 og svo að lokum árið 2024 þá var byrjað að vinna í öllum aðgerðunum. Vandamálið sem ég sé hérna er að aðgerðaáætlunin eins og hún lítur út núna, þá vitum við ekki hvaða áhrif hvaða aðgerð hefur til þess að ná að þeim markmiðum sem við höfum sett okkur bara í alþjóðaskuldbindingum. Það þýðir það að við erum byrjuð að fjármagna aðgerðir sem við vitum ekkert hvað við rauninni græðum mikið á. Hversu nálægt þær koma okkur því takmarki sem við verðum að minnsta að ná og framar þegar við miðum að kolefnisjöfnuninni síðar. Það er gert ráð fyrir hérna í greinargerðinni að aðgerðaáætlunin verði uppfærð ekki sjaldnar en á 4 ára fresti. Það er augljóst að aðgerðaáætlunin verður að vera uppfærð mjög fljótlega. Ég var að vonast til þess að svona önnur útgáfa færi vera tilbúin og þess sæist merki í fjármálaáætluninni til þess að geta skoðað þessar hvaða aðgerðir, hversu langt að skila okkur. Hversu langt er ætlast til þess að vistvænir bílar skila okkur í áttina að því að ná þeim markmiðum sem við erum búin að setja okkur inn samkvæmt alþjóðaskuldbindingum. Það er einnig talað hérna í greinargerðinni að verkefni falið Veðurstofu, þá í síðustu fjárlögum þá lögðu Píratar til þess að það eru fjármögnun á mælitækjum fyrir Veðurstofuna til þess að þau getu náð svona hringinn í kringum landið. Það var einhver 7-8 baugur til þess að mæla breytingar á sjávarhæð og sjávarhita og seltu og ýmislegt svoleiðis. Og ég er að velta fyrir mér hvort að þetta sé núna komið inn, hvort að þetta er ekki með 50 milljónir, hvort að það sé orðið gert ráð fyrir þessum mælitækjum ef að Veðurstofan á að sjá svona þessi verkefni og vera þessi milliliður í áttina við Sameinuðu þjóðirnar til þess að fylgja eftir þeim svona árangri sem við erum að ná, hvort við þurfum ekki einmitt að hafa mælitækin sem að þau þurfa til að skoða það hvort að við séum að ná þeim árangri sem að við þurfum að ná eða ekki. Almennt séð að þá er
finnst mér mjög jákvætt að sjá allar svona breytingar. Ég hefði viljað sjá meira aðgerðirnar og minna undirbúning aðgerðirnar. Það ætti að mínu mati að vera til meiri upplýsingar allavega þau verkefni sem verið að vinna núna, hvaða árangri við munum ná með þeim aðgerðum. Og ég myndi vilja sjá ráðherra hjálpa okkur aðeins að fullvissast að það sé á leiðinni, því að því fyrr sem við sjáum árangurinn, eða allavega væntan árangur af þeim aðgerðum sem að liggja fyrir, að þeim mun betur líður allavega fjárlaganefndar hlutanum á mér með það hvað við erum að gera hérna annars varðandi það að fjármagna þessar aðgerðir, því að það skiptir tvímælalaust máli að fjármagna aðgerðir í réttri röð, að ná sem mestum árangri sem fyrst skiptir alveg höfuðmáli. Fyrst að við setjum takmarkað fjármagn í þessar aðgerðir, og þá skiptir mjög miklu máli að ná sem mestum árangri sem fyrst. Átekur til máls hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis, Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Herra forseti, mig langaði að koma hér aðeins upp. Fyrsta lagi til þess að taka aðeins undir með hv. þingmanni Bryndísi Haraldsdóttur mikilvægi þess að við ræðum oftar loftslagsmál hér í þessum þingsal, enda líklega stærsta viðfangsefni sem við stöndum frammi fyrir í dag. Það er bara staðan. Og alveg sama, staðan er bara þannig að ég held að 99% loftslagsvísindamanna í heiminum eru bara orðnir sammála að það eru gróðurhúsaáhrif og við stöndum frammi fyrir gríðarlegum breytingum á loftslagi. Og Ísland, þó að við séum eyja í Norður-Atlantshafi og erum stundum svo heppin að vera svolítið stikkfrí fyrir vikið, þá erum við ekki að fara að vera stikkfrí þegar kemur að þessum breytingum. Og þó að vissulega séu einhverjar breytingar sem menn geta reynt að telja sér trú að hafi mögulega jákvæð áhrif á Ísland, þá held ég að þau litlu áhrif, ef einhverju, munu svo miklu meira en núllast út þegar uppi er staðið vegna alvarlegra afleiðinga alls hins. Og við erum náttúrulega farin að sjá það víða heiminn nú þegar, þessar afleiðingar, með miklu harðari veðrum. Við erum að sjá hækkun sjávarborðs, við erum að sjá breytingar hér í vistkerfi sjávar til dæmis, sem við reyndar höfum því miður allt of litla hugmyndum út af því að við erum ekki að rannsaka það nægilega vel og erum ekki að setja nógu mikið fjármagn í það, sem vekur að sjálfsögðu áhyggjur. En það er sannarlega ástæða til þess að ræða þessi mál oftar, og ég er hrædd að við munum gera það í framtíðinni, einfaldlega vegna þess að við munum ekki komast hjá því þá. En þess vegna eigum við einmitt að vera að ræða þau miklu meira hérna núna, áður en að allt fer í kalda kol. En það var söngkonan Whitney Houston sem söng á sínum tíma hvernig börnin væru framtíðin og mikilvægi þess að kenna þeim vel og leyfa þeim að leiða okkur áfram til framtíðar. Þetta er mín tilraun til þess að þýða enska textan. Ég vona að þið takið viljann fyrir verkið. En nú eru börnum allan heim að rísa upp og mótmæla sinnuleysi stjórnvalda þegar kemur að viðbrögðum við loftslagsmálum. Og það er vel skiljanlegt þegar litið er til þess að við erum hér raunverulega í þessu frumvarpi að tala aðlögun samfélagsins að loftslagsbreytingum. Vissulega tímabært, jafnvel löngu tímabært, og vissulega mjög jákvætt að það sé komið hérna inn, en það er hins vegar mjög sorgleg staða að þess þurfi. En eins og ég kom inn á í fyrri ræðu, þá er staðan sú, og hún er raunverulega sú, að jafnvel þótt við myndum stöðva alla losun gróðurhúsalofttegunda í heiminum á morgun, þá myndi það ekki duga til. Áhrifin yrðu samt sem áður umtalsverð og breytingar á okkar lífsháttum miklar. Og það er stóra málið. Og við eigum að hlusta á þessi börn sem hafa staðið hér fyrir utan húsið föstudag eftir föstudag
og kallað á viðbrögð, kallað á sterkari viðbrögð og kallað á breytingar. Og það er alveg ljóst að það þurfa að verða breytingar á okkar samfélagi, á okkar lifnaðarháttum. Við þurfum að minnka neyslu, við þurfum að auka jöfnuð og við þurfum bara að gera okkur grein fyrir því að þetta er síðasti séns. Ef við bregðumst ekki við núna þá verða afleiðingarnar óafturkræfar og mjög alvarlegar. En hvað þetta frumvarp varðar, ég gæti staðið hérna í allan dag og talað loftslagsmálin sem slík, en hvað þetta frumvarp varðar þá held ég að það sé sannarlega góðra gjalda vert. Og eins og ég sagði áðan þá fagna ég því að það sé komið fram og ég tel að breytingarnar hér séu að mörgu leyti til bóta hvað varðar stjórnsýslu loftslagsmála. Og ég vona sannarlega að þessar breytingar verði til þess að við förum að spýta í lófana og stíga þyngri og hraðari skref í viðbrögðum okkar í loftslagsmálum. En ég hef ennþá smá áhyggjur af því að við séum að bregðast of hægt við. Við erum alltaf að skipa nefndir og verkefnahópa sem að skoða þetta og gera skýrslur og sem er frábært og auðvitað þurfum við þess. En það er kannski þess vegna, maður er kannski bara pingu óþolinmóður út af því að þetta er svo alvarleg staða sem við stöndum frammi fyrir og manni finnst eins og við ættum að vera að gera meira og við ættum að vera að gera það hraðar. Við gætum til dæmis tekið ákvörðun að banna innflutningi á nýjum bensín- og dísilbílum miklu fyrr heldur en við ætlum að gera. Af hverju erum við ekki að taka kolefnisgjald af allri losun eins og til dæmis urðun? Það eru fjölmörg atriði sem við þurfum líka að horfa til sem við erum kannski ekki að gera, til dæmis að hvetja sveitarfélögin. Sveitarfélögin eru reyndar, ég ætla að taka það fram, þau eru að standa sig gríðarlega vel og voru með mjög metnaðarfulla ráðstefnu í síðustu viku loftslagsmál og það sem sveitarfélögin eru að gera. Ég hef nefnt áður það sem að sveitarfélagið Akureyrarbær er að gera hér í þessum ræðustól og hversu til mikillar fyrirmyndar það er, en þau hafa sett sér það markmið að vera kolefnishlutlaus og er að byggja það á þessu hringrásarmódeli svolítið, að það sé verið að nýta úrganginn, fyrirtæki Orki sem að tekur steikingarolíuna til dæmis og Strætó til dæmis á Akureyri sem að er frýr fyrir alla, nýtir til aksturs og sjávarútvegurinn svo sem líka. Moltan, það er lífræna úrgangnum safnað og hann nýttur í áburð og mætti náttúrulega nýta hann ennþá betur og ég veit að það eru miklar hugmyndir að gera það sem ég veit að hæstv. Ráðherra þekkir ágætlega þær hugmyndir þar en það eru einmitt svona breytingar sem við þurfum að gera. Við þurfum að hvetja fólk meira til þess að nýta sameiginlegar samgöngur, Strætó, almenningssamgöngur og annað slíkt. Við þurfum því miður að skoða að minnka flug til dæmis. Við þurfum að skoða flutninga og í því samhengi vil ég nefna atriði sem hafa komið inn á þegar við fórum kjördæmið, Norðausturkjördæmi í kjördæmavikunni. Það kom fram mjög áhugaverður punktur varðandi flutninga innanlands. En þar til dæmis ef veitingastaður á Seyðisfirði vill kaupa fisk og vill kaupa hann til dæmis af fiskverkuninni eða fiskvinnslufyrirtækinu á Neskaupstað, þá þarf að senda fiskinn fyrst suður til þess að þau geti fengið hann á Seyðisfjörð. Út af því að allir flutningar fara þannig fram. Það er alveg hægt eins og var í gamla daga þar sem var meiri, voru meiri flutningar innan svæðana. Það er náttúrulega algjörlega fáránlegt og sama með póstsendingar hjá Íslandspósti, hjá póstinum að allar sendingar fari fyrst suður. Til dæmis ef ég sendi bréf frá Akureyri til Húsavíkur, þá ef ég skil það rétt, þá fer bréfið fyrst til Reykjavíkur með flutningabíl og svo til Húsavíkur. Þetta, herra forseti, er eitthvað sem við hljótum að þurfa að skoða og breyta, bæði vegna þess útblástur sem þarna kemur verður til að óþörfu fyrir utan náttúrulega álagið á vegina og innviðina. Og þetta eru bara atriði sem þarf ekkert að
hvað maður segja, eyða miklum tíma í að velta fyrir sér, heldur þurfum við bara að breyta þessu. Þarna það eru svona atriði í stjórnsýslunni sem að þarf sannarlega að skoða, og ég vona og skora á hæstv. Ráðherra að reyna að koma því að í verkefnisstjórn loftslagsmála að verði skoðað að svona ferlar sé ekki svona, ég ætla bara að segja, kjánalegir. En að lokum, eins og ég kom inn á í andsvari áðan, þá hef ég enn, þrátt fyrir svar hæstv. Ráðherra áðan, þá hef ég enn örlitlar áhyggjur af fjármögnun þessara verkefna, og þó að Umhverfisstofnun hafi sannarlega það hlutverk að styðja við gerð loftslagsstefna Stjórnarráðsins, stofnana og fyrirtækja í eigu ríkisins, þá ljóst að það verður líka til kostnaðar vegna þessa innan stofnananna sjálfra. Jafnvel þótt að sá kostnaður felist jafnvel eingöngu í vinnu þeirra starfsmanna, þá það samt sem áður áhyggjuefni að ekki sé gert ráð fyrir að þessar stofnanir og fyrirtæki hafi kost á því að fá einhver mótframlög vegna þessara mikilvægu verkefna, og nefni í því sambandi þann kostnað sem þessar sömu stofnanir og fyrirtæki að verða til dæmis vegna persónuverndarlaganna, sem ekki var gert ráð fyrir í þeirra framlögum og að sliga mörg þeirra, þrátt fyrir að það sé sannarlega mikilvægt verkefni. Og sama hér, þetta svo mikilvægt verkefni og það má ekki stranda á því að ekki sé gert ráð fyrir fjármunum í það. En að allra lokum þá langar mig aftur til þess að hvetja ríkisstjórnina og þingheim allan til þess að hlusta á ákall barnanna, ekki bara hér á Íslandi heldur í öllum heiminum, aðgerðir og viðbrögð, út af því að eins og staðan í dag, þá erum við reyndar ekki einu sinni að tala að þetta verði vandi barnanna okkar eða barnabarnanna eða barnabarnanna, heldur þetta bara okkar. Við stöndum raunverulega fram fyrir því að þetta vandi sem verður á okkar æviskeiði. Þannig að fyrir okkur öll, það eru hagsmunir okkar allra að bregðast við hratt og örugglega. Þá tekur til máls hæstv. Umhverfisráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Hæstv. forseti, ég vil byrja á því að þakka kærlega fyrir þessa ágætu umræðu sem hér hefur skapast í kringum þetta frumvarp og kannski almennt loftslagsmálin, ekki síður, og það bara mjög ánægjulegt og gaman að taka þátt í slíkri umræðu á hinu háa Alþingi einu sinni í viku. Ætli það ætti ekki að vera bara lágmarki, spurning að setja það í þingskapalög. Aðeins til þess að reyna að bregðast við athugasemdum sem hafa komið frá einstaka hv. þingmönnum, og við byrjum á hv. þingmanni Bryndísi Haraldsdóttur. Ég tek undir það sem hv. þingmaður nefndi varðandi atvinnulífið og vil nefna það, eins og fram kom nú við sérstaka umræðu hér í síðustu viku, að við í ríkisstjórninni höfum verið að vinna að mótun samráðsvettvangs sérstaklega með atvinnulífinu, einmitt til þess að vinna að þessum málum, og þá ekki síst að reyna að hvetja til þess að fyrirtækin komi með stjórnvöldum inn í þær metnaðarfullu áætlanir kolefnishlutleysi árið 2040. Og ég reyndar að skoða það núna í ráðuneytinu hvernig við getum unnið með kolefnishlutleysis-markmiðið sérstaklega. Bæði það eitt af hlutverkum, eða eitt af verkefnum, ekki hlutverkum, verkefnum sem ég fól loftslagsráði að gefa okkur leiðbeiningar hvernig best að vinna slíka áætlun kolefnishlutleysi. En ég tel að það sé ekki síður mikilvægt að reyna að fá hina mismunandi geira samfélagsins með okkur í að vinna slíkar áætlanir fyrir hvern og einn geira. Þannig að við fáum svona heildstæða nálgun á þetta mikilvæga markmið sem fyrst.
Varðandi skipunina í loftslagsráðið, þá í reynd var það jú bara ákvörðun þess sem hér stendur þegar skipað var í það fyrsta sinni og þá var það gert á grundvelli þingsályktunartillögu sem að þáverandi hv. þingmaður Katrín Jakobsdóttir fékk samþykkta hér á þingi og ákvað ég að fara þá leið að útvíkka í rauninni aðkomu að ráðinu. Það var meira kannski svona gírað inn á að úr akademíunni og frá stofnunum, en ég vildi einmitt taka atvinnulífið þar meira inn, taka nýsköpunar vinkilinn og fleira. Þannig að það varð úr reyndar nokkuð stórt ráð, ef ég man rétt 10 til 12 manns, sem eru slíku fylgja kostir og gallar eins og við þekkjum, en þannig var þetta. Hins vegar þegar við fórum að vinna frumvarpið, þá var svona það, álit ráðuneytisins, en líka eftir að hafa svolítið borið það undir formann loftslagsráðs núverandi að það væri nauðsynlegt að halda ákveðnu svigrúmi en nefna ákveðna lykilaðila sem eru þá fulltrúar atvinnulífs, háskólasamfélags, sveitarfélaga og umhverfisverndarsamtaka. Þetta náttúrulega eitthvað sem að við gætum skeggrætt fram og tilbaka og sjálfsagt mun nefndin taka á þessu atriði, hvort það sé betra að nefna sem flesta eða gefa svigrúm eins og við erum að gera ráð fyrir hér. Og það eitthvað sem ég veit að nefndin mun skoða og við sjáum bara til hvað kemur út úr því síðan. Varðandi sveitarfélögin sérstaklega, að þá erum við að gera ráð fyrir hér aðkomu fulltrúa sveitarfélagana inn í verkefnisstjórn við gerð áætlunar mótvægisaðgerðir. Ég held að það sé mjög mikilvægt. Þetta var atriði sem að þau bentu á í umsagnarferlinu og við tókum undir. Ég vil líka nefna það að í fyrra setti ég af stað vinnu Skipulagsstofnunar við nokkurs konar viðauka við landsskipulagsstefnu, þar sem að eru 3 megináhersluatriði og eitt þeirra eru loftslagsmálin. En það er náttúrulega gríðarlega mikilvægt að inn í allt skipulag sé fléttað hvernig loftslagsmál eða áhrif skipulags á loftslagsmál. Og má þar nefna til dæmis bara varðandi orkuskipti í samgöngum. Við getum nefnt endurheimt votlendis eða annarra landgæða og síðast en ekki síst líka aðlögunina sem hér hefur verið nefnd af allmörgum og ég reynir kannski að fjalla vonandi nægja að fjalla það bara allt í einu. Þar vil ég segja að ég tek undir með hv. þingmönnum hversu mikilvægt það að vinna áætlun slíkt. En við verðum líka átta okkur á því að í dag þá eigum við enga slíka áætlun. Og einhvers staðar verður maður að byrja. Ég ákvað þess vegna að fela loftslagsráði á sínum tíma að koma með einhvers konar leiðbeiningar hvernig best verður að gera slíkt. Líka til þess að auka aðkomu sem flestra að því hvernig eigi að vinna það, því í loftslagsráði eru jú mjög margir aðilar og ólíkir. Og það kæmi síðan inn til stjórnvalda og á grundvelli slíks tel ég að við séum þá að taka fyrsta skrefið að því að svara mörgum af þessum spurningum og áhyggjuefni sem að ég heyri þingmenn nefna hér. Þar með talið afleiðingar, eftirlit og þar fram eftir göttunum, allt þættir sem að þarf að huga að varðandi slíka áætlunargerð. Ég tel mikilvægt að það séu stjórnvöld sem að vinni þessar áætlanir en loftslagsráðið hafi það hlutverk að rýna slíka áætlunargerð hins opinbera. En ekki að fela loftslagsráðinu að vinna þessa áætlunargerð, heldur að vera meira með aðhaldshlutverkið og ég held að það sé fyrirkomulag sem að sé skynsamlegt. Við eigum ágætis efni við úr síðustu vísindaskýrslu sem að Veðurstofan ritstýrði, ágætan efni við í að hefja þessa vinnu, en ég vonast bara til þess að nú á vormánuðum fáum við tillögu loftslagsráðs hvernig best sé að
halda utan um þetta og vinna þetta og í framhaldinu förum við þá í þá vinnu. Já, við hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson höfum oft áður rætt þetta með aðgerðaáætlunina, kostnað hverrar og einnar aðgerðar og árangur hverrar og einnar aðgerðar og ég held ég bara verða að lofa þingmanninum að koma með þetta allt saman til hans þegar ég mögulega get, en vil þó nefna það hér að sumar af þessum aðgerðum bera ekki með sér neitt beinan kostnað. Til dæmis, já, beinn og ekki beinn, segir maður þá, verður Ragnar Reykháls. Til dæmis reglugerðarbreytingar og ýmislegt sem við höfum þegar lokið, það ekki kostnaður sem við förum að taka af því fjármagni sem ætlað inn í loftslagsmálin, heldur eru akkurat inn í bara þeim störfum sem unnin í ráðuneytum hverju sinni og þar fram til göttunum. Nú síðan þarf að skoða sumar af þessum aðgerðum saman. Það eiginlega ekki hægt að skoða þær hverju og eina. Og kannski sérstaklega þegar horft til eins og orkuskiptana, þar sem þær haldast í hendur stjórnvaldsaðgerðir á sviði ívilnana eða skattabreytinga og svo aðgerðir til þess að byggja upp innviði. Þannig að það verður aðeins flóknara þegar litið til þess. Varðandi fjármögnunina og það að byrja að fjármagna aðgerðir sem við vitum ekki 100% hverju muni skila, já, það má vel vera að það sé gagnrýnivert, en ég held að væri auðveldara og hægt í rauninni að gagnrýna meira ef við myndum ekki koma fjármagninu í vinnu, þar sem við vitum náttúrulega nú þegar hvaða svona megin aðgerðir eru líklegast til þess að skila mestu. Og það á sviði orkuskipta og það á sviði kolefnisbindingar. Og það ekkert eitthvað sem úr lausu lofti gripið, heldur byggir meðal annars á IPCC-skýrslunni frá því í október sem talar einmitt aðgerðir á þessu sviði sem þær sem miklu máli skipta. Já. Og varðandi þá líka í framhaldi af þessu með að fjármagna í réttri röð, ég tel okkur einmitt vera að því með því að setja í orkuskiptun og setja í kolefnisbindinguna, setja síðan sem við erum að horfa þá meira til framtíðar inn í nýsköpun og fræðslu. En síðan vil ég nefna líka sérstaklega nýjan þátt sem í nýrri fjármálaáætlun og það sem lítur að þessu svokallaða hringrásarhagkerfi. Þar eru mikil samlegðaráhrif á milli aðgerða sem snúa að úrgangsmálum og neyslu við loftslagsmálin. Ég vil nefna, vegna þess að hér hefur komið fram hjá mörgum þingmönnum sem ég tek undir að það væri æskilegt að ræða loftslagsmálin oftar á Alþingi, að sú áætlanagerð og eftirfylgni við þær áætlanir sem verið að kveða á og festa í sessi með þessu lagafrumvarpi ef það verður að lögum, eru náttúrulega efniviður fyrir frekari umræðu á Alþingi. Og þá kannski, þegar ég segi efniviður á ég við að þá erum við með meira í höndunum einhverjar ákveðnar áætlanir og skýrslur sem auðveldara að hafa til grundvallar slíkri umræðu. Þannig að ég tel að það sé allavega mjög jákvætt. Það spurning, já, erum við að bregðast þá hægt við? Þetta $1 milljón spurningin, má kannski segja, sem að hv. þingmaður Albertína Friðbjörg Elíasdóttir kom með. Það eru ýmsir hópar skipaðir, mörgum líður eins og það sé meira gert af því og minna af því að fara raunverulega, klæða sig í stígvélin og ganga í hlutina. En ég vil nú meina að sú ríkisstjórn sem núna við völd hafi einmitt farið í stígvélin og tekið á þessum málum af festu, skipulega og í takti við alþjóðasamfélagið. Kröfurnar hafa líka á sama tíma aukist mjög mikið, sem betur fer. Og það bara mjög jákvætt, aðhald samfélagsins sem bara mjög jákvætt. Aðeins varðandi
þann kostnað sem að hv. þingmaður Albertína Friðbjörg Elíasdóttir nefndi líka fyrir stofnanir vegna loftslagsstefnu. Þá eins og ég nefndi í andsvari hér áðan gert ráð fyrir þessu hjá Umhverfisstofnun, en ég vil líka benda á þann sparnað sem felst í hagræðingu stofnana með því að ráðast í að gera áætlanagerð á sviði loftslagsmála. Það getur verið hagræðing ekki bara fjárhagsleg, heldur líka á tíma fólks. Til dæmis leið og farið að draga úr ferðalögum og reynt að nýta fjarfundabúnað, þá sparast kannski það verðmætasta sem sparast akkúrat tími fólks. Þannig að ég held að það sé líka eitthvað sem við þurfum að horfa til. Nú síðan tek ég bara undir það sem hér hefur komið fram varðandi börn og ungmenni sem að kalla á breytingar. Það afskaplega jákvætt að sjá það gerast í okkar samfélagi út allan heim. Og eins og ég segi, ég vil meina að hér sé verið að bregðast við. Frumvarpið sem að hér lagt fram bara lítið brot af því sem að gerast í loftslagsmálum og við fórum ágætlega yfir hér í sérstakri umræðu í síðustu viku. En ætli ég láti þetta ekki nægja og vona að ég hafi náð að svara sem flestum þeim spurningum sem að fram komu. Áðan. Einn hv. þingmaður hefur óskað eftir að veita andsvar. Það hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, aðeins einmitt út í röð aðgerðanna og fjármögnunina. Ástæðan fyrir því ég kvarta að aðgerðir í orkuskiptum eru rosalega stór hluti af til dæmis skýrslunni þetta 1 milljón tonn sem að sýnir okkur að þar hægt að ná ansi miklum árangri. En kostnaðurinn við það getur verið mjög mikill, á meðan það getur verið aðrar aðgerðir sem eru mun kostnaðar minni en ná mikið meiri árangri, til dæmis eins og að loka skurðum varðandi framræstingu votlendis. En þar spila inn mismunandi skuldbindingar, þar sem að framræsting votlendis spilar ekki inn í beinar skuldbindingar ríkissjóðs og eru á þann hátt ekki eins svona hátt í goggunarröðinni varðandi beinar fjárhagslegar skuldbindingar ríkissjóðs en ættu að tvímælalaust að vera mikið hærra á forgangsröðinni bara það að laga vandamálið sem slíkt. Þannig að það ekki endilega mikið svona endurkoma fjármuna við það að stoppa upp í framræstingu lands og endurheimta votlendi fyrir ríkissjóð, en það rosalega mikill ávinningur aftur á móti bara í loftslagsmálunum í heildina á séð. Og það sú svona forgangsröðin sem maður sér spila dálítið svona skakkt inn á milli og var til í að sjá einmitt betur af því að orkuskiptin eru alveg rosalega dýr, bæði varðandi uppbygginguna sem sagt á orkukerfinu og náttúrulega bara að skipta út öllum bílaflótunum til dæmis. Þó að stofnkostnaðurinn sé náttúrulega mikill, þá eru ávinningurinn til langs tíma mjög mikill. En aftur á móti að loka votlendinu stoppar alveg rosalega mikið strax fyrir tiltölulega lítinn tilkostnað. Og þá svarar andsvari hæstvirtur umhverfis- og auðlindaráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Hæstvirtur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir þetta ágæta andsvar. Þetta alveg hárrétt sem kemur fram í máli hv. þingmanns að þarna að orkuskiptin annars vegar og til dæmis það að moka ofan í skurði hins vegar eru með mismunandi samspil við þessar beinu skuldbindingar Íslands. Alveg hárrétt. Hins vegar að þá hefur það að moka ofan í skurði og koma þannig strax í veg fyrir útblástur sem alveg jafn mikilvægur fyrir andrúmsloftið eins og hver annar útblástur, því andrúmsloftið gerir engan greinarmun á því hvaðan hvert og eitt mólekúl eða sameind af CO2 kemur. En hins vegar að þá held ég að ég og hv. þingmaður getum verið algjörlega sammála það að hvoru tveggja mikilvægt og áhersla á hvoru tveggja. Og það mikil áhersla einmitt á hvoru tveggja. Einn af megin rökstuðningnum fyrir því að ráðast í slíkar aðgerðir eins og að endurheimta votlendi eða birkiskóga eða hvað það fara í kolefnisbindingu,
einmitt að við erum að vinna á mjög stórum þætti sem þetta með mólekúlin í andrúmsloftinu. Að það skiptir ekki máli hvaðan þau koma. Það skiptir máli að koma í veg fyrir þau fari út og það skiptir máli að binda þau. Og ávinningurinn, hann náttúrulega eitthvað sem líka og verður að skoðast í samhengi við kolefnishlutlaust Ísland árið 2040. Og það að það í stjórnarsáttmála kallar á það að við verðum að fara í aðgerðir sem þessar líka. Þess vegna mér mikill stuðningur í að hafa það markmið stjórnvalda líka sem eitt af því sem að mér ber að líta til við þessa áætlanagerð. Þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, votlendið og orkuskiptin voru svona augljósu dæmin og að sjálfsögðu verið að vinna í hvoru tveggja. Maður sér ekki hversu mikið í einu verkefninu öðru upp á hversu svona hratt gengur á þessar skuldbindingar sem við erum að vinna í áttina að. En einmitt vegna þess að markmiðið okkar kolefnishlutlaust Ísland árið 2040 að þá sér maður miðað við þær skýrslur sem við erum að vinna með að þessar aðgerðir einar sér duga ekki til þess að ná því markmiði. Það eru fleiri atriði sem þarf að vinna og skógræktarinn til dæmis það ein, en það eru ýmsar aðrar plöntur sem eru mun betri í kolefnisbindingu heldur en skógar til dæmis, hraðvirkari og svo framvegis. Þannig að það eru ýmsar aðrar aðgerðir sem maður myndi vilja sjá allavega skoða þar og svona fjallað og þess vegna myndi ég hvetja til þess að það væri bara sérstök umræða hérna í hverju viku í þinginu mitt loftslagsmálin til þess að uppfæra okkur það hver gangurinn í þessari aðgerðaáætlun til dæmis og hvaða svona atriði verið að skoða og hvaða árangur verið að ná. Og ég bendi aftur á einmitt árangurinn og til þess að við getum séð ávinninginn, því að markmiðið skýrt fyrir 2040 og ætti að gera stefin fyrr. Markmiðið á sjálfsögðu að vera að við komumst í að vera kolefnisneikvæð, þannig að við náum að draga kolefni úr andrúmsloftinu, því að þá erum við allavega komið stjórnin á því að geta stillt hversu mikið kolefni við höfum hversu mikið mólekúlum við höfum í andrúmsloftinu yfirleitt, því að það, eins og hefur komið hérna fram í umræðum áður, að það að stoppa núna og verða kolefnishlutlaust núna, að áhrifin af því magni kolefni sem í andrúmsloftinu núna, þau eru ekki komin fram. Við verðum að geta að stjórna því hvort við þurfum að fara tilbaka eða ekki. Og þá svarar andsvari síðar að sinni hæstv. Umhverfis- og auðlindaráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Hæstv. forseti, varðandi aðrar þær aðgerðir sem eru í aðgerðaráætluninni þá má nú segja að sé verið að vinna að þeim langflestum og hvað varðar skógrækt, landgræðslu og endurheimt votlendis þá það allt saman verkefni sem ég fól Skógrækt ríkisins og Landgræðslunni í fyrra og ég á von á því að fá tillögur, reyndar búin að fá uppkast að tillögum frá þeim nú þegar sem verið að vinna úr og ég á von á því að við kynnum þennan hluta aðgerðaráætlunar þar sem við erum þá búin að ákveða að setja hversu mikið fjármagn við erum að setja núna á vormánuðum. Og sama með fyrstu verkefnin í orkuskiptum. Orkuskiptin eru kannski, við erum komin mislangt eftir því hvers konar aðgerðir við erum að tala þar. Við erum komin ágætlega á skrið varðandi rafbílavæðinguna. Bæði vegna þess að það hafa verið ívilnanir til staðar alllengi og líka vegna þess að það var ráðist í ákveðið átak í uppbyggingu innviða út allt land. Og við erum í öðru sæti af þjóðum heims þegar kemur að því að nýskráningum rafbíla á eftir Noregi. Þannig að ég myndi nú segja að við erum að standa okkur ágætlega þar, en við þurfum að standa okkur betur. Það alveg rétt. Síðan vil ég þá bara að lokum til að draga aðeins saman þessa umræðu sem mjög góð og gagnleg. Það eru kannski 4 atriði sem við erum að horfa á núna svona fyrsta kastið. Það skógræktin, landgræðslan og votlendið. Í fyrsta lagi það eru orkuskiptin í öðru lagi og síðan það þá að koma fjármagni inn í nýsköpun og í fjórða lagi fræðslu. En ég vil þakka hv. þingmönnum kærlega fyrir mjög góða umræðu að vanda loftslagsmál hér á Alþingi.
Andsvörum þá lokið. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og umhverfis- og samgöngunefndar ef enginn hreyfir andmælum og það samþykkt. Tekið fyrir 12. dagskrármálið. Efnalög, það stjórnarfrumvarp 759. mál á þingskjali 1201, 1. umræða. Til máls tekur hæstvirtur umhverfis- og auðlindaráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Hæstvirtur forseti, ég mæli fyrir frumvarpi til laga breytingu á efnalögum. Markmið frumvarpsins að styrkja efnalöggjöfina, gera hana aðgengilegri með markvissari og skýrari hugtakanotkun og að innleiða EES-reglur kvikasilfur. Í frumvarpinu eru lagðar til breytingar á einstökum ákvæðum gildandi laga til að gera þau skýrari, einfaldari og markvissari í framkvæmd. Breytingar þessar eru einnig til þess fallnar að tryggja jafnræði aðila á markaði og draga úr kostnaði fyrir atvinnulífið. Þær tillögur sem fela í sér efnislegar breytingar varða fyrst og fremst heimild til að leggja á stjórnvaldssektir og breyttu fyrirkomulagi í tengslum við endurnýjun á notendaleyfum. Við framkvæmd efnalaga hafa meðal annars komið upp álitaefni hvort að tiltekin ákvæði þeirra brjóti í bága við EES-samninginn vegna hindrana á frjálsu flæði vöru, svo sem skylda til að tilkynna markaðssetningu eiturefna og plöntuverndarvara og útrýmingarefna sem eingöngu eru ætluð til notkunar í atvinnuskyni. Einnig hafa komið upp álitaefni sem á að einhverju leyti rekja til þess að með efnalögunum voru 13 Evrópureglugerðir og tilskipanir innleiddar í landsrétt í einum lagabálki. Til að mynda hefur komið í ljós að tiltekin hugtök í lögunum eru skilgreind á ólíkan hátt. Þannig hefur hugtakið varnarefni, sem samheiti yfir plöntuverndarvörur og sæðivörur, reynst óheppilegt í notkun og fremur til þess fallið að flækja lögin, enda gildir sitthvor ESB-reglugerðin plöntuverndarvörur og sæðivörur. Til að auka skýrleika laganna eru því lagðar til þær breytingar að nota hugtökin plöntuverndarvörur, sæðivörur og útrýmingarefni í stað samheitisins varnarefni. Fara nú leikar að æsast. Í frumvarpinu einnig lagt til að nokkrum öðrum skilgreiningum verði breytt. Aðrar verði felldar á brott eða uppfærðar sem og að heiti nokkurra hugtaka verði breytt. Þá lögð til lítisháttar breyting á verkaskiptingu og hlutverki stjórnvalda til að gera stjórnsýsluna skilvirkari. Þannig gerð tillaga að skerpa á hlutverki heilbrigðisnefnda sveitarfélaga, að vinnueftirlit ríkisins taki saman upplýsingar atvinnusjúkdóma sem tengjast sæðivörum og að eitrunarmiðstöð Landspítalans verði gert að taka saman öll tilvik eitruna vegna sæðivara og allar ráðstafanir sem gerðar eru til að draga úr hættu á frekari tilvikum. Lagt til að tollstjóra verði skylt að hafna tollafgreiðslu efna og efnablandna sem uppfylla ekki skilyrði laganna að fengnum tilmælum frá Umhverfisstofnun. Í stað þess að sé að ræða heimild tollstjóra og að Umhverfisstofnun verði ekki lengur skylt að gefa út skráningarnúmer fyrir tollafgreiðslu eiturefna og leyfisskyldra efna og efnablandna. Í samræmi við framkvæmdina í Noregi lagt til að gildistími notendaleyfa verði lengdur. Notendaleyfi hafa gilt til 5 ára sem kallar á óþarflega tíðar endurnýjanir með tilheyrandi kostnaði fyrir leyfishafa vegna skyldubundinnar endurmenntunar og gjaldtöku Umhverfisstofnunar. Lagaumhverfi og aðferðir við notkun plöntuverndarvara og útrýmingarefna taka ekki það miklum breytingum að þörf sé á svo tíðri endurnýjun leyfa. Þá lagt til að sett verði lagastoð fyrir skilyrðum endurmenntun áður en til endurnýjun á notendaleyfis kemur í ljósi kröfu slíkt í EB-tilskipun aðgerðaramma bandalagsins til að ná fram sjálfbærri notkun varnarefna. Einnig skerpt á því í hvaða tilfellum Umhverfisstofnun heimilt að draga notendaleyfi tilbaka, til dæmis ef leyfishafi gerist brotlegur við lög og reglugerðir sem tengjast starfi hans. Þá lagt til að gerðar verði breytingar á gjaldtökuheimildum, meðal annars vegna útgáfu vottorða fyrir ábyrgðaraðila fyrir markaðssetningu eiturefna sem og plöntuverndarvara og útrýmingarefna sem eingöngu eru ætluð til notkunar í atvinnuskyni. Talin ástæða til að skýra betur gjaldtökuheimild vegna beitingar þvingunarúrræða í eftirfylgnimálum sem nú þegar kveðið á í gjaldskrá Umhverfisstofnunar. Nokkur tilfelli hafa komið upp þar sem beiting þvingunarúrræða efnalaga hefur valdið vandkvæðum og því eru lagðar til tilteknar breytingar á ákvæðum
sem varða þvingunarúrræði. Talið er rétt að líta svo á að úrræðið stöðvun markaðssetningar stundarsakir sem fellur undir 13. kafla efnalaga sé í raun bráðabirgðaúrræði en ekki þvingunarúrræði. Þær lagfæringar sem lagðar eru til í frumvarpinu snúa í raun að lagatæknilegri útfærslu á heimild Umhverfisstofnunar til að stöðva tímabundið markaðssetningu vöru sem ekki uppfyllir skilyrði efnalaga. Frumvarpið snertir einnig framkvæmd mikilvægra alþjóðasamninga loftslagsmál og kvikasilfur. Lagt er til að Umhverfisstofnun verði heimilt að leggja á stjórnvaldssektir vegna brota gegn ákvæðum sem varða annars vegar flúoraðar gróðurhúsalofttegundir eða svokölluð F-gös og hins vegar vegna losunar gróðurhúsalofttegunda á vistferli fyrir hverja orkueiningu úr eldsneyti og afhendri orku. Þetta tvennt felur í sér mikilvægt skref í loftslagsmálum. Bæta þarf við ákvæði vegna þess að Ísland hefur fullgilt Minamata-samninginn kvikasilfur og tengist það einnig fyrirhugaðri innleiðingu ESB-reglugerðar kvikasilfur. Líkt og ég hef rakið hér að framan í frumvarpinu fyrst og fremst lagðar til breytingar sem þörf er að gera í ljósi reynslunnar á framkvæmd laganna sem miða að því að bæta og einfalda löggjöfina og gera framkvæmd málaflokksins markvissari. Verði frumvarpið að lögum mun það tryggja meira öryggi við meðferð efna. Virðulegi forseti, ég hef hér rakið meginefni þessa frumvarps og legg til að frumvarpinu verði að lokinni 1. umræðu vísað til hæstvirtrar umhverfis- og samgöngunefndar. Fleiri hafa ekki hvatt til hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og umhverfis- og samgöngunefndar ef enginn hreyfir andmælum og það er samþykkt. Tekið er fyrir 13. dagskrármálið. Kynrænt sjálfræði. Það er stjórnarfrumvarp 752. mál á þingskjali 1184, 1. umræða. Til máls tekur hæstvirtur forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti, ég mæli hér fyrir frumvarpi kynrænt sjálfræði en í þessu frumvarpi er lagt til að í íslenskri löggjöf verði kveðið á rétt einstaklinga til að skilgreina sjálfir eigið kyn og miða þannig að því að tryggja að kynvitund hvers og eins njóti viðurkenningar. Einnig er lögunum ætlað að standa vörð rétt einstaklinga til líkamlegrar friðhelgi. Framlagning þessa frumvarps er í samræmi við stefnuyfirlýsingu ríkisstjórnarinnar þar sem kveðið er á að ríkisstjórnin vilji koma Íslandi í fremstu röð í málefnum hinsegin fólks með metnaðarfullri löggjöf kynrænt sjálfræði í samræmi við nýútkomin tilmæli Evrópuráðsins vegna mannréttinda intersex fólks. Jafnframt kemur fram í stefnuyfirlýsingunni að í þeim lögum yrði kveðið á að einstaklingar megi sjálfir ákveða kyn sitt, kynvitund þeirra njóti viðurkenningar og að einstaklingar njóti líkamlegrar friðhelgi og jafnréttis fyrir lögum óháð kynhneigð, kynvitund, kyneinkennum og kyntjáningu. Með frumvarpinu er komið til móts við ný og breytt viðhorf til opinberrar skráningar kyns og stuðlað að réttarbótum trans- og intersex fólks. Lagt er til að sérhver einstaklingur sem náð hefur 15 ára aldri hafi rétt á að breyta skráningu á kyni sínu í þjóðskrá og að barn yngra en 15 ára geti með fulltingi forsjáraðila sinna fengið breytt opinberri skráningu kyns síns. Sú ákvörðun að breyta kynskráningu barns skal tekin með hagsmuni þess að leiðarljósi og vera í samræmi við vilja þess og þróun kynvitundar. Gert er ráð fyrir að breytingin verði ekki háð neinum skilyrðum. Og þá er ég að tala breytingar á borð við skurðaðgerðir, lyfjameðferð, hormónameðferð, geðlæknismeðferð eða sálfræðimeðferð, en gildandi lög gera ráð fyrir ákveðnum skilyrðum. Jafnhliða breyttri skráningu kyns á umsækjandi rétt á að breyta nafni sínu og þær breytingar eru heimilaðar einu sinni nema sérstakar ástæður séu til annars. Herra forseti, þá er hér lagt til í þessu frumvarpi að hlutlaus skráning kyns verði gerð heimil. Sú heimild felur í sér viðurkenningu á því að ekki falla allir einstaklingar undir tvískiptingu í kven- og karlkyn. Opinberum aðilum og einkaaðilum sem skrásetja kyn ber að gera ráð fyrir hlutlausri skráningu kyns og í vegabréfum skal tákna hlutlausa skráningu kyns með bókstafnum X. Jafnframt er lagt til að verði frumvarpið samþykkt taki lögin þegar gildi en kveðið er á að aðilar sem skrásetja kyn hafi 18 mánaða frest frá gildistöku laganna til að laga skráningarform, eyðublöð, skilríki og þess háttar
Ástæða þess er sú að frumvarpið kallar á talsverðar breytingar á skráningarkerfum Þjóðskrár Íslands og er það mat stofnunarinnar að hún geti ekki lagað starfsemi sína að ákvæðum frumvarpsins á skemmri tíma. Þetta er gríðarlega mikil breyting og merkilegt. Ég tók nú eftir því sem áhugamanneskja þetta mál að spurt var í spurningaþættinum Útsvari á dögunum það hvert væri fleirtalan af fornafninu Hán, sem er það fornafn sem við notum einstaklingar sem hvorki eru hann eða hún. Og ég var heima hjá mér, ég tek það fram að ég svaraði þessu rétt, það er að sjálfsögðu þau. En liðsmenn þessa liðs, ég man ekki hvert var, voru í töluverðum vandræðum að velta þessu fyrir sér og komu með, ég man nú ekki hvort þau svöruðu rétt eða komu með eitthvað gott gisk. En það minnir okkur á að þetta frumvarp auðvitað verði það samþykkt sem ég vona einlæglega verði, mun auðvitað þýða miklar framfarir í löggjöf fyrir réttarstöðu þessa fólks og setja Ísland í fremstu röð, og ég kem aðeins að því á eftir, ásamt ríkjum á borð við Möltu sem hefur tekið forystu í þessum málum, vonandi færa okkur ofar á regnbogakortinu yfir réttindi hinsegin fólks og líka verða vonandi til þess að umræða vakni í samfélaginu það hvað þetta merkir og hvað þetta þýðir og hvað við eigum við þegar við erum að tala mannréttindi allra. Frumvarpið gengur út frá því að þeir einstaklingar sem frumvarpið tekur til eigi greiðan aðgang að þeirri heilbrigðisþjónustu sem þau þurfa á að halda og að óheimilt verði að gera varanlegar breytingar á kynfærum, kynkirtlum eða öðrum kyneinkennum einstaklings 16 ára eða eldri án skriflegs samþykkis. Í frumvarpinu er gert ráð fyrir áframhaldandi starfsemi teymis Landspítala sem hefur það hlutverk að veita skjólstæðingum 18 ára og eldri upplýsingar og ráðgjöf og jafnframt er lagt til að starfsemi óformlegs teymis sérfræðinga og BUGL sem veitt hefur börnum sem upplifa kynmisræmi nauðsynlega aðstoð undanfarin ár verði lögfest. Ennfremur er gert ráð fyrir skipan sérfræðinefndar breytingu á kynskráningu barna sem ætlað er að taka ákvarðanir hvort veita skuli barni undir 15 ára aldri heimild til að breyta opinberri skráningu kyns síns án fulltingis forsjáraðila eða ef forsjáraðila greinir á breytinguna. Auk þess eru lagðar til breytingar á nokkrum lögum sem tengjast efni frumvarpsins og lagt er til að lög réttarstöðu einstaklinga með kynáttunarvanda, nr. 57 frá árinu 2012 falli úr gildi. Þau lög voru auðvitað framfaraskref á sínum tíma en þetta er vonandi til marks ákveðna breytingu í því hvernig við hugsum réttindi fólks, að nú tölum við kynrænt sjálfræði en ekki fólk með vanda. Og það er alveg gríðarleg breyting sem felst bara hér í orðanotkun. Virðulegi forseti, mikilvægt er að sérstakt tillit verði tekið til réttinda barna sem fæðast með ódæmigerð kyneinkenni. Ýmis atriði sem lúta að því þurfa hins vegar frekari skoðunar við. Og því var það niðurstaða mín að gera ekki tillögu sérstakt ákvæði sem varðar breytingar á kyneinkennum barna sem fæðast með ódæmigerð kyneinkenni í þessu frumvarpi. Hins vegar er lagt til í bráðabirgðaákvæði frumvarpsins að ráðherra setji á fót starfshóp sem verði falið að semja frumvarp til laga breytingar á lögum kynrænt sjálfræði, verði þetta frumvarp samþykkt, þar sem mælt er fyrir meginsjónarmið og reglur sem gilda skulu í þessum tilvikum. Ég tel mjög brýnt að tryggja öllu réttindi intersex barna og gæta því leið að ekki skapist óvissa fyrir heilbrigðisstarfsfólk. Hér þurfa að gilda skýrar reglur með hagsmuni barnsins í forgrunni og er það markmið þeirrar lagalegu greiningarvinnu sem nú er fyrir höndum að tryggja að svo megi vera. Jafnframt er gert ráð fyrir í ákvæði til bráðabirgða að ráðherra skipi starfshóp til að fjalla og gera tillögur um breytingar á öðrum lögum sem nauðsynlegar eru til að tryggja réttindi trans- og intersex fólks, þar á meðal barnalögum nr. 76 frá árinu 2003 og lögum tæknifrjóvgun og notkun kynfrumna og fósturvísa manna til stofnfrumurannsókna nr. 55 frá 1996. Skulu báðir starfshópar skila niðurstöðum sínum og tillögum eins fljótt og auðið er. Ég tel það hins vegar mjög mikilvægt að Alþingi ljúki meðferð þessa frumvarps þó að við séum ekki með öll verk unnin og setjum fleiri af stað til þess að við náum að stíga þetta mikilvæga skref sem ég tel að vera mikla réttarbót og að sjálfsögðu verður svo að halda áfram. Vinnunni er ekki lokið, þetta er bara áfangi á þeirri leið. Herra forseti. Lengi vel var íslensk löggjöf málefni hinsegin fólks mjög framarlega þegar við bárum okkur saman með önnur lönd. En hún hefur ekki fylgt eftir þeirri öru þróun sem átti við sér stað í þessum málefnum undanfarin ár, líkt og komið fram í opinberum alþjóðlegum úttektum. Ég nefndi hér regnbogakortið áðan. Stafar það einna helst af því að íslensk löggjöf hefur ekki fylgt eftir þeirri þróun sem hefur orðið á málefnum trans- og intersex fólks, meðal annars vegna þess að enn er krafist sjúkdómsgreiningar og læknismeðferðar
til að fá kyni og nafni breytt opinberlega. Ég nefndi hér áðan löggjöfina á Möltu frá árinu 2015 rétt fólks til að skilgreina kyn sitt sjálft, en hún var einn helsti hvatinn að undirbúningi þessa frumvarps. Þá hafa Danir, Norðmenn og Svíar breytt lögum sínum til að stuðla að bættri stöðu trans og intersex fólks og þá hefur þing Evrópuráðsins sett frá sér ályktun um stöðu þessara einstaklinga og sett fram tilmæli um ýmsar ráðstafanir til að bæta þá stöðu sem við tökum tillit til hér í þessu frumvarpi. Vilji fyrir hendi til að koma á áþekkum réttarbótum hér á landi og minn metnaður stendur til þess að við getum aftur komið Íslandi í fremstu röð þegar kemur á málefnum hinsegin fólks, því ég tel að við höfum fullt erindi þangað og ég tel og vona að þessi breið pólitísk samstaða þessar réttarbætur sem felast í þessu frumvarpi og sömuleiðis að þeir áfangar sem eftir á þeirri leið og eru boðaðir í bráðabirgðaákvæðinu sem ég nefndi hér áðan að við náum sameiginlega að vinna þeim á þessu kjörtímabili. Ég hef nú þegar gert grein fyrir meginatriðum frumvarpsins og legg því til að lokinni þessari umræðu að frumvarpinu verði vísað til hv. allsherjar- og menntamálanefndar. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson. Herra forseti, ég vil nú byrja á því að hrósa hæstv. Forsætisráðherra fyrir þetta metnaðarfulla frumvarp að mörgu leyti. Ráðherra fór vel yfir þetta mál og ég ætla í sjálfu sér ekki að hafa mjög mörg orð um það í bili, en þó vil ég segja að þetta samrýmist stefnu Samfylkingarinnar og vil auðvitað hnykkja á stuðningi þingflokksins við málið. Þetta felur auðvitað í sér mjög miklar réttarbætur og til þess fallið að Ísland taki forystu hvað varðar kynrænt sjálfræði og viðurkenningu transfólks. Og í heimi þar sem að fólk ennþá beitt misrétti, andlegu ofbeldi og líkamlegu, einfaldlega vegna þess að það elskar einhvern eða með einhverjum hætti, þá skiptir það máli að sýna gott fordæmi og ég mun því með ánægju taka þátt í að gera þetta stóra skref í áttina réttlátara og betra samfélagi að veruleika. Sjálfsákvörðunarréttur allra kynja til að stjórna sínu lífi og líkama auðvitað grundvallarréttur sem við verðum að tryggja. Það hafa auðvitað verið stigin mjög mörg mikilvæg skref hér á Íslandi, ekki síst vegna þrotlausrar baráttu samtaka á borð við Samtökin 78 og Trans Íslands. En við megum hins vegar ekki gleyma því að við eigum enn mjög mörg óstigin skref og baráttunni auðvitað aldrei lokið. Og eins og við höfum jafnvel séð hjá nágrönnum okkar, að þá alltaf hætta á bakslagi. Og líka hér á Íslandi, þá horfum við fram á að verið sé hugsanlega að þrengja réttindum minnihlutahópa með nýju frumkvæði hatursorðræðu, þannig að við þurfum alltaf að vera á varðbergi. Í mörgum löndum hefur lagaumhverfi sem tryggir réttindi hinsegin fólks verið bætt mikið án þess að það hafi nokkuð miðað nóg til þess að breyta viðhorfum samfélaga. Hér á Íslandi á hinn bóginn hefur viðhorf til hinsegin fólks tekið stakkaskiptum á örfáum árum, en löggjafinn hugsanlega verið svolítið seinn á sér og dregið lappirnar. Og þess vegna ýmislegt sem við þurfum að bæta í þessum málum. Og við megum alls ekki sofna á verðinum. Og samfara þessum skrefum sem við vonandi stígum fleirum á næstunni, þá þurfum við að viðhalda vitundarvakningu og fræðslu í málaflokknum. En þó að þetta frumvarp kynrænt sjálfræði sé gott, þá það auðvitað ekki fullkomið. Og það til dæmis tryggir ekki nauðsynlega vernd barna sem að fæðast með ódæmigerð kyneinkenni. Það að vísu rætt aðeins í bráðabirgðaákvæði að það sé fyrirhugað að setja á laggirnar starfshóp til að fjalla málefni þeirra, þannig að réttarbætur þessara barna dragist ekki á langinn. En ég vil hins vegar skora á þingið í meðförum málsins að fjalla svolítið þetta og þó að minnsta kosti að setja nefndinni einhver tímamörk
af því að þó að vissulega sé talað eins fljótt og auðið þá hefur það nú sýnt sig að það getur verið æði teygjanlegt hugtak, þannig að ég hefði viljað sjá það skýrara. En herra forseti, grundvöllur opins lýðræðissamfélag umburðarlyndi og virðing fyrir jafnrétti og mannlegri reisn, og þó að við séum hvergi nærri búin í þessari baráttu, þá held ég að með samþykkt þessa frumvarps þá séum við að minnsta kosti einu skrefinu nær réttlætara samfélagi, og ég hlakka til að tjá mig meira þetta mál þegar það kemur aftur út úr nefnd. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Herra forseti, þetta gleðidagur. Það mér mikil ánægja að standa hér í ræðustól Alþingis og fagna þessu metnaðarfulla frumvarpi sem hér komið fram, frumvarpi sem mun þegar það verður að lögum hafi í för með sér gríðarlega mikilvægar réttarbætur og það varðar rétt einstaklinga til að skilgreina kyn sitt sjálfir. Þetta mun standa vörð rétt einstaklinga til líkamlegrar friðhelgi. Meiri gerast réttarbæturnar varla. Og þetta mun skipa Íslandi í fremstu röð í þessum málaflokki, öllum málaflokki hinsegin fólks. Og það komið tími til, þannig að við höfum allt of lengi hér setið eftir hvað það varðar og lagaleg staða raunverulega ekki verið í neinu samræmi við félagslegar aðstæður og samfélagslegan skilning og vilja til þessara mála. Þannig að þetta mjög gott. Og þessi gleðilega staða, hún ekki síst að þakka samtökum, einstaklingum og samtökunum Trans Ísland, Intersex Ísland og samtökunum 78 sem hafa verið óþreytandi því að tala fyrir nýjum viðhorfum í þessum málaflokkum. Það ómetanlegt í réttindabaráttu minnihlutahópa að hafa svona öflug samtök, öfluga málsvara á bak við sig, ekki bara fyrir þessa minnihlutahópa heldur, fyrir samfélagið allt. Vegna þess að þessi réttindi ekki bara fyrir þessa einstaklinga sem þeir njóta, þó klárlega sé það mikilvægast. Þetta gríðarlega mikilvægt fyrir Íslendinga alla að við stígum þetta skref. Málið komið út á samráðsgátt stjórnvalda. Þar bárust ríflega 30 umsagnir. Ég fór ekki yfir þær allar, en það sem ég sá voru jákvæðar og í besta eða versta falli hlutlausar. Það voru einhver svona tæknilegar umsagnir. Og það algjörlega frábært. Það voru nokkur atriði. Mig langar bara að nefna það, vegna þess að þetta eru atriði sem þarf að huga að núna í vinnunni við þetta mál. Og það hefur komið fram hérna í mála hæstv. Forsætisráðherra og síðan hjá hv. þingmanni Loga Einarssyni, að það sem að frumvarpið kannski gerir ekki að tryggja rétt einstaklinga eða barna til líkamlegrar friðhelgi. Það ekki verndað í þessu frumvarpi. Það ástæða fyrir því, en þetta stórmál vegna þess að auðvitað það þannig að flest brot á líkamlegri friðhelgi þegar kemur að kyneinkennum jú framkvæmd þegar einstaklingarnir enn á barnsaldri. Þannig að það svolítið erfitt að segja að við séum að ná fullkomnum árangri þarna eða góðum árangri fyrr en við klárum þetta, það skiptir máli. Og síðan þegar maður lítur til þess að Barnaverndarnefnd Sameinuðu þjóðanna sem fer með eftirlit með framkvæmd barnasáttmálans beinir tilmælum til aðildarríkja að virða líkamlega friðhelgi intersex barna, hverfa frá framkvæmd læknisfræðilega óþarfa inngripa í líkama þeirra, virða sjálfsákvörðunarréttinn. Evrópuráðið hefur gefið út tilmæli vegna nákvæmlega sömu atriða, það að segja mannréttinda intersex fólks, og það vísað sérstaklega til líkamlegrar friðhelgi barna. Evrópuþingið gaf núna bara í síðasta, 1. apríl, í febrúar út ályktun réttindi intersex fólks og sérstaklega hvatt til að vernda líkamlega friðhelgi barna. Þannig að þetta lítur alltaf sama brunni, það alltaf lögð mest áhersla á börnin og það ekki tilviljun. Og þess vegna veltur maður fyrir sér hvort að það sé kannski ástæða til að skoða enn frekar núna í meðförum málsins í þinginu, hvort að hægt sé að koma þessu máli inn aftur í meðförum allsherjar- og menntamálanefndar, vegna þess að við erum að tala það að þetta mál hefur, og hæstv. Forsætisráðherra fór yfir það í framsöguræðu sinni hér áfram, af hverju þetta mál klárað svona, með því að setja þessa bráðabirgðaákvæði og taka það út fyrir sviga og setja í starfshóp. Störf hins óformlega starfshóps sem kom málinu af stað, málinu sem þetta frumvarp nú byggt á, þau störf töfðust vegna skiptra skoðana innan hópsins þetta ákvæði.
ákvæði sem fjallar breytingar á kyneinkennum barna sem fæðast með ódæmigerð kyneinkenni. Það tókst ekki að ná einingu málið þar og ég að tala þetta er nokkur ára vinna og þess vegna það spurning Það verður niðurstaðan þá að mati sérfræðinga að þetta atriði þarfnast nánari skoðunar og ég hef fullan skilning á því sjónarmiði sem kemur fram í máli hæstv. Forsætisráðherra að vilja frekar þá taka þetta mál áfram og geyma hitt. En spurningin bara hvað hægt að skoða meira? Hvað verður til þess í vinnu þessa starfshóps að þessu máli verður ýtt úr vör? Og ég velti fyrir mig hvort að allsherjar- og menntamálanefnd Alþingis sé ekki alveg eins vel til þess fallin að taka vel á málinu. En þess að ég efast að það komi í þessari skoðun upp einhverjar upplýsingar sem ekki hafa komið upp síðustu 2 árin. Þetta snýst bara að taka ákvörðun. Þannig að ég vonast til þess að allsherjar- og menntamálanefnd skoði málið og síðan eiginlega til vara hvort það þurfi þá ekki að setja þessum starfshópi mjög skýr tímamörk. Hann taki ekki önnur 2-3 mál í að klára málið. Þannig að það er eitt af því sem ég myndi vilja hvetja allsherjar- og menntamálanefnd hv. til að skoða. Annað er síðan það sem umsagnaraðilar hafa saknað á frumvarpinu og ég sé ekki að hafi verið bætt inn í þeirri mynd sem það kemur hér og það skráningin. Það vantar skráningu á inngripum á kyneinkennum barna og ég átta mig ekki á því af hverju það ekki lögbundið í þessu frumvarpi. Það engin tölfræði til hér á landi umfang þessara inngripa. Þannig að það að læknar og aðrir sem gera varanlega breytingar á kynfærum, kynkirtlum eða öðrum kyneinkennum barna skuli halda skrá yfir þær. Og sem ég að tala hér og við erum að tala börnin þá nú ekki ólíklegt að þetta tengist væntanlegri vinnu starfshópsins en engu að síður. Þetta svo gríðarlega stórt mál. Ég fór að fylgjast með þessu máli fyrir alvöru fyrir ríflega 2 árum og þá var þetta eitt af því sem kom mér svo ótrúlega nöturlega á óvart að þetta risamál, þetta risainngrip í líf einstaklinga að var eiginlega ekki einu sinni þess virði að halda yfir það almennilega tölfræði. Þetta með svo miklum ólíkindum. Og ástæðan virðist vera þessi leynd sem hefur hvílt yfir þessum málaflokki sem náttúrulega eiginlega alveg fáránleg þversögn í sjálfu sér vegna þess að leyndin viðhaldið með þessum skorti á upplýsingum sem eru þá aðgengilegar. Þannig ég tek heils hugar undir ábendingar sem hafa komið fram þess efnis að þeir sem gera slíkar varanlegar breytingar á kynfærum, kynkirtlum eða öðrum kyneinkennum barna skuli halda yfir það skrár og veita landlækni árlega upplýsingar inngripin og eðli þeirra og aldur þeirra sem undirgangast slíkar breytingar. Þetta lykilatriði. Síðan eru í umsögnunum gerðar alls konar breytingar tillögur breytingar á orðalagi. Fyrst og fremst til þess ætlað að eyða úreltum sjúkdómsheitum og ég heyri ekki og skynni ekki annað en það fullur vilji til þess að eitthvað fór í gegn. Þannig að það verður væntanlega eitt af því sem verður farið vel yfir í samráði og samvinnu við þá einstaklinga sem best þekkja til. Síðan langar mig aðeins í lokin til þess að tala kerfi. Það umsögn frá Þjóðskrá sem eins og hæstv. Forsætisráðherra kom inn á meðal annars leiddi til þess að gildistökunni eða ekki gildistöku frumvarpsins heldur frestu til þeirra aðila sem fór úr 6 mánuðum yfir í 18 vegna þess að þetta kveðið á töluverðar breytingar. Það svolítið verið að tala eðli málsins vegna breytingar á hinum ýmsu lögum, þar með talið mannalögum. Það talað að það sé ekki nema gert ráð fyrir að nema einni breytingu, þar að segja einstaklingur getur breytt kynskráningu og þar með nafni einu sinni og maður velti fyrir sig af hverju slá varnagli Það eins og það sé gert til að þetta passi að mannanafnalögum og ég mæli sterklega með því að við notum frekar tækifæri hér og tökum þann lagabálk og hendum honum upp í loftið og fáum gjörbreyttan niður þar sem að það sé tekið skaruð allt tvímæli það að þeir sem ráða eiga nöfnum einstaklinga eru þeir sjálfur og aðrir ekki. Þannig að takmarkanir á því verði felldar niður. Spennt fyrir því að sjá það samofið þessari umræðu í meðförum nefndarinnar. Og síðan þetta að það talað hérna að það sé þjóðskrá, maður velti fyrir sér vegna þess að eins og þetta núna þá hægt að skipta kynskráningu einu sinni og hins vegar þarf að rökstyðja það ef það á að gera það oftar
og ég get ekki skilið það öðruvísi en svo að þessi þjóðskrá sem taki afstöðu til þess, sem ég finnst svolítið sérkennilegt, þannig ég svona veltaði fyrir mér hvar sú, ef að þetta á annað borð þarf að vera, menn telja að þessar hömlur þurfa að vera, hver það þá sem tekur ákvörðun hvort að aðstæður séu slíkar það eigi að leyfa enn og aftur. En helst af öllu myndi ég vilja sjá þennan varnagla eða þessi höft bara fara algjörlega. Ég hef mjög litla trú á því að fólk leiki sér að því að skipta kyn svona einu sinni í viku eða svo, frekar en öll. Að lokum, þetta var nú svona bara samansafn yfir það sem ég myndi vilja sjá nefndina fjalla það er örugglega eitthvað fleira, en aftur ég fagna þessu frumvarpi gríðarlega, þetta er ómetanlega réttarbót, ég er stolt af því að þetta skuli vera komið fram og ég lýsi fullum stuðningi þingflokks Viðreisnar við málið og hlakka til þess, og við gerum það öll í þingflokknum, að taka þátt í því að koma þessu máli á endastöð hér í meðferðum þingsins. Hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir tekur til máls. Herra forseti, ég þakka þeim hv. þingmenn sem hér hafa reifað málið. Ég vil í fyrsta lagi segja það þá tillögu hv. þingmanns Loga Einarssonar að það sé rétt að setja tímamörk á þá starfshópa sem settir verða, að ég get tekið undir það og ég held að það sé ekki óeðlilegt þegar hv. allsherjar- og menntamálanefnd er búin að fara yfir málið að hún geri það bara tillögu að slíkum tímamörkum. Síðan vil ég nefna það sem hér var reifað af hv. þingmanni Hönnu Katrínu Friðriksson bráðabirgðaákvæðið börn sem fæðast með ódæmigerð kyneinkenni. Í fyrsta lagi vil ég segja það er hárrétt sem hv. þingmaður nefnir að þau tilfelli ekki skráð sérstaklega og það ætti hugsanlega vera hluti af bráðabirgðaákvæðinu að það séu settar einhverjar slíkar reglur það samhliða þá að setja skýr viðmið inngrip. Samkvæmt svona óformlegum tölum sem hafa komið fram, til dæmis hjá formanni Samtakanna 78, það fæðast 2–3 barn á ári með ódæmigerð kyneinkenni. En þetta er ekki opinber skráning og það er fullkomlega eðlilegt að það sé farið yfir það af hálfu nefndarinnar hvort ekki sé rétt þá að það sé gert. Ástæða þess að þetta mál, og ég tók það afstöðu að leggja ekki fram ákvæðið eins og það var á einhverjum tíma kynnt af þeim starfshópi sem var að vinna málið, var að þar var rætt það kom fram gagnrýni á það að hugtakanotkun væri óljós. Þar var talað að meðferð ætti ekki að koma til eða inngrip nema brýnar heilsufarslegar ástæður krefðust þess og það skorti þá á skilgreiningu hverjar þær væru. Þannig að til þess bara hreinlega að gefa okkur tíma og skýra þessi hugtök betur þá í eins góðri sátt og hægt sérstaklega við heilbrigðisstarfsfólk sem taldi þá ákveðinni óvissu velt yfir á heilbrigðisstarfsfólk. Þá töldum við bara að það væri mikilvægt að leggja málið fram og ná þeim áfanga og gefa okkur aðeins meiri tíma í þetta. Síðan ræddi hv. þingmaður Hanna Katrín Friðriksson aðeins það með að breyta skráningu oftar en einu sinni. Ég er algjörlega sammála hv. þingmanni, ég held að það sé enginn að breyta skráningu kyns bara svona sér til gamans. En það kann þó að vera, af því það kallar ekkert á neinar aðgerðir, það kann þó að vera einhver hefði húmor fyrir því. En ástæða þess að við teljum náttúrulega fyrsta lagi að fólk sé almennt ekkert að gera þetta nema einu sinni. En hins vegar er bent á það hér í greinargerðinni 7. grein að það geta komið upp sérstakar aðstæður þar sem, og við segjum við ætlumst til þess að fólk breyti þessu bara einu sinni eða gerum bara ráð fyrir því, en þú getur þó með sérstökur rökstuðningi vilja breyta aftur og ástæður þess að við tökum það fram að fólk getur til dæmis lent í því bara óttast sitt líf vegna þess að það dvelur í löndum þar sem ekki er viðurkennt að vera með hlutlausa kynskráningu. Þannig að það er verið að vísa til tilvika þessu toga. Ég svo sem eins og ég get bara tekið undir með hv. þingmanni, ég held til dæmis ekki að þetta frumvarp verði það lögum sem ég bara er mjög bjartsýn á eftir þessa umræðu verði til þess að fólk fari hér unnvörpum og breyti kyni. Þetta snýst ekki það. En hugsunin var svo að það væri í raun og veru það sem við gætum kalla bara það sem við mættum búast við, en það þyrfti að vera varnagla fólk gæti breytt slíkri skráningu tilbaka út af einhverju sérstökum aðstæðum. Og er þjóðskrá rétti aðilinn? Já, við töldum að þetta snerist þá fyrst og fremst það að þetta snerist hina breyttu skráningu og það er ástæðan fyrir að þetta er lagt til svona.
Ég ætla ekki að lengja umræðuna frekar og þakka bara hv. þingmönnum kærlega fyrir og bind miklar vonir við þann einbeitta vilja sem hér kom fram að ljúka málinu á þessu þingi og tek undir þann vilja. Mínar vonir standa líka til þess. Fleiri hafa ekki hvað til hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu allsherjar- og menntamálanefndar og enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Útbýtt á fundinum. Þingskjali 1264, ríkisendurskoðandi og endurskoðun ríkisreikninga, frumvarp, forsætisnefnd. Þingskjali 1267, sálfræðiþjónusta í framhaldsskólum, þingsályktunartillaga flutningsmaður Guðjón S. Brjánsson og fleiri. Þingskjali 1268, samgöngusamningar og kolefnisjöfnun vegna flugferða, skriflegt svar umhverfis- og auðlindaráðherra. Þingskjali 1273, ökutækjatryggingar, frumvarp eftir 2. umræðu. Þingskjali 1275, gæsluvarðhalds- og farbannsúrskurðir, fyrirspurn, flutningsmaður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Nú er gert hlé á þessum fundi til kl. 19:30 til kl. 19:30. Fundi er frestað.